Jú, komiði sæl, það komið að loka umferð fyrri hluta Vodafone-deildarinnar og við gætum ekki verið að fá stærri leiki. 3 risaleikir á dagskrá í kvöld, stórleikur í gær líka og meðal annars toppslagur Dusty og KR. Tommy, gætum við beðið meira á föstudagskvöldi? Þetta ekki nóg með það, þetta föstudagskvöld, þetta örugglega stærsta umferðin í Vodafone-deildinni hingað til. Engin spurning, byrjum á því að sýna leik Tindastól og Rora. Botslagur, förum svo í toppslag Dusty og KR, liðin 2 sem eru ósigruð í deildinni, fullt úr stiga á toppnum og svo mætast Hafið og Exi, liðunum sem var spáð 3. og 4. sæti. Já, vissulega. Þetta svona mismunandi stöðum á töflunni, svona slagur allstaðar og eins og náttúrulega, það var leikur í gær líka og það var Þór og Fylkir að etja kappi og það var svona önnur barátta sem var svona aðeins fyrir neðan, svona bara alveg slétt í miðjunni eiginlega, svona 2 lið þar. Þannig að þetta rosaleg dagur sem við erum að fara inn í núna. Já, líka búið að vera svona minna spennandi leiki upp á síðkastið einhvern veginn. Deildin búin að vera svolítið að taka mynd, lið búin að skipta sér í hópa, en svo allt í einu bara mætast allir þessir hópar í einni umferð. Já, þetta raðast alveg skemmtilega niður fyrir okkur fyrir eina góða föstudagsumferðina og ég er bara gríðarlega spenntur fyrir kvöldinu og vonandi fáum við bara hrikalega góða leiki. Ég býst þarna við því. Kíkjum aðeins á stöðutöfluna og eins og staðan núna, eins og áður sagði, Dusty og KR á toppnum með fullt hús stiga. Já, það bara, þessi lið hafa verið rosalega sterk það sem að vera deildinni og það verður ekkert, þetta eru bara 2 bestu liðin á Íslandi í dag, bara punktur þar fyrir aftan. Exi hafa gert náttúrulega tilkall til þess sætis að koma inn í hennan hóp en hafa hingað til ekki náð að landa því sæti og sitja þá fastir í 3. sætin. En mér finnst þeir vera bara svona solid þar. Þeir eru bara 3. sætis lið akkurat núna, eiga eftir að leggja KR og Dusty til að komast í umræðina aftur. En restin af deildinni náttúrulega bara lítur hellingalið með 4 stig. Ef við kíkjum, eins og við sáum ef við bara horfum yfir stöðutöfluna, Exi með 8 stig, Fylkir með 6, Tindastóll, Hafið og Þór öll með 4 og Rora síðan á botnum með 0. Þór og Fylkir að mætast í gær og þar vinnur Fylkir 16-7. Mjög samfærandi sigur í Train, einmitt mappi sem er bara mjög gott Þórsmapp. Ég horfði á leik núna tvisvar með Lefluff félaga minn í Eyranu og Bjarna í honum við hlið og það var gaman að heyra hvernig þið voru að rýna í leikinn en fylkismenn voru bara að hitta hinum ótrúlegustu skotum sem og bara viki á gjörsamlega á eldi þannig að þeir bara slökktu í ATH og félögum bara ekkert vandamál 16-7, þetta stór sigur. Þórslið svolítið svona choppy, góður einn daginn, eiga svo slæmuleik næsta. Fylkisliðið hins vegar, það svona momentum með þeim bara einhvern veginn að byggjast upp. Rosalega mikið og það einhver bara einreið í gangi núna með fylkismönnum og þeim bara gengur gríðarlega vel og bara virkilega mikið props fyrir fylkismenn að taka þetta tímabili bara með trompi, koma með geggjaða addition í Birni sem hefur heldur betur sannað sig því að þeim vantaði einhverja svona stjörnu við hliðin á Vika sem var bara eins og bara einn á báti, bara með 4 gauðra með sér að reyna að róa í land og það bara gekk ekkert alltaf. Síðan Birni komin á áratna með honum og það gengur bara miklu betur. Sem og náttúrulega þegar við vorum að tala líka hann Hugo er komin inn og greinilega með eitthvað tröll að taka þarna sem búið að opna líka fyrir elsku besta Eika 47 og Snæ til að fragga eins meira. Þannig að þetta bara þrusu skemmtilegt lið að fylgjast með akkurat núna. Ef við byrjum bara á fyrsta leik kvöldsins í raun og veru og tölum aðeins Tindastól og Rora. Hvernig sér þennan leik spilast? Við erum komið með vítóið, við erum að fara í Dust 2. Við erum að fara í Dust 2. Rora eru náttúrulega stigalausir akkurat núna. Ég kallaði eftir breytingum í þessu liði og við erum búin að fá allan eina breytingu. Okkar elsku besti Jojo er búinn að taka svona liðið undir sinn verndarvæng en fyrsti leikur með hann allan í gangi. Þannig að við sjáum hvað gerist því að þetta lið hefur bara verið algjörlega ráðalaust. Það hefur verið núna, þeir eru búin að spila Dust 2 tvisvar,
Tindastóll pikka Dust 2 inni þá, þannig að það eitthvað þarna, skilurðu. Báðir leikirnir sem að þeir spiluðu, þeir tapaði 16-2 og 16-9 á móti Exi og KR, já vissulega, annarsæti og þriðarsæti, respectively, og en það bara bust, bara gjörsamlegt bust, bara hugmyndarsnautt og bara svona leiðilegur Dust 2 leikur. Þú átt ekki að hætta í Dust 2, þetta bara svo basic map, þú ert aldrei að vera hugmyndasnauður, þú getur alltaf gert eitthvað, en þeir bara lokuðu gjörsamlega á þá, þannig að ég býst við að Tindastóll sé að pikka þetta map bara upp á bara target pick, því að þeir bara respekta það ekkert. Bara búin að antistrata? Já, svona nokkurn veginn eins mikið og getur antistrata Dust 2, en já, það verður bara skemmtilegt. Já, en minna hafa séð hvað raunina og geta svolítið brugðist í því, en það kemur líkt hjá flestum liðum, þannig að það kannski gera bara svona almennt. Já, vissulega, þú veist, þannig að ef þú sér nokkurn veginn hvernig liðir náttúrulega taka longið bæði CT og TER og svona getur þú stilti inn á það og eru þeir að halda shortinu svona, eru þeir að stakka yfir mönnum á bíða á einhverjum tímasetningum eða eitthvað þannig. Þú getur náttúrulega stilt inn á það, bara hvernig preferensið hjá hinu liðinu En já, Tindastóll, þetta er duglegt lið og bara búið að standa sig mjög vel í deildinni hingað til. Þeir gera örugglega heimaðurinn sinna í þessu leik. Við byrjum bara að kíkja yfir heimaliðið. Við fáum Tindastóls drengina hérna upp, liðið búið að vera á mikill uppleið, einhvern veginn svona stemming hjá þeim, koma úr annarri deildinni, mæta hérna inn og hópurinn bara þéttur. Virkilega þéttur og mjög skemmtilegt líka að þetta eru svona gaurar sem eru búin að lengi saman. Vissulega, já, Chris kemur inn í liðið núna nýlega fyrir deildina úr Þórsliðinu og hefur verið frábært addition, en það er svo gaman að sjá svona, þetta er upprennandi lið, þetta er lið sem er búið að stikka saman. Nú erum við komnir í úrvalsdeildina. En eru þeir ekki líka bara búin að koma óvart nú þegar? 100%. Þeir eru búin að standa sig frábælega vel á móti bara liðum sem að með fullri virðingu fyrir þeim ekki eiga séns á að vinna, en eru búin að standa sig mjög vel á móti þeim. Krækja líka í góðan sigur á móti Fylkisliðinu sem var á uppleið þá og bara virkilega mikinn siglu overtime sigur sem að svona fyrirfram hefði ég haldið að Tindastóll myndi svona eiga í miklu vandræðum með þann leik, en þegar þið komast í gang þá bara virkilega góður leikur hefðum í overpass. Það með þinn toppmaður Tindastóls fyrir þennan slag? Það er nýji strákurinn, Chris. Mér fannst hann bara of góður til að líta yfir í einmitt einhverjum svona leik, einhverjum svona brawl-leikur. Þetta verður ekki mikill strattleikur, býst við, sérstaklega ekki með við mappúlið sem við erum að fara í núna, Dust 2. Þetta er bara aim-stríð og þá er minn maður Chris, nákvæmlega maðurinn sem getur komið inn í svona leiki og skipt sköpum. En já, þú veist, hann er með aðeins minna HLTV-rating heldur en ég hefði viljað sjá, en náttúrulega vissulega Tindastóll er búin að vera að tapa leikjum og svo framvegis sem að myndið að minnka það væntanlega, en ég meina KD-ratio hans hann er að halda svo sléttu þrátt að vera einungis með 2 sigra. Við erum búin að spila núna alveg þó nokkra leiki, þannig að hann er að fragga. Já, engin spurning en svona Tindastóllið líka bara heildi mínu sem Hóseitur eiga ristóru leikun daginn, hafði svona lítið sést að honum fram að þessu, en annars bara einhvern veginn, það bara svona er heildin. Hinum megin, þar erum við hins vegar bara ekki búin að sjá nægilega mikið gott. Alls ekki, þeir eru bara búin að vera afleitir, það sem að vera tímabili. Þeir eru ekki búin að spila nálagt við neitt lið. Meira þess að lið sem þeir ættu eiga, þannig séð sensi. Nú kemur annar lið í Tindastól sem að, þeir á blaði eiga sensi í þetta lið. Þeir eru rankaðir bara í númer 7 og 8 í deildinni fyrirfram. Þannig að þetta er lið á blaði sem að þeir eiga að gera eitthvað á móti og ég meina, line-upið á blaði er allt í lagi, en þetta lið er bara ekki að fungera akkurat núna. Og kannski þurftu þið bara tíma til að koma sér saman og ræða málin yfir páskafríinu og borða páskaeggi með, en ég vil sjá allan að einhverja breytingu, meiri breytingu liðuna áður en að það þarf bara að skipta menn hérna. Sko. Gott páskaegg að sjá, hvað fæstu þau mörg? 1,5. Ég fekk mér alltaf 1 mikið, það er það sem ég veit. Sko, eins og segir, og Róralið
vonandi nýta þeir einmitt svona frí, þannig tími er náttúrulega núna búin að vera 2 umferðir sem falla niður. Já, við erum bara mætt aftur. Þetta 2 umferða frí í raun og veru. Það er geggja að vera komin aftur. Já. En maður er einhvern veginn ekki að sjá batamerki fram að þessu og eftir daginn er deildin náttúrulega hálfnuð. Það er ekkert brjálæðislega mikill tími eftir til þess að rífa sig í gang. Alls ekki og andstæðingar þeirra sem eru svona svipum stað í töflunni sem akkurat núna Tindastóll og það er Hafið öllum að óvörum í rauninni og síðan er það Þór. Þetta eru liðið með 4 stig akkurat núna. Þeir eru komin 2 sigra, þeir verða að fara að koma svo á blað og þá á móti liðum eins og Tindastól, jafnvel Hafinu, fyrst að við erum að tala um þá í þessari umræðu og Fylki og þessum liðum sem rönkaðist neðar. Þeir bara verða að fara að sigra leiki hérna. Algjörlega. Tommi, toppmaður Aurora í kvöld. Það vantar reynslu og ég valdi reynslumesta bitan í þessu liði, Triple G. Og það er svona drengurinn sem að þarf að Skuggamaðurinn sem þarf að stýra. Skuggamaðurinn, vissulega. Hann sem og restina af liðinu hefur ekkert verið rosalega sjarmerandi á stötsunum en hann á 1-1 leik og þá sérstaklega í Dust 2 sem hann bara pops off og hann á góða leiki hér og þar. Þetta er strákur sem þarf að eiga eitt slíkan til að sigla seriðina heim í kvöld. En ef við svona reynum að greina þess vandamáli hjá Aurora, það eru gaurarnir sem að hitta, það vitum við. Já. Sveittur, náttúrulega búin að vera að taka svolítið svona starra hlutverk í liðinu, en þú veist, er til dæmis leikstýringin? Já, þú veist, við erum náttúrulega með reynslu lítinn leikstjórnanda í þessu liði og ég hefði í rauninni verið bara hrifnari að því hefði Triple G bara tekið þetta hlutverk að sér og stýrti á einhvern þátt. Triple G kannski vildi ekki fá þetta hlutverk, náttúrulega veit ekki sögun á bak við það, vildi fá kannski aðeins meira pláss til að fragga eða eitthvað svoleiðis. Ég er ekki búinn að hrifin af neinu vappavesinni sem að Rafle er búinn að koma með. Það hefur bara engan veginn heillað mig, hann er ekki búinn að skara fram úr einstæða þar, bara búið að vera dýr byssa sem þeir eru að spandera í rauninni ekki neitt. En samt gæinn sem getur poppað og bara... Hendi honum riffil og láta einhvern annan fá vappa eða fá ykkur bara vappa, spiliði 5 riffla og sleppið bara vappanum. Ef að byssan er ekki að standa undir sínu, tölum þetta er dýrasta byssan sem þú kaupir, killrewardið er $100 með við 300 á venjulega byssu, það bara glórulaust að vera liðið sem er í bottsætinu þeir eru ekki að landa nóg mörgum rándum til að standa undir að kaupa vappa endalaust. Þannig að þá er bara 5 rifflar, sleppið bara þessum vappa. Já, þú veist, má myndi alveg horfa til þess að breytingarna þurfa að gerast og það þurfa að gera strax og það þurfa að vera stórar. Já, vissulega. Þessi litla breyting sem þau gera náttúrulega að fá þjálfar inn í JoJo, stór persónuleiki sem getur kannski sparkað í það og fengið aðeins til að breyta spilastílinu sínum eða eitthvað. Vissulega, mjög jákvæð breyting, þannig að mér hlakka til að sjá í rauninni hvað kemur út af þessu. En er þetta nóg? JoJo búinn að vinna fullt af titlum og einn besti observer á Íslandi, en ég meina þjálfari hjá liði sem er bara desperately vantar sigra. Verðum að sjá það. Já, ég meina við þurfum einhvern veginn að sjá þróunina upp á við núna, en á sama tíma til dæmis, ef að Tindastóll nær sér í sigur hérna núna, þá eru þeir náttúrulega bara dett í 6 stig. Þeir eru dett í 6 stig og sigla þar með aðeins fram úr í rauninni Aurora og sínum helstu keppinutum í rauninni. Hafið náttúrulega á mjög erfiðan leik núna á móti Hafinu sem að sitja líka á 4 stigum og Þórsarar voru náttúrulega, já, vissulega að tapa í gær, þannig að þeir svona sitja örlítið í súpunni mögulega, en Aurora þurfa stig. Það er bara að vera stigalausir og mótir hálfuna, það er ansi dýrt, sko. Já, við ætlum skipta yfir í Dust 2 leikur, fyrsti leikur kvöldsins að hefjast í þessu risastóra kvöldi. Stærsta kvöldi hingað til. Klárlega. Við sjáum allavega að Aurora ætla að byrja CT.
Þannig að það ýmislegt að gerast. Vilja byrja City líka þrátt fyrir að, já, þetta hefur verið dálítið tísað þetta akkurat núna hingað til, þannig að þetta er svo sem allt í lagi. Það skiptir ekki öllu máli að byrja í City Terry Just 2, en ég er hrifinn af þessari pósu. Hrifinn af þessari pósu að hanga þarna og vera með smá cover þarna, en þetta er einstilega á bíð. Smókur hérna fyrir, lögstókur út og Ronald opnar þetta. Bólinn hins vegar góður og inn á sætið. Og hins vegar er að ná hérna fröggunum. Kelly Turbo og Jón með sitt kort og þeir hins vegar í bak. Sveittur opnar þetta, komin í bakið, næri þetta Jón og Chris. Morad með eitt í baka en Almaster tekur útmóra á Kelly Turbo, fellur og bara mjög gott rotation að það hjá Aurora sem að landar þessu fyrsta landi. Já, byrjuðu þarna vel, ná einu pikki en missa bíð strax, ná bara einu manni áður en ná að snúa sig við, snyrtilega gert. Time wasting hjá mönnunum sem voru að spila bíð, mjög gott. Mér sýndist að vera Ronald og Sveittur ef mér skjáttast það ekki að mögulega Triple G dálítið svona bjögur. Deglur keyptar inn í þetta hjá Tindastól. Arnór og Móral eru hérna tilbúin að taka móti B-inu Ronald og Triple G en ákveða að fara ekki þangað. Þetta er samt líkt og fyrsta randið sem ég byrjaði að fara inn í L-lobby en núna ætla þeir að koma hérna út miðjunni. Er þetta klassist? Mid to B? Já. Það sem að lítur þannig út, eru með smoke og flass á Kelly Turbo eins og það voru búin að pússa þarna inn shortið og ná pikkinu. Það er rosalega mismunandi hvernig í rauninni Terlið vilja ná þarna miðjunni í dag. Vilja það fara ekki nú neðra lobbyið eða vilja það koma bara basically top mid. Mögulega vildu fara bara neðra lobby og ná miðjunni þannig eða fara bara beint í mid og byið en það er ekki mögulega opnun. Morad hins vegar geigar því skot en hann er ennþá á línunni. Rafle fellur, grensan ágætt og Lurksmoke er að koma hérna út og þeir svinga með því. Sá eitt leikmann í Sveittum hérna í Goose. Lár Sveittur hérna með 2 og Triple G þetta var stíl, killstíl hérna frá Triple G en annar rándið í höfn, Kristján, þetta fyrir konar jafn mörg ránd og móti KR. Já, Aurora allavega að koma svo á blað hérna strax í byrjun, ég meina eiga náttúrulega að pikka upp þetta annar ránd. Já, vissulega það er alltaf erfitt þegar maður tapar þessu second round en það hefur verið bara rosalega í metanu en við fáum þetta kaup og þetta er betra kaupirinu heldur en það sem að Aurora er með en mollarnir stöffi gríðarlega gott inn hjá Aurora í byrjun þannig að þeir eru bara fastir fyrir aftan smókinn hérna. Engin flush í gegn, bara dræ í gegnum smókinn og já, þeir bara hörfa, búin að missa 2 leikmenn, Kelly Turbo og 3 HP. Þetta er bara slakt. En gríðarlega vel gert hjá Aurora að loka algjörlega á longtakið með mollum og grensum og vildu endilega henda leikmönnum og mannskaparna í halda longinu þannig að þeir endilega koma hérna með ágætis gameplanið inn. Expo-smoking kemur út og Jón gæti mögulega að ná þessu pikki hérna. Gerir það, Rafle fellur í miðjunni. Hann fer beinustu leið í næra lobbyið og í kjölfarið á því að miðjuspilarinn er fallinn þá opnar þetta örlítinn möguleika á B-ið en þeir eru 2 þarna inni, Ronald og Triple G. Kelly Turbo ætti að klíra þetta, Flassi kemur hérna út. Triple G og Ronald með allt á hreinu hérna. Klára 3. rándið. Algjörlega. Tökum við því allir með hósið drekk hún á blað eftir 3 ránd. Það er eins og það er Sveittur sem er á toppnum með 5 eftir þessi fyrstu 3. Gameplanið hjá Tindastól akkurat núna ætti að vera að koma Jón sem allra fyrst á vappan og reyna að leyfa honum að opna leikinu örlítið upp þegar af þessum 2 vöppum sem eru á sörunum, Rafle og Jón, þá tel ég Jón vera sterkari að ná opnunum.
og Dust 2 map sem snýst að ná þessum vappapikkum út allt. Það rosalega mikið af löngum angles hérna sem þeir geta nýtt sér. Rafle hins vegar kominn snemma í 4. rándi á vappa, þannig að það að halda sem fastast hann. Það ansi dýrt ef hann myndi missa hann frá sér akkurat núna. Gott middhold hérna hins vegar, henda hérna 2 líkumum í miðuna til að halda þessu middubúi hérna. Rafle fær hérna auðvelt skot á Móral sem basically bara streifa hann út á plakku. Chris ætlar að gefa honum jafn einfalt í framhaldi. Góð flassvinna hana frá Aurora í miðunni. Pósterinn hann pikkinu á Ronald. Væntanlega ekki plantinu hérna því að Triple G með línuna að loka. Bomban liggur inn á B-inu 30 sekúndur eftir. Sá hann að glitta í andlitið á honum, en það spurning, nær hann einhverju meira út úr þessu? Svarið nei, Tommy. Triple G hins vegar með triple killið þarna komin í Triple G með triple, það skemmtilegt. Triple G með triple, já. Það má ekki segja það nóg oft. Tindastóll hérna núna að fara í kaup. En þá engin vappi til að svara hérna Rafle á vappunum hjá CT-num, þannig að það ekki það besta í stöðunni. Þú vilt geta svarað þessum vöppum, en Triple G-ni mögulega snýr í stöðu, nær þetta 2K, sendir hann í 3K, nei, ekki alveg strax allavega, en hann búinn að galopna þetta ránd. Frábærlega gert þannig á Triple G. Leikur sem er smókin og lætur að telja. Fósittir takkar þarna niður í 4 í gegn. Nú þurfa CT-arnir í rauninni ekkert að gera neitt. Þeir geta mögulega bara treyta sig út úr þessu rándi, bara stakka sætin og Pétur labbi í crosserið. Lítið annað sem þeir þurfa að gera í rauninni. Stöffið svona að klárast. Þeir ákveða að hlaða hérna út miðuna en Triple G hérna. Góður í flassstöðu, nákvæmlega saman flass á hann. Nær 3K-inu en Jón treytar honum út. Sveittur tekur Jón í kjölfarið. Chris hérna opnar B-sætið en hvar bomban? Hún ekki þarna. Hún í miðunni. Já, ætti... Nei, getur náttúrulega ekki sótt hann núna því að það búið að umkringja hana gjörsamlega á... Jafnvel ekki vona á CT-unum svona framalega. Og finnur einn. Hún að koma sér 1 og 2, þetta er gerlegt. Gerlegt. Off-angle eins og það. Gott off-angle hjá Sveitum hérna. Og klárar hérna 5. rándið 5-0. Kannski Aurora hafi bara nýtt þetta páskafrí hans vel eins og talar Tommy. Já. Skemmtilega gert hérna hjá Triple. Smókur hérna fyrir Longif. Hendast samt engum líkum, einn líkam þarna út til að komin yfir og Tom þetta kemur hérna nær einum en Allimæster svara því. Móral með Raflega, vappinn fallinn en Allimæster komin í höppina. Það finnur hann annan, hérna kemur hjálpar Triple G, Jón hins vegar að taka hann út. Jón núna 1 og 2, 12 HP. Og Ronald tekur hann út. Aurora 6, Tindastóll 0. Ná klárlega góðum pikkum hana. Chris opnaði longið sem að tefur rótitið yfir á shortið en ná líka Rafle sem að rótita hana yfir eiginlega bara frítt en hann með líkamann með sér. Hvar stöffið? Af hverju stöffa ekki í brekkuna eða eitthvað til að gera þetta aðeins erfiðara fyrir Allimæster sem með okkin? Nei, bara pikka þetta út. Triple G að stíga hérna upp, komin í 10 fröggin, 7 á Sveitum og þetta lítur ansi vel út fyrir Aurora í augnablikinu en Dust 2 er svo fram og tilbaka mapp. Algjörlega, rosalega momentum-based, jákvætt hins vegar í rauninni fyrir Tindastóla. Þeir eru að halda peninginu kannski alveg í lágmarki fyrir Aurora en
hann sér bombuna. Þetta ekki góð staða. Rafleik getur í rauninni bara postað hann upp og hort ef bomba samt ekki upp á terspón. Jú, kannski upp á terspón. Fannst þess að verða hann að skökk á kassanum einhvern veginn. Já, nei, hann sá hann ekki. Það var X-rayið að svíkja. X-ray svíkur, Kristján. Gerir það? Gerir það. Aðeins meira svona pick-based þarna núna hjá Tindastól. Eru með deglurnar og ætla að reyna að láta nýta þér. Ég er ennþá sannfærður það gæti verið gott fyrir það að koma Jón á hann að vappa og reyna að, við vitum það. Það er svo dýrt fyrir CT-an að missa svo mikið HP út að krossa eða eitthvað álíka. Tala nú ekki að hann vinnur eitthvað vappadúel á móti Rafle. Flassi kemur hérna út á longinu, sveittur góða engulegna. Þetta var skítut skot hjá Chris. Opnar rándið og býr til smá rótið hérna. Allir mestarinn sem bregst hárrétt við, smókar út shortið og einbyttir sig að longinu. Flassið er gott. Sveittur með 2. Moraldi jafna leikinn, Allimæster treytar hann út. Killturbo núna 1 eftir. Tekka gegn 3 rifflum. Ekki draumastaða fyrir Kela, en nú Aurora í skýjunum með þetta. Er hann vitaðir á? Þeir vita á hann, þeir eru búin að spotta hann, eða ekki? Ronald tekur hann út. Aurora 7, Tindastóll 0. Lítur mjög vel út fyrir Aurora núna. Eru svona að stefna að því að vinna þennan hálfleik eða vinna 1 ránd enn. Það eru AK-ar og vappar og allir græðir en það komnir á þá. En engin vapp í öxin fyrir Tindastól. Þetta kemur virkilega óvart, Kristján. Já, virðast ekki vera með fókus á það, en hérna ætlar Homestead bara að keyra út á longið. Næri þessari fastegn. Þetta er svipaði voru runna í síðasta randi. Geggju grensaðna. Chris komin í halvt HP. Og líka stöffið sem er að kasta út hérna Aurora. Þetta er algjörlega allt annað lið en við erum búin að vera að horfa á hinga til. Homestead með 1 og Allimæster svarar. Sjáðu grensurnar. Stökku að Rafle, nei, Triple T klárar Chris hins vegar, mjög aggressífur niður á seatspónið hana, eru konum með sætið, þurfa að henda bombunni niður, eru ekki með longið, þurfa shortið hérna til að reyna að halda þessu niðri og Ronald hérna í löngu rótiti. Allimæster búin að gera hárrétt að halda niðri hérna longinu og taka bara langa línur upp á með þessum ok. Sá hann einn leikmann í gúsinu, Jón hins vegar nær einum, Rafle nær Moralda niður, 2 leikmenn á shortinu, eiga fullt af stöffi hérna eftir, smókin, hendir sér beint á bombuna, með kittið, fyrir að spreyja þig gegn, en Allimæster réttum stað og Þeir ná bara ekki einu sinni að reyna að challenge þetta. Og Tommi, maður verður að spyrja sig í stöðunni 8-0, þetta Dust 2 pick. Sko, í fyrsta lagi, ég er ekki hrifinn af því að pikka Dust 2 nema að sé bara virkilega bara, við erum langbesta Dust 2 liðið. Þetta mappi er svo random, en Aurora er bara í rauninni að spila bara miklu betri Counter-Strike heldur en Tindastóll er að bjóða upp á þetta. Vissulega eru CT megin og allt það, en það er ekkert jafn mikið advantage að vera í CT í Dust 2 og er í öðrum möppum og hérna aftur bara fær allt pláss í heiminum til að pussa út shortið og ná pikki ofan í miðju, Kristján. Þetta er bara andleysi, bara beinustu leið taktíska pásu með Tindastóll. Aurora yfirspilaði hérna á öllum sviðum. Ná að treyta hérna út á longinu, ennþá í einum færri. Kemur hins vegar möguleikinn, en Rafle slekkur í því leið. Við vita núna báða leikmennina á longinu, rótið þeirra kom inn, Rafle með gott utility hérna, nær hins vegar að krossa, en bomban
að fara niður. Eins og að bjóða upp á rótið hérna. 2 leikmenn koma shortið. Jón með AK-inn á side. Þetta utility hjá þeim. Þetta alveg magnað. Sem koma þarna saman. Það að tefja 1 leikmann sem á shortinu en Triple G nærðan Jón út, skilur Kela einan eftir. Með AK-inn, nær 1, nær 2, skilur þetta eftir 1 á móti 1. Ronald á móti Kela. Stránkæli tilraun á það en hann er á bombunni. Hann nær þessu. Þarna fór tækifærið og svo felur Ronald sig bara til þess að bæta gráu ofan á svart og Rora 9, Tindastóll 0 og Rora að pakka hérna í fyrir hálfleik. Busta Tindastóll hérna og já, þetta er svo mikið klassískt, Kristján. Þú heldur þú sért með rándið en já, meðbyrinn með liðinu sem er á móti bara allt, þú veist. Er þetta þjálfarinn bara að koma með þetta inn? Já, getur verið. Ég meina, það er, þú veist, þetta er örugglega eini maður á landinu sem er meira sjálfstöð en ég. Þannig að það er spurning. Mögulega. En hann er búinn að stappa stálið allan í Aurora. Miklu meiri, já, ég mætti segja pungur í þeim núna. Já, eins og við höfum bara sagt, það er alveg gæði í þessu liði. Það bara var einhvern veginn aldrei að spila sem en heild, en það er einhvern veginn hérna núna, það er að komast upp með aggressífu pikkin sín og þanniglega. Líka bara, minnst utility-leikurinn er bara miklu sterkari heldur en hann hefur verið og já, Kristján, það bara auðveldar svo ótrúlega mikið að vera með gott utility flush. Tala nú ekki grensutna sem þú varst að benda á inn á sætið, þú veist, þetta gerir þetta svo miklu auðveldara og lokar bara algjörlega fyrir eitthvað sem að... En þetta er svo hugmyndalaust. Nú er Tindastóll bara að liggja tilbaka, vonast þetta pússi, renna á okkur hérna, keyra alltaf á mínútunni. Eru með 1 mann út allt, er að bjóða upp á pikkin á fleiri en einum stað. Já. Eru konur með, eina sem þeir eru með akkurat núna, þeir eru með top mid control og þeir eru með shortið framalega. Og já, þeir eru með lobby og það er eiginlega bara það. Og Tindastóll les bara fullkomlega í þetta. Bara spila 2 í miðju, Rafle hins vegar aðeins og aggressífur þarna. Triple G hins vegar svarar leið. Ronald veit þá að hann þarf að bregðast við inn á B-inu. Mögulega að fara að hóta inn á B-inu fyrir þá. Passar sem kýfinu frá Kela en Chris nær Triple G. Ronald einn eftir á B-inu. Vel treyta þarna út frá Tindastóll og... Tindastóll í yfirstöðu. Það er ekki bara í fyrsta skipti í leiknum. Sveittur hérna núna 1 á 3. Sko, þetta eiginlega bara kemur út frá þessu fría pikki sem að Rafle gefur þetta í miðjunni, Kristján. Og við þurfum að... Það kemur samt mest á óvart að peningurinn sé ekki meira og Rora eftir 9 sigurandi röð. Já, vissulega. En náttúrulega, þeir eru búin að vera ágætlega duglegir að fragga og þeir tapa seinasta rándi með 1 á lífi í hinu liðinu. Þannig að, þú veist, þetta... Já. Búið að ganga svo sem ágætlega fyrir Tindastóll á að halda peninginum sem minnstum hjá þeim en það er samt kaup að fara í gangana frá... Já, Sveitur getur hent og Ronald líka, þannig að þeir eru í fínum málum að Rafle kaupi sjálfur. Round númer 11 og vappin er fyrst að koma núna frá Tindastóll. Já. Þetta er bara allt of seint. Þetta er áhugavert. Að sjá hvernig Jón getur látið hann telja. Það væri svo mikilvægt akkurat núna fyrir Tindastóll og Rora ef þið geta slögt strax í Tindastóll núna þá er það bara að vinna svo miklu. Jón ekki að ná pekki hérna í fyrsta kontaktinum. Það er rípíki hérna. Mjög góð grensa eins og það kemur hérna. Þurfti að fara í... Já, af hverju er hann ekki... Hann er armorlaus. Af hverju er hann ekki armor? Hann er með 4600 kall á sig, sko. Ég hristi bara hausinn. Já, þetta verður klaufaskapur. Þetta verður eitthvað klúður. Það getur verið ansið dýrkeypt mistök eins og það er út með... Ja, ég var að hamra á að vappin er dýrast af vopnið og... Ronald er meira svo SMG þarna hinum megin, sko, þannig að... Já. Þetta getur verið ansið dýrt.
Chris þetta með lurksmókin út shortið, að fá mikið pláss þetta til að executa. Smókir hérna fyrir mögulega að fara að gefa pláss fyrir þá til að aðtapna sig, en þeir eru vel staðsettir hérna Aurora menn til að taka á móti þessu, 2 leikmenn. Ég er bara svo hissa, Rótetis ekki komið frá B-inu. Þetta var mikið stöfið hérna, Killturbo með 2. Fín opnun. Ramli hins vegar, manni annars staðar, Mórall síðan að halda miðjunni. Og 2 og 4 núna, Aurora. Rónald tekin út, sveittur eitt eftir náðvangin, en Keli tekur hann nær í 3K-ið. Mórall með 2. Og þetta í fyrsta skipti sem ég séð eitthvað svona uppsett rám þar sem að þeir fara í defaultið, ná miðjunni, ná staðnum sem það þarf að executa á og eru actually með mann til að taka rotatið í Móralana í miðjunni. Nær fragginu, tefur rotatið, ná góðum entry-fraggum. Og búin að setja Aurora í spar. 9-2, mögulega 9-3, hins vegar gott flass að koma nefn miðjuna og þeir ætla að ráðast á hana, en eru konu með pikkið á longinu og væntanlega að pússa út frá því. Ætla að koma hérna upp á shorti og Mórall til varna, nær 1-2 og þriðji á leiðinni, hann fellur, mögulega að fara að senda hana í nei, Bósett klára rándi, þriðja rándi kom fyrir Tindastól og 3 rándi röð í þokkabót. Mættu við bara kaldir inn á server eða? Gæti verið. Eða vantar upp útaldi í Aurora, svo gæti líka bara verið tilinu. Já. Fara í defaultið einu svona en virðist vera Tindastól. Hinum megin Aurora spila M4 alla leið, engin vappi, engin peningur. Þessi grensar og sveit. Klára Rósett þarna bakvið. Bara, Þetta einhver skítugasti CS-leikur sem ég horft á. Þetta mjög skrítið. Fría fara illi menn. Jón hins var ákveðið að kaupa Arma núna. Já, hann var búinn að spara fyrir honum. Já. Hann vil alltaf eiga smá í bankanum. Vappalínan á bílinn og Chris með gott spray á rafli hérna á bílum. Smókarnir að koma hérna á CT-spónið, alveg mæstu með gott utility hérna til að hægja þess á þeim. Chris tekur hann út, komið 2. Smókarnir orðið jafnt í liðum. Jón nær að krossa þarna, Killturbo og einn sveittan, Jón tekur trippul og allt í einu eru Tindastóll komnir í bullandi yfirtölu. Rónald Lára, þessi grensa getur klárað, nei, tekur hann bara niður í 4. Rónald verður að halda þessu opni. Já, lítið annað í stöðunni, 4 HP, með lítinn armor og AK. En það sérðu það að það er verið að spretta upp á Terspón. Kött á hann þar. Náði ekki. Hann einmitt á leiðinni þangað líka. Að fara að koma í þessa frægu safe brekku. Frekar og leitar á miðjunni. Tindastóll 4 og Aurora 9. Þá henda Aurora í sitt fyrsta leikhlé í þessum leik. Næst síðasta rándið fyrir hálfleik og það er ennþá Triple G sem er að toppfragga. Alli Mæster og sveittur þar á eftir. Hinn menn er að Chris á 10 fröggum, Killturbo og Mórall svo á 9. En það verður að segjast. Sjáðu utility. Já, hjá Aurora. Frábært. Það er bara stórgott. Raflega með 363. Búinn að spila miðju, rotate yfir á AF. Pússa shortið. Já, búinn að spila mjög góðan utility leik. Sem og bara restina af liðinu. Það er einn annar sem er með það sem maður myndi kalla kannski lágt miða við. En mjög vel
notað utility hérna hjá Aurora í þessum leik allavega. Ná opnunni svo á Rafle, Mórat með 2, nærna þriðja. Það var að sjálfsögðu bara save með 1 byssu þarna, alvegmesturinn hins vegar nær einum. Pikkar baka á hann en það hans döðadómur Kelly Turbo og nær þarna 5. rándinu fyrir Tindastól og þeir eru svona einhvern veginn að bjarga sig fyrir hotn með hennan hálfleik því hann byrjaði alveg hræðilega. En við höfum alveg séð rosalega one-sided Dust2-leiki eins og talar mjög svona skipta. Já, og það eftirminnilegir þó nokkrir þannig leikir úr deildunum. Meira að segja eitt sem að nokkrir úr þessum leik tóku þátt í, Triple G. Sveittur, Exi, sjálfsög á senast tímabili sem að, já, þeir töpuðu það ekki í overtime eftir að hafa verið með örugglega 8 eða 9 map points eða eitthvað. Já. Það var magnaði leikur. Gransan góð þarna, hóstur og Kelly Turbo teknir ansi langt niður og það bakkar Rafle nær að ýta þeim aftur tilbaka. Síðasta rándið í fyrri hálfleik í gangi og 9-6 í stöðun 9-0, þá sá ég það ekki fyrir mér. Bara alls ekki. Svona koma tilbaka þægilega akkurat núna. Ronald með Móral. Alvegmestur að falla þarna, Rafle hins vegar í hús, nær einum, fellur í kjölfarið, 3-3, eiga A-sætið, eiga longið, búin að einangra CT-ina þarna við að rótita gennum shortið eða CT-spónið. Allir að fara að koma gennum short, eiga þarna 1 smoke, 1 flash, ekkert mikið annað til að vinna með, ekkert hinum megin til að vinna með. Þetta er bara duels, út alla leið. 3 að hlaupa út shortið, leikmaður í brekku sem tekur á móti en það er bara bait. Kelly Turbo hérna með 2, Sveittur, 1 eftir á móti 3, nær einum, Chris Lár á smókin. Smókar út bombuna, en Jón með 1. Jón tekur hann út, Tindastól 6 og Aurora 9. Og er þetta comeback hjá Tindastól? Ætla Aurora að pakka þessu bara saman hérna núna? Það er svo skrítið að sjá svona skipta leikin. 9 rándir röð, síðan 6 rándir röð. Já, það er einhvern veginn erfitt að detta inn í eitthvað momentum. En þetta er allavega leikur. Það leit ekki út fyrir á tímabili. Nei, vissulega. Móral í nákvæmlega sömu stöðu og Rafle var í fyrirháleik. Xbox-mókin að koma út hérna og það er vendalega verið að fara að leggja á long og short, 3 á shortið, 2 á longið. Og Smeit skýttu hann í gegnum, Triple G fellur og 4 á móti 5. 2 leikmenn, 1 upp á A, 1 á bílnum. Við þurfum að vinna hérna að fæta, Rafle nær Móral hérna út, 1 leikmenn upp á A. Og Kelly Turbo fellur, 3 á móti 4 og þeir eru ansi búin að jafna liðum. Frábær byrjun hérna hjá Aurora. Erfitt þriggjamanna retake hérna fyrir Tindastól. Ég væri til í að sjá bústana til að kíkja upp á sætið. En kom maður short. Gott flott hérna. Allimæster og hljótaður blindi líka. En Allimæster hérna tekur út 2 í lokin til þess að loka þessu rándi. Aurora 10, Tindastól 6, mikilvægt pistol. Mjög mikilvægt pistol. Þeir eru búin að leggja svona hönd á þennan leik allavega. Ekkert erfitt fyrsta ránd líka bara. Henda í bara 3 short, 2 long. Longið nær bara grifju og við keyrum bara short. Opnunin hjá Rafle hérna gríðarlega mikilvæg. Jón hérna nær að koma sér fyrir á skemmtilegum stað. Nær byssu út, en það er ekki frítt. Hann borgar fyrir það með lífið sínu og Allimæster treyta því út. Galil liggur núna og hann hver að pikka hann upp. 2 leikmenn á shortinu eins og það sem getur gert einhvern skaðaðan í miðunni ef það er ákveða. Já, 1 maður að halda eins og það er top mid. Það er Sveittur, tekur út Chris hérna.
Uspan á Moral. Það er að gera ansi mikið hérna til að ná einhverju. Hosti fellur hérna á shortinu og þetta ætti að vera bara formsatrið að landa þessu rándi. Einn leikmaður hérna á longinu, einn að róti þetta í gennum CT-spónið. Smókurinn felur hann í augnablik en þetta falla hérna hjá gerir það senasti leikmaðurinn og hann í grifju núna með Deiglu. Það er Kelly Turbo. Spurning hvað hann er að gera með hana. Sýnist höndið vera bara að byrja þarna fljótlega. Það er enginn að pæla í longinu þannig séð. Einn leikmaður hérna í Gandalf. Kemst frítt upp á sæti en raflega þarna. Þetta er skemmtileg staða til að brúka nær honum hins vegar. Gerir þetta örlítið dýrt. Tapar á bombuna, Mollin kemur út. Nær hann öðrum. En spreyjar þetta í gegn. Gerir heiðilega til hann í AKN en það var ekki að fara að verða svo. AKN fjallað á hins vegar. Það er alveg töluveri peningur. $3,700 sem að fara þarna hjá Aurora. Ef að hins vegar Tindastóll ætla ekki að setja peningin í það að koma Jóni á vappan og CT-sætinu, það finnst mér vera mjög slæmt. Aurora hérna 4 að púlsa út B-ið, 1 til varnar og miðjan er opinn en Róti að koma hérna hratt. Jón hins vegar nær einum, hann er tekinn út, Triple G hérna nær hins vegar að taka út Moral síðan. Hósett er nær honum, 3 og 3 Tommy og 2 byssur fyrir utan sæt. Geta náð þeim og skilja þarna senasta vopnið eftir til að gera eitthvað. Þetta er eins og bara Galil, ég veit ekki hvort að vil eitthvað mikið halda því. Kelly Turbo fær þennan Galil. Galil sérfræðingur en enn og aftur bara gott utility hérna hjá Aurora sem að lokar bara algjörlega á þetta ránd. Þess hérna einn eftir með deikluna sína. Fellur og Allimeister að taka hann út, komin á 17 frögg Allimeister. Það er eins og Kelly Turbo sem er að toppfragga hinum en að þá fá enn eitt leiklið frá Tindastól og núna er að döða að drepast fyrir Tindastól. Stórt kaup að koma inn í rauninni. Þetta er fyrsta Vappi og Jón. Vappi og Jón. Já, Vappi og Jón. Og Moral. Double Vappi, þetta ok, þetta er aldrei snemma í hálfleiknum til að kippa þetta út, þannig að ég vona að ég sé búin að eru með eitthvað undirbúið akkurat núna fyrir eitthvað því að mér sýndist Jón vera að spila B-ið. Það er aldrei einkennilegt að setja vappan þinn á B-ið í CT því þú vilt vanalega að hann sé allavega miðja eða A-megin. Mér finnst það svona aðeins dýnamískara til að geta fengið opnuna fyrir þetta pick, long eða boostið á short en ja, Jón er á miðjunni. Er þið með vappa á B-inu líka? Moral er alltaf búin að láta virka. Nær tekur 1, hérna koma eins og fleiri. Moral tekur annan, tekur 3 hérna Moral. Nær í 4 og Triple G 1 eftir, komin út miðjuna. Vitum að Jón er að sækja hann og gerir það. Vappandi 2 gerðu sitt í þessu randu, Tommy. Já, vissulega, ég verð bara að éta orð mín en þetta er samt sem aður, þetta er aldrei einkennileg vörðan að vera með vappa miðju og vappa B en þeir láta það virka en já, við sjáum Átti aldrei að fá að láta virka. Aldrei, ég meina Ekki með Moral svona framalega. Ef að Aurora þyrft að spara í næstu rándum og þið vita vappinu B, rössa bara B. Það er líklegast frýr vappi. Ekki nema að það gefi sætið en Jón er það staðfastur á miðjunni og Sko búnir að róteta sínum mönnum einhverju leyti. Flassi kemur hérna út og leikmaður þarf að hörfa þarna. Raflega með góða opnun á hósinu. Það að vera kaldur í þessum leik. Chris fellur í kjölfarið sem að lætur Kelly Turbo þurfa ansi mikið að vinna fyrir launinu sinni með það. Ítir á shortið og já, nú sjáum við að það eru 2 vappar og 1 M4 eftir. Já, þessi 2 vappar ættu nú bara ekki tekið út 5. Reyndar er að leyfa rótituna að koma inn en bomban afsakið er að rótita yfir á B-ið og
Þeir þurfa að gera sér að ljósta að það geti verið möguleiki akkurat núna en hann er að einbeita sér að miðjunni. Hitti að koma þar. Morall með 1. Það er ekki öðrum hérna. Og það er bara frábær flétta hérna hjá Aurora að koma í gegn. Teygja mjög vel á vörnina þarna og Jóna er einum, Sveittur er lár. Þetta er samt rosalega erfitt retake. sérstaklega með Jóna á vappanum. Það verður Molly. Inn á. Jón tekin út, killturbo núna, 1 eftir. Ætlar að hörfa með þennan fór. Finnur vappa. Tekur hann með sér takeaway. Og það var Aurora að komast í 13. rándi, Tindastóll 7. Aurora kom með ansi langt með hennar sigur og hann verður þá fyrsti sigurinn þeirra í Votuvandeildinni. Vel tímabært. Þannig sáum við alveg mjög gott dæmi WP sem að virkar og WP þegar feilar. Og já, efnahagurinn leyfir annað double-vappa en það er spurning hvort að hann sé að fara að hjálpa þér mikið hérna. Ég er ennþá ekki hrifinn af hvort að við erum með báða P-megin. Þeir vilja bara ekki hlusta á mig. Góður Molly hérna, ekki ralla út og fá þarna frýtt kill, opnun fyrir CT-ana. Þeir ákveða að henda þessu sortið eins og þar. 4 terrar að koma þar í gegn. Flassi kemur þetta út, Kristnar 1, 2, 3, 4 og lokar þessu rándi. Og 8. rándið í höfnið það fyrir Tindastól. Kristna, risastór. Hann þurfti að vera það því að þetta var ákveðin lest sem kom þarna bara á. Þeir geta komist þarna inn á sæt og það er langlegana með þetta rándmögulega. Aðeins minna kaupa koma hérna hjá Aurora. Diglur, Tech9, setur skítuð kaup, að leita hérna að longinu væntanlega. Flassi kemur þetta hins vegar við miðjuna. Já, Flassi kemur þetta væntanlega út shortið, longið. Hosit til varnar, hann alveg eitt, Kristján. Þetta mögulega M4, nær þetta einum, nær 2, 3 fallin, keilir turbo í vörninni og já, það hefði getað verið aðeins dýrara en við list þarna vörn hjá Hosit bara í góðri varnastöðu og tekur á móti þannig fyrsta. Bæði liðin svo lengi að kommitta eftir að verða kontakt. Já. Bæði eins og við sáum þegar Morall tekur út 4 af vappanum og eins þarna. En aftur þetta momentum swing hérna, hvernig það fer fram og tilbaka, svakalegt. Annars bara hjá Aurora og henni Tindastóll bara tínaðu upp. Einn af öðrum. Ráflega á skátum eins og hann getur gert eitthvað skaða með því. Er á leiðinu út miðju þarna og það leikmaður á scaffolding þar fyrir utan B sem hann gæti mögulega pikkað út. En ákveða að hörfa þarna inn í miðjun aftur. Chris nær hérna Ráflega og það skilur Sveittan einun eftir með Tech9. Mögulega 10. rándið að koma í húsina. Takk en ekki nóg. Hosit klára þetta ránd og smá comeback að komi á Tindastól og Aurora skella beinustulegi timeout. Vel tímasett timeout hins vegar. Kemur á góðum tíma þegar þeir eru að fara inn í næsta gunround. Morall toppfraka fyrir Tindastól með 18, Chris þar eftir á 17, hinn með Allimæstar á 17 og Sveittur á 16. Ekki verið annars langt sem við sáum Triple G sem að leiddi þetta alveg framan af fyrir Aurora. Alveg slöknaði hitta. Er það ekki? Alveg slöknaði honum. Hefur ekki fraggað síðan í fyrra hálfleik held ég. Já, hlýt nú að vera með eitthvað þessi, hann er ekki með 11 hálfleik. En það er allavega miðað við hvað hann var öflugur í fyrri hálfleiknum framan af. Sáum allavega 2 triple kill frá honum. Já. Lítið sést á honum í seinni hálfleik. Það komið mjög snemma í 9 frögg allavega. Já. Smoking kemur þetta fyrir longið og Hosit
Beitt í vörðina, góður varnarsmókana frá Chris en ekki takk í það. Ég seti þess að falla. Morall nær þarna einu tilbaka. Tveir vappar að halda. Það er auðvelt að valta yfir þá með bara pjúra mannskap í rauninni, bara henda mönnum í það. Þetta er bara eitt skot í einu. 3-3 hérna, retake hins vegar, grensa á flass á Tindastól en það eru smókar hérna eftir á Aurora ef þau vilja hengja út þetta. Þurfa ekkert að gefa henni frögg frá sér þarna. Hósið með 1 flass í gegn. Æða er ekki, Chris með 1, Hósið með 1, Ronald á móti Chris. Ronald Lár, 16 HP og hér það bara að bíða. Ronald tekur hann út, fæð þá vappan. Hún sleppur með þetta, það ekki. Jú. Mjög vel spilað 1-1 með Ronald. Þarf ekki að gefa neitt í burtu. Þetta var rólegt og yfirvegað hjá þessum drengi. Góð staður hjá Jón. Nær hins vegar einungis einum og er svarað beint. Þetta er ekki gott trade en Morall á vappanum. Rípíkar engul hins vegar. Þetta er annarkvort eðastaða. Þú verður að gera annarkvort. Þú getur ekki gert bæði. Og miður fellur hann þar en B-sætið er fallið. 3-2 í þetta skipti. Retake. Þetta er upp á jafnteflið. Aurora mögulega að fara að tryggja sér jafnteflið hérna. Tindastóll að skella sér í 11 round. Allimestar og Triple G hins vegar koma langleiðina með þetta. Skilja Kela Turbo einan eftir. Veita einum hérna. Klassi kemur en nær ekki double killinu. Triple G innsiglar þetta 15. roundið fyrir Aurora. Aurora geta lokað þessu hér og nú. Og ekki kaupið frábært hjá Tindastól. Jón á vappanum, Morall fer ekki meira en Famas. Og Chris á deglu. Áhugavert að setja 2 fragghæstu mennina ekki á vopn. Já, það er dálítið skrítið. Aurora ætla bara að fara 5 hérna upp longið. Hérna skiptir svingir öllu máli. Kemur hérna Allimæsteinn, tekur út Kela Turbo, Hósið nær einum. 4-4 hérna Jón hins vegar. Kemur Tindastól í yfirtölu. Hósið eins og takk út Allimæsteinn hérna. Ekki refsa nógu mikið fyrir tíman sem þetta tók. Triple G hérna með 1 en Chris tekur síðan út Triple G og Jón tekur út Ronald. Tindastóll haldi svo lífi. Þetta er alveg stór möguleiki fyrir Aurora, fyrir Tindastól að skella þessi overtime. Þurfa þetta round hérna sem þau fá, í rauninni frítt. Þeir ættu, fyrir að fjárfesta aðeins í þessu. Þeir kaupa sérna alveg niður en tryggja sér væntanlega planti út frá þessu. Ættu mögulega geta komist hérna inn á sætan og planti. Komast þá í 12 round væntanlega Tindastóll nema þeir einhvern veginn kristi fram sigur í þessu rándi. Komur þetta út í mitt og B en þetta er bara frítt. Frí miðja, 1 leikmaður inn á B-inu, það er Morall, nær einum. Þarf hann að ná að gera eitthvað aðeins meira þetta. En Hósið tekur út Triple G í jafnari liðunum, Ronald Lár. Hósið það líka. konum við Vappa til að vinna með, konum með Og til að vinna með Ronald, lætur hann telja, tekur Chrisit út, Hossiter og Keli Turbo, 1-2 eftir til að halda lífi í þessum leik fyrir Tindastól. Almasturinn tekur Keli Turbo og Rafle tekur út Hossiter og Aurora eru búinir að sigra leik í Vodafone-deildinni, leggja hérna Tindastól 16-11 og loksins bara mættir á töfluna, Tommy. Já, vissulega, þeir bara velkomnir. Þeir eru stimplaðir inn í deildina loksins og það tók nokkur umferðir en þarna litu bara vel út. Þetta var bara
eins skipulagt lið og getur verið í Dust 2. Þú fekk skilaboð frá þjálfaraliðsins í dag, er það ekki? Nýráðnum þjálfaraliðsins. Já, hann setti pressu á sjálfan sig og mér líkar vel við það að þú verður að setja pressu á sjálfan sig. Þú verður að segja okkur hvað skilaboð það eru, sko. Hann lofaði að hann myndi vinna leikinn í kvöld. Og stóð við það? Það er bara þannig, hann gerði það. Það er bara þannig. Þetta var skrítin leikur. Já, Dust 2 leikir eru mjög oft skrítnir. Ég geta verið það, en það vantaði rosalega mikil gæði en leik framan af. Og svo einhvern veginn, momentumið var alltaf þannig að það var bara annað hvort liði sem var að geta eitthvað á hverju stundu og svo bara einhvern veginn spurning hversu lengi það var. Timeoutin vel nýtt, öll leikliðin voru svolítið að ná að breyta momentum oft á tíðum í framhaldi, en Aurora voru bara betri. Klálega, þeir voru bara betra liðið í kvöld og landaði hérna mjög mikilvægum sigri í svona ákveðnu comeback þeirra í deildinni. Það er smá uppsveifla á þeim akkurat núna og vonandi halda þessu áfram. Maður verður samt að setja ákveðin spurningamerki við Dust 2 pickið. Það er ekkert hægt að segja öðruvísi, Tommy. Það er rosa öll fyrir okkur að vera vitri eftir á hérna í settinu, sko. Já. En það er glórulaust. Ég er bara ekki hrifinn að Dust 2 pikki punktur nema þú sért með eitthvað nema þú sért underdoginn. Já, Dust 2 pikk sem underdog allt í góðu en hérna var smá pressa á Tindastól. Þetta var leikur sem þeir áttu að vinna á blaði. Aurora búin að tapa öllum leikjum. Tindastól svona þarna var smá pressa á þeim og þeir voru ekki alveg kannski undirbúnir í þennan leik. Allavega með mappikkið. Við erum búin að sjá svo mörg möpp frá þeim sem að, þú veist, þeir geta að spila overpass. Þeir spila overpass bara mjög vel. Þeir spila Inferno, banna Inferno. Þeir geta að spila... Þú getur byggja Vertigo. Já. Þú getur byggja Nuke, við höfum séð að Nuke eru fínir þar. Já. Skrítið, bara mjög skrítið. En ég meina, þú veist, þeir standa bara með því, en fjallu með því líka núna og það sem er svo stórt í þessu er að Aurora næla sér sigur gegn liðinu sem að er spáð í hinu bottsætinu. Já. Á útivelli. Já, það er bara þannig og ég meina þetta opnar alveg fyrir heimavöllin þeirra að bara fara í rauninni bara hvert sem er vel með. Til dæmis í Dust 2. Já, vissilega. En þú veist, það eru svo stór spurningamerki líka við aðra hluti í leikstíl Tindastóls þú veist, í kvöld. Þeir voru konu með ákveði economy, ákveði að hlaða í WAP. Virkar í 1 round út af bara stórfenglegu bara, þú veist, 4K frá Móral á B-inu sem að nota það var nú bara basic, Tommy, það er bara það gerist alltaf. Já, það er bara þannig. En þú veist, síðan gerðu þessi grein fyrir því strax Aurora, bara ok, þeir að spila með 2 vappa á B-inu og miðju, bara misnotu við það, bara hendum fullt að líkum í það og bara þeir náðu að treyta, náðu B-sætinu 4 sinnum og kláruðu leikinn þannig. Algjörlega. Bara til að loka þessum leik, þinn toppmaður. Já, MVP. MVP? Minn toppmaður. Við vitum hverju toppmenni voru. Já, ég ætla að segja Sveitur. Já. Mér var Sveitur mjög solid. Honorable mentions fara samt líka á Ronald. Mér finnst Ronald spila mjög góðan leik líka. Allumæst er að hitta svakalega. Já. Ég haldi að hann væri efsti kandandi þar. Já, fannst það? Já. Ég fæði vel þetta. Ég veit það. Ég stend og fest með þessu. Ég veit það. Við tökum okkur stutt auglýsingalí en ekki fara langt. Því að þessir gæjar, Dusty gegn KR hérna eftir örskamma stund, ekki missa á því. my command. Get in position and wait for my go. Ef þú ert með lykil, þá ertu í vinahópnum. Ólís, vinur við veginn. Sama hvað þú spilar, við spilum með þér.
Þú færð úrval rafíþróttavara í næstu verslun Elko eða á elko.is. Elko. Ljón! Já, konungur dýranna. Þetta kallar á Red Bull. Red Bull? Samt eru aldrei fljótar en ljón. Ég þarf ekki að vera fljótar en ljón. Bara fljótar en þú. Red Bull veitir vangi. Okay, team, follow my command. Get in position and wait for my go. Já, velkomin aftur. Það komið að stórleiknum. Toppliðin 2, fullt hús stiga, allt undir. Hver eru á toppnum eftir fyrir umferðina? Það kemur ljósið núna, Dómi. Já, þetta ótrúlega skemmtilegur leikur sem að þetta svona einhvern veginn raðaði sér upp. Þú veist, bæði lið á 12 stigum, taplausir, hafa ekki verið svona margir hnökrar í þeirra leik og nú eru þessi lið að fara að mætast og bara ótrúlega spennandi leikur. Bæði liðin búin að vinna öll hinn liðin í deildinni. Það eru búin að mæta öllum liðunum og búin að vinna það öll. Ég kom með mappið. Káringar banna Vertigo að venju og Dusty pikka Overpass. Áhugavert. Ok. Þetta... Já, ok. Ég sé af hverju. Ég meina það eina sem þú baðst var hvað, ekki Vertigo? Já. Það er eina sem ég baði var... Káringar sá það fyrir þig? Já, þú veist, ég á búin að tóða einhverja spotta og svona. Já. Overpassin sem var mjög áhugavert, mappan hefur bara spáð í dúelunum. Bara leikmönnum sem að fara að mætast. Það býður svolítið upp á bara öll hlutverk. Já, vissulega. Þú veist, þú færð þetta sneaky beaky hérna svona rotate killers eins og Cruiser og þú færð klötsin inn sem að LeFluff hefur komið rosalega skemmtilega inn í. Þú færð að sjálfsögðu svona epic backstab sem að aftur Cruiser rosalega góður í, Ötzi líka rosalega góður í því. Þú færð vappadúelinn, náttúrulega ofvirkur á móti Stabakoko og tvo bestu vappan á Íslandi og síðan færðu líka bara svona in-game leader á móti in-game leader, hvernig náður að taktískt brjóta niður óvinnin. Þú veist, það er Ötzi á móti Bjarna og þetta er rosalega skemmtilegt. Entry, miðgasormur og capping á móti Edison. Þú veist, bara hvernig fer það og þetta er rosalega skemmtilegt. Það er bara svo gaman að sjá þessi lið loksins mætast í deildinni, búin að vera bara svona höfðunni yfir öllum öðrum hingað til að sjá hvernig við standa innbyrðis og náttúrulega þetta gjörbreytta KR-line-up, alltaf að vera slípara, alltaf að gera betri hluti, að mæta þessu svona vel slípaða Dusty-liði. Dusty má ekki mistiga sig neitt þá eru KR búin að hrifsa að sigur. Já, algjörlega. Þú veist, þetta er best of one og þetta er mappiki á Dusty, þannig að þeir koma þetta inn sem örlitli svona, þú veist, top dogs, þú veist, þetta er Já, annars að sé endilega underdog í þessu, þá svona... Þú ert með heimavöllin. Já, heimavöllurinn gerir Dusty að, Káringar allavega eru pressum minni að koma inn. Já, þú veist, þú hefur hann heimavöll og það er völlurinn sem þú hefur, þú veist, alla advantages sem þú mögulega getur fengið fyrir utan náttúrulega, þú fær ekki að velja sætið og við komum inn á það, þú veist, Káringar líklegast velja City-sætið, en vissulega, þú veist, það er örlítil pressa að vera búin að pikka mappið í svona stórum leik þar sem að bæði lið eru rosalega jöfn og þetta á að spilast út þannig að, þú veist, við veljum þetta mapp út af því að við höldum að við getum unnið ykkur, en meina, þá setur við bara ennþá meiri pressu á sjálfan sig og Káringar geta alveg nýtt sér það. Mjög reynslu mikið lið sem að getur alveg spila Overpass ágætlega. Við sáum sem dæmi samt að Dusty eiga bara mjög góðan leik núna nýverið í öðru móti í Overpass sem við spiluðu á móti Easy Talent liðinu í Overpass og stóðu þessu bara mjög vel. Spiluðu dálítið svona
spiluðu sig inn í leikinn, ef máttu segja, en það voru einhver svona smá stress í liðinu einhvern veginn til að byrja með. Þið verða að losna algjörlega við það bara frá fyrsta rándið á móti KR-ingum því að þeir geta nýtt sér það. Kíkjum á Dusty-liðið. Liðið náttúrulega búið að vera núna á toppnum í svona tíma, vinnur allt sem hægt var að vinna í síðustu mótum og ég bara einfaldlega, það náttúrulega bara ekki veik staða í neinum hana. Nei, þetta bara það besta sem í boði í rauninni fyrir í rauninni þennan mannskap í rauninni. Ungir, þeir eru svona búin að hópa sig saman svona yngri kynslóðin, þetta eru örugglega bestu gaurarnir í hverju hlutverki fyrir sig sem þú getur fundið í þessu og Fluff náttúrulega kemur inn nýlega sem svona það hefur verið stjarna annars staðar, kemur inn í dálítið örlítið minna hlutverk og ég var einmitt að líkja honum við svona hinn íslenska Sipnix, svona supportive spilari, getur klötsað, var náttúrulega massífur talent þegar Ég hugsa við færum í gegnum tölfræðina þá Fluff örugglega með flest klöts í þessari deild sko. Bara stórfinnlegur. Allavega sko klöts hlutfallið af mögulegum klötsstöðum sem hann klárar er ótrúlega hátt. Já, ég meina þessi gaur var að terroræsa liðið þegar hann var í frekar lélugu liði Keflavíkur í den, þannig að þú veist, hann var og er virkilega góður leikmaður og að taka þetta minna hlutverk, ég er mjög hrifinn af þessari ákvörðun að fá að vera hluti af þessu projekti sem að Dusty er og þar af leiðandi þarf aðeins að svona líti í kringu sig hvernig hann getur gert sitt hlutverk mjög stórt í leiknum í rauninni og er að ná að gera það í rauninni. Það er, þú veist, hann er að fá færri frögg og allt það, en allt sem hann gerir í leiknum er rosalega vel úthugsað, hann er mjög svona methodical leikmaður sem að augljóslega leggur mikinn metnaði það að kunna utility, vita rotations, komast aðeins inn í hausina á andstæðinginum sem að ég bara virkilega hrifinn af í hans leikstíl. Er Fluff toppmaðurinn? Þú er búin að undirbúa þetta svo vel. Nei, reyndar ekki. Hver er toppmaðurinn? Það er stóri maðurinn sem mætir alltaf í stóru leikina, Þorsteinn F. Hann hefur yfirleitt allavega komið og sýnt okkur algjöran sleggjuleik þegar stóru leikinni koma. Úrslitaleikir, undanúrslitaleikir og allt þannig þar sem þeir lendi í einhverjum vandræðum, þá er þessi gaur að stíga upp og þú sér það á KT-inu og HTV-reytinginu, þessi gaur er bara topp leikmaður og ég meina, ég hefði getað valið hvern sem er í báðum liðum í rauninni út af því að ég geta allir Þetta er samt svo góða punktur, við erum búin að tala um þetta svo lengi, Þorsteinn F. er gæinn sem stígur upp í stóru leikjunum, hann þarf að stíga upp í dag ef hann gera ekki þá þarf ykkur annar að gera það svo sem en hann er gæinn sem kemur með eitthvað auka inn í þessa leiki. Kíkjum á KR-liðið, það er stutt í leik og Tommy, KR-ingarnir, þeim megin erum við með náttúrulega Kappinga komin í þetta lið og búin að vera að spila frábærlega. Hann er einn off-leik í raun og veru. Já, hann átti einn off-leik og ég meina þegar liðið þitt er búið að landa í mörgum sigurum, öllum sigurunum sem er í boði í rauninni þá þú átt alveg inn í einn off-leik því eins og talar í Dusty-liðinu, hérna geta allir líka stegið upp. Þú veist, þú ert með Miðgarðsson, þú ert með Ofvirk, þú ert með Ödd sem er búin að eiga frábæra seríu líka. Hann að fragga helling bara meðan er að leikstýra. Miklu meira en það sem að býst við. Ja. Krús er búin að eiga leik og Kappinga sjálfsögur líka búin að eiga leik þannig að allir þessi gaurar geta fraggað mjög vel. Toppmaður. Það er Ofvirkur. Hann átti afleitan leik á móti Lemon Dogs seinustu helgi. Ég átti góða samræði við hann. Hann ætlar að sýna sitt. Ég trú á honum og ég held að hann eftir að standa sig mjög vel í kvöld. Þeirra vappa leikmaður og mér finnst mjög gaman að velja að vappa en ég ætla að velja líka út af því að það er sigla í honum. Já, líka þegar Ofvirkur mætir stóran leik þá vitum við bara hvaða kemur ótrúlega mikið út úr hann. Vissulega, þú veist, hann er rosalega proaktífur vappi líka. Hann er ekki hræddur að fara með fætin til þeirra. Hann er ekki hræddur við neitt í þessu Dusty-liði. Hann man alltaf hvað þeir heita á sörrunum, sko. Það skiptir hann engu máli. Geðveik reynsla, geðveikur talent, en hann er búinn að setja kjaftinn á bakvið það. Nú þarf hann bara að spila eins og kjafturinn. Það er alltaf stóra spurningin, Dusty, KR. Þetta er svo
það er svo gaman að vera að fá þetta hérna núna. Þvílík bara leið til að eyða föstudagskvöldi. Að fá þennan leik. Gæti ykkur ánægð með að við erum að fara í overpass. Mér skilst að leikurinn sé bara við það að hefjast. Spurning hvort við fáum upphitnuna bara hérna upp á bak við okkur. Eða hvort að leikurinn bara hreinlega að hefjast. Þetta bara fyrsta rándið, eða ekki? Við skulum skipta inn í leik. KR, CT, Dusty með þetta pick. Fá þar leiðandi að ekki að velja sæt og Káningar velja sjálfsögðu að byrja CT. Mikast á dúllum. Já, við erum bara að sjá mikið af þessu í metanu, einmitt í svona stöðum þar sem að þú færir svona lítið choke point og getur gert mikið skaða á stöðum tíma, en það gerir ekkert. 4 skot og Kókó hausaði bara beint. Mikast sem mætir og tekur hann út. Krúserina með 2, Þorsten F. Nær takit offið. 3-2 hérna, 2-2, jafnir liðin. Þorsten F. kominn með 2 hérna til þess að jafna þetta fyrsta ránd. Ná núna að teygja á vörninni algjörlega, setjaðnir í infogaðirna, að pússa tengið, 1 leikmaður á Bieninsa, Kruse komið P250 hérna í tengið. Kapping hausaði niður í 4, Þorsten F. tekur hans út og Kruse hérna nær að taka út Þorsten F. Kruse gegn Edison, 2-2, Edison að reyna að skokka upp á A1, nei, snýr við. Hérna mætast þeir, Edison hefur betur, þetta gat ekki verið tæpara. Dusty 1, KR 0. Bara þetta pingulitla off-angle sem að Edison hendi sér að ný, ekki viðbúin í prífæri að hann Krúser og Edison að gera vel að tryggja fyrsta rándið fyrir Dusty. Kaupa hartinn í þetta ránd, Káringar, eins og metan í dag, þannig að við erum að sjá skáta Famas á Krúser og einhverja diglur. Stóra armur á öllum nema Krúser með lítinn þetta. Kemur sér vel út frá því náttúrulega að þeir eru að rauna 3 Mac 10s sem getur virkilega talið í þessum stóra armor, sjálfsög óvirkur á þessum Gefur auka skot á deglinu og þú hittir ekki fyrsta. Já, vissulega. Það pingu litla svigrúm sem að við bestu leikmenn í dag getur klálega skipt sköpum í fætinum. Aðeins að challenge þarna, aðeins að sjá hvort það geti gert eitthvað þarna. Famas á Krúser eins og þar. Já, náði í double kill í síðasta rándi. Já, peninginn. Smókundar að koma inn á AF, flassið líka. Krúser nærað opnuna það á Famasinum. Optimus eins og að treyta beint tilbaka en Miðgas með 1-2 þarna að halda niður 5-unu. Öts vita ekki af honum, ætlar að spila þetta sneaky. Hann bara ekki farið niður. Öts hérna nær að taka út Kókó. Fluff 1-2, ekki með bombuna. Fær að pikka hann upp svona sem maður sækir aðkvörnina. Við tölum hann þyrfti, hann var í klötsari. En með 10 sekúndur til að klötsa þetta ránd. En Kapping tekur hann út. KR 1, Dusty 1, Káningar kaupa inn og jafna. Stórt ránd fyrir Káningar að landa þarna og setja smá skiptileikir þarna í plön Dusty. Sé eins og það bara Dusty fjárfesta þessum, já, gera það. Þeir eru konum með tekna eins og deglur hérna og ætla vanlega auka tempóið aðeins hérna. Og ætla að fara beinustu leið hérna inn í shortið, B-shortið. Einn maður að hoppa hann á sandbags, eins og það ekki challenge ennþá. Koma inn shortið, mikið svolítið til varnar, einum, ekki þriðja. Kapping eins og það með á nótunum og Kókó heitar honum út, Krúser nær einum, Bjarni nær Krúser, 2 á móti 2, Bjarni nær þarna út, ofvirk, Öts, 1 á móti 1. Komið með triple killið hérna, Bjarni er með AK, ekkert stöf, lítinn armor, bara smoke á Öts. Bombar eins og það liggur ennþá. Liggur inn á side.
Öds þarna í stóri stöðin. Bjarni með 4K að koma Dusty yfir. Þetta var ránd að tapa fyrir Dusty. En Bjarni, leikstjórnandinn, ákvað bara að taka þetta í eigin hendur. Skiptast á rándum hérna allavega og þetta alls ekki gott fyrir efnahaginn hjá KR-ingum akkurat núna. Hins vegar fjárfesta öllum sínum pening hérna í þessu rándi, vilja væntanlega treyta tilbaka. Vilja ná þessu rándi en með Fluff hérna, klassísk staða hjá honum í rauninni. Maður sem heldur niður þessi þolinmóði. Það alltaf einn sem bara hangir þarna og það líka bara hans ról í liðinu. Bara halda bakstapinu. Þetta risastórt mapp. Þú verður að halda þig niðri. Ef þú ert með tengi og verður að opna það, þá það eitthvað. En mér sýnist bara KR-ingar hérna vera að falla eins og flugur. Krús hérna næstu því búinn að ná hníf. Næstu því leikilorðið þarna, Tommy. Næstu því. Klárlega. En missa ekki leikmann hana. Ja, misti þeir einn. Dusty henda í pásu leið. Væntanlega fara að ræða efnahaginn akkurat núna hjá KR-ingum. Hvað að fara að gera? Við náttúrulega sjáum allt. Þannig að við getum svona spekulerað að KR-ingar ekkert að fjárfesta miklu í þessu, mögulega P250s. Eru með 2 í losbónus akkurat núna. Já, ekki úrlítið að verði bara alveg sparað. 1 flassan og Öds, poppa út bíð. Já, það er bara eitthvað klassískt, eitthvað auðvelt í rauninni. Keyra hratt, mæta þeim í... Font, Nei, ætla að mæta á miðinni. Það tengi... Plassan að sjálfa sig Edison. Góði smókar þarna til að hanga í kringum. KR-ingarnir, svo þólum við hérna núna með Edison hoppandi í kringum. Hann hoppaði upp yfir hann. Þetta magnað, við veit ekkert hvað hann Þarna fellur hann kappinn af honum en pjessaði algjörlega tókt hana. Fá eina byssu en að sjálfsögðu þetta var allt bara Edison að finna í rauninni hvar stakkinn kom og hann fann hann. Bjarni hérna, Krúser, jafnar liðum. Fluff, Öds, bæti við, komið 3K hérna, 4K á Fluff og það er peningasöfnun. Það bara peningur í bankan, 7.150, hann með allt til alls þarna. KR henda í timeout núna, væntanlega velta fyrir sér akkurat núna ef ég á að komast inn í hausinn á Öds og sjáum ekki turbodrykk inn á serverunum hins vegar. Nei. Áhugavert. Hann væntanlega undirbúið eitthvað turbocup. Já, væntanlega. Ef maður á að komast aðeins inn í hausinn á KR-ingum akkurat núna að velta fyrir sér náttúrulega hvað ætlum við að kaupa, hvernig ætlum við að kaupa, ætlum við að gera eitthvað sérstakt setup, ætlum við að nýta það að við erum ekkert með rosalega sérstakt stöff. Eini maðurinn sem með full stöff Krúser sem að sett sig við að kaupa Famas í þessu rándi. Þannig að við erum búin að tapa núna 3 rándum í röð, þurfum að fara að rétta skipið af. Allir smókur í monster hérna og þeir ætla að ná mjög hratt mid-control hérna. Ætla eins og að flassan útvæntalega. Þetta áhugavert. Þeir að knúsast þetta hægri vinstri. Hvað að gerast í þessu leik? Kókó og Þorsteinn F hérna. Þetta var svona aftökusveit. Krúser hérna, nær að taka út Bjarna. Hvað var þetta? Þetta ekki alveg það sem að búast við í þessum leik. En eitthvað var það allavega. Algjörlega.
Ofvirkur nær að taka út Fluff. Er í góðri stöðu til að ná hvernig- þóstinu eftir líka. Sér hann og opnar rándið aðeins meira. Eddersen hins vegar að mæta. Kókó líka og Ofvirkur fellur hérna. Kókó hins vegar lár. Auds. Það er að halda lífi. Nei, hann er ekki að halda lífi. Þetta var allt og tæft. Og þetta var 2 ansi dýra byssur sem þið missaði hana. Hvað var þetta, Kristján? Þetta var bara... Ég veit það ekki. Þannig segi ekki eitthvað sem maður er að búast við þarna. Þessi grensa hefði getað gert svo svaðalega mikið. En þetta er ekkert í Bjarni hérna, nærtakur Krúser. Káningarnir ekki að komast á ferðina hérna eftir að hafa náð öðru rándinu. Smokey kemur þetta niður fyrir í rauninni. Nær einu, þetta flass kemur á svo vondum tíma fyrir en Bjarni nær að svara. Náðu hausan samt, sko. Já. Spurning hvort að... Spurning hvort að það er alltaf að henda sér þarna í að bíða með að koma þeim inn á sæt og reyna að ná einhverjum exit-bröggum eða það er einn leikmaður á A-inu, einn að róta þetta yfir í tengið. Ég vil að fá backstapið þetta inn, einn leikmaður kom inn hérna á B-ið. Heldur sitt info hérna. Klýra hins vegar út monsterið. En Dusty leikmennir algjörlega hinum megin á mappinu. Gæti krækt sér einhverja byssur hérna. Fluff nær eins og að taka út Ofvir. Auds. Já, þetta getur byssa. Það er Vappi að mæta þarna sem hittir hann ekki, nær að smóka þetta út. Það er eins og maður að koma longið líka. Það er ekki Þorsteinn. Auds sem er einungis deglu til að deyja með en er með $1700 í bankanum. Það er hérna örlítinn pening samt, eru með full loss bónus akkurat núna. Kapping fellur hérna Auds. Virðist alltaf ná að halda þessum AK. Sjötta rándið í höfnina fyrir Dusty og þeir eru að byrja ansi vel hérna í sínu mappiki. Já, Dusty með góða fórstu hérna í byrjun. Káningar ekki að finna svörin en Káningar núna með öll vopn, Ofvirkur á vappanum. Það er stöff til. Þetta er ránd sem að Káningar verða að taka. Hann sem að hleypa Dusty allt og langt inn í að leik til að eiga ég ætla að auðvelt með að koma tilbaka. Vissulega, Ofvirkur hérna með passi og pósu hérna á 5-munni en hittið væntanlega að koma hérna á B-ið, er að bústa þetta leikmanni yfir, hætta strax við leið og sá alla líkamann hana. Smokey kemur niður og þarna þurfa þær að halda. Fluff keyrir í gegnum Smokey mikið. Þorsteinn Eddersen með opnunni, Kapping svarar, Eddersen með 2, Krúser nær að taka annan. Steppi Kókó núna 1 á 2, Auds og Ofvirkur 2 eftir. Auds klárar þetta, Káringar 2, Dusty 6. Gott hold þarna sem kemur, Kapping líki leikmaður þarna í, nei, Krúser fyrir ekki, líki leikmaður að ná þarna 2. En ætluðu að henda í eina fléttu þarna og hóta henni en spurning hvort það er hækki tempóið aðeins núna og farið eitthvað örlítið hraðar hana inn. Smokey kemur niður á hárréttum tíma, þó snef þarna fyrstur, fremstur. Fyrir illa með bankan og Dusty og Káningar taka þetta ránd. Spamma Auds og hendi hann grenum en það gerir ekki neitt. Mikið svo með nærðin takk út Bjarna, svona sem að hóða diggan tvísvar hana. Vissulega, er með Smoke og Flash þurft að vera næsti maður mögulega að smoke eitthvað út. Ætlar að rótita eitthvað. Væntanlega vilja líka rótita Ofvirki eitthvað í aksjóni.
að gera það en fyrir að hleypa manni að í klósettinum gerir ekki til og fljótur þarna ofvirkur. Þurfum að fara að spila ofvirki aðeins í gangi hérna með vappanum, að hleypunum en Þetta var skot. Kókó. Þetta algjörlega búið að breyta þessu rándi. Káringar voru 2 fleiri. Ég orðlaus. Þetta var magnað. Stikka hérna saman, káningarnir, 2 að koma B og þar með bombarinn Fluffy í lörkinu hérna upp á nær að taka út Miðgarðs og þetta gæti snúið við Ederson tekur út Cruiser og núna Kapping 1 á 3 Ederson eins og var á 1 HP Kapping nær að taka út Fluffy hérna 46 HP á Kapping, nei 28 hérna þetta gæti verið dýrt á móti Vappa og Ederson á AK með 1 HP nær að jiggla Kókó út úr stöðu þarna Fær flassið aftur en kemst inn á sætið. Nær eins og ekki Kókó út og 7. rándi í höfn og hleypur ekki inn í línuna og Kókó kemur út úr henni í innlægi. Það bara þannig. Þarna sjáum við killið. Þetta náttúrulega, þú veist, og bara angulega fyrirgæði hann líka svo þröngt að þetta ógeðslegt. Já, þetta algjör viðbjóður. Ég get eiginlega lofaði því að káringar verða mökk pirraði þegar ég skoða þetta eftir á. Já, var þetta í gegnum klósettið eða var þetta bara, hann var að labba fyrir aftan hann? Ég er ekki viss. Ég er einfaldlega ekki viss. Báði eða ekki í því. En, gott skot. Gegnum mann og vegg, meinar þau. Já. Sendir káringana í deglur og með því P250 og ofvirk vill væntanlega fá vappan í næsta rándi, bara strax beint á vappan. Stakka 4 B en þá er ekkert aksjón þar til að byrja með 3 komnir út miðjuna hjá Dusty. Verður samt að hrósa hérna Dusty hins vegar fyrir bara ótrúlega vel uppsett ránd þegar þeir ná þessum 2 pikkum, senda beint 2 leikmenn á B-ið. Fluff kemst þarna mjög framalega á A-ið, nær pikkinu á hárréttri tímasetningu eða bara vel tímasett hjá í rauninni Dusty og þetta litla breyting í momentum á rotationinu hjá káringum gerði það að verkum að komast inn á sæti var miklu auðveldara heldur en ella og í þokkabóti á vissulega nær fragginu en svona litlu hlutinni sem að Dusty eru ótrúlega góður í. Engin kontakt ennþá, Dusty að taka svo rólega. Það er eins og bara einn maður inn á A sem til þess að taka mót sem kontakt. Það er Auds með deglu. Það er að stakka B-ina en það er rótið að koma upp núna. Það mæta þegar Bjarni kemur inn á sætið. Það er að taka út Auds, ávirkur og það mættur í headshotið. Kókó tekur út Cruiser, Edson tekur út afvirk og þá eru Miðgarðsson og Kapping að koma hlaupandi. Hvað var þetta? Aðeins að kýtli í leikstjórnandum en vissulega Miðgarðsson nær að taka út Bjarna en Kókó tekur hann síðan út í framhaldi. Kapping tekur út á Þorstein F og Dusty komnir í 8-2. Dusty í frábæru málum hérna í terr í overpass. Já, mjög góðum málum. Búnir að vinna hálfleikinn. Eru bara þokkalega sáttir og vilja í rauninni bara halda þessu áfram. Kapping komin á vappan á móti líka. Þessi lið mættust náttúrulega í sjómatsundaginn sem að káringar unnu 2-1. Já, bara ótt að spila. Já, þeir káringar unnu overpass. Og Dusty voru ekki sáttir með það, eða þú veist, gerir ég ráð fyrir, ég talaði ekki við þá eftir það en Kappingin í aggressíft vappabík, þú sjá hann í þeim. Hann lætur að tellja Cruiserna þess að hann tekur Bjarna og öll sem mættur.
Káringarnir með tempóbreytingu, keyra áfram, pússa, pressa á Dusty og eru að uppskýra hérna 3 frögg. Edison eins og að taka upp kapping hérna á móti. Góð tempbreytingarna hins vegar hjá Káringum að runna þetta double up setup sem að var aggressív í byrjun og nær opnunum, taka 2 í tengið og vilja ná shortvatninu væntanlega en ná allavega 2 pikkum hérna út frá því sem gott. Mikið sem komin hérna í infoið hérna út monsterið og bara að leita áfram. Nær hérna LeFluff, gamla félaganum í bakið og þetta er svona tekin labbíkinu smókin fyrir rándið í höfn og það mjög samfærandi Kristján, mjög samfærandi. 4 á lífi, halda vöppunum. Eða hvað? Lest kapping, náðu þeir ekki vappanum hans? Nei. Kapping dó. Ná ekki vappanum, það getur verið ansið dýrt. Kapping komur á M4 í þetta skiptið. Ofvirkur vissulega heldur sínum vappa. Dusty að fara í sparið, tapa þessu randi. Lítið breyting. Tapa 2 röð hingað til hérna. Hérna kemur Auds, komið framalega, sá í næsta mann, nær að hörfa. Flöggin eins og hann tökur mikið svorum, en Kapping svarar, Þorsten F tekur út Auds upp í 5-unni. Ofvirkur á vappanum og var í 5-unni en vill ekki challengea þar alveg strax. Veit að það eru fullt að líkum þar. Bjarni að leita að flankinu, það á leiðinni, ekki alveg strax, spurning hvort hann verið gráðugur og hoppið þarna upp, það Kapping, hann fellur, þetta á B-vörðni þeirra, leitar hún í infoið Káringarina í fjarkanum, hann fer niður í tengið, rótitið komið inn á B, það ofvirkur á vappanum. Þetta er annar randa sem að Káringar yfir til framan, en enda einhvern veginn núna undir og ofvirkur núna 1 og 3, öllum líkindum bara að fara að halda þessum vappa. Sástu Kristján að þeir fóru í shortvatnið, Kókó fór ofan í tengið og býst við því að ná rótetinu þar. Fær það, opnar ennþá meiri fyrir rándið fyrir Dusty og þeir núna vita 100% hvað ofvirkur er. 1 og 2, vappi að halda línu og verður þess að næra að koma sér framhjá. Takkar í gegn af Kókó. Doppelpíkan þetta og Þorsten F tekur hann út, Dusty 9, KR 3. Dusty að gera allt svo rétt hérna. Bara spila frábæran síðasleik. Lenda undir, koma sér aftur yfir. Þetta það var að tala í mönnum í randi. Já. Káningar að henda frá sér þannig, ég ætlum ekki að segja Káningar sem henda frá sér, það er bara Dusty að vinna ránd sem að eru... Dusty að spila sig inn í rándin. Þeir eru að spila sig inn í rándin. Gera skemmtilega hluti til að minnka munin. Smókurinn inn á fjarkan kemur núna og þetta er bara B-tekjana. Smókar og mollar að falla. Ofvirkur að vappa, restin á deglum. En hérna kemur Miðgasólmur út, Krús er búinn að taka 1 og Miðgasólmur tekur svo Kókó líka. 3K á Miðgas, 2K á Krúser og þetta eru frí vopn í heimsendingu. Mjög gott fyrir efnahægja þeirra Kristján að fá þetta. Þetta er auka kaup fyrir þá ef að þetta land tapast og 9-4. Þetta er kaup út hálfleikinn. Peningurinn ekki góður á Dusty akkurat núna. Molla er hann vel niður líka. Lengi að bregðast við því. Audsson í tenginu. Íður eftir mannum í tengi. Hleypur hérna fram á sér hérna. Krúser nær hins vegar að taka Bjarna sem mæti fyrstur. Bjarna hennu. Þarna nær að taka út Krúser. Miðgasólmur hins vegar svarar en Edison hérna með fallegt skot á Miðgasólmur og tekur hann út. Og við komin í rótið og Kapping á Optimusina að taka mót þessu. Auds að halda hann í B-setinu 1. Eru með bombuna. Geta í rauninni bara gert það sem þið vilja. Vilja væntanlega fara 5-una núna. Svona að láta líta út fyrir að sé að fara B-ið. En Auds að klíra út shortið svona hægt og rólega. Að halda
halda allan að hurðinni og er að róta þetta núna upp. og þeir eru komnir allir yfir ofvirkur með Hún er að vatn lesa á þetta. línunni. Tekur út Edison. Þá mætir Þorsteinn Kapping, tekur hann út. Dusty 9, KR 5. Káringar ná að tengja saman ránd þarna og getur ná sér í 7. rándi í síðasta rándinu í fyrri hálfleik. Mikkelsormur og Krúser á 13 fröggum hvor. Hinum er að Steppi Kókó sem er að toppfragga á 14. Og senasta rándi í þessum hálfleik og peningurinn er bara alls ekki búinn að rétta sig af hjá Dusty. Aftur sendir á okkar pistol, ofvirkurinn sem er vappan hana og þetta er ansið dýrt. Þetta er eins og að koma inn. Fyrir henduna á Fluff. Kókó tekur niður þetta bomba sem liggur. Edison er að taka upp Kapping 3 og 3. Vappi í play, spurning hvort að Uts viti af því. Þeir eiga utility, eiga molla, eiga Einn að komin Monster, einn komin Keflavík. Fluff, nær að taka út Mikkelsormina, geta Dusty snúið þessu við. Edison sá mannin, tekur út Krúser, Uts núna 1 og 3. Fluff með Vappa, Bjarni með AK, Edison á Diglu. Utsinn í erfiðri stöðu, veit af Vappanum. Núna hörfa Dusty, leyfa Uts að fara í bombuna. Bjarni kíkir á hana eldsnögt en tekur út Uts. Dusty að vinna þetta force í lokin. Dusty 10, KR 5 í hálfleik. Og vinna þetta ránd sem að þeir eiga í rauninni bara ekki rétt á. Fá þarna Vappan upp í hendur sem að... Já, skríti play. Hefði getað verið frábært. Hefur kannski hort á Móral á B-inu. Mögulega að fylgjast með þetta Tindastól en allavega að fá hjálpina með. Einn með eða eitthvað. Þeir voru ekki búist að spari. Nei, mögulega ekki. Vissu náttúrulega ekki. Færir ekki með Vappa á móti mögulegu spar-rössi B. Nei, alls ekki. Mögulega hélt bara að default er að koma í gegn þar sem að myndi mögulega mest lenda í 2 leikmönnum sem er að bíða eða með Fluff. Svo hvernig Dusty er að senda 2 alveg inn á shortið, eignast það og er að sækja infoið, er að fara í eitthvað bústan og verðist þeirra. Kappinginn að nærtökk Steppa Kókó en skilja Bjarna eftir á shortinu og núna snúa káringarnir við, keyra tilbaka í gegnum terspónið. Þetta er langt hlaup, hægt rotate og rotate á móti að koma frá Dusty. Þorsteinn F. nærtökk Kapping og Mikkelsorm. En Krúser svarar svo 3 og 3. Smókurinn kemur niður, ofvirkur nær Bjarna í kjölfarið. Bombar að fara niður, mikilvægt að koma henni strax í leik. Það er kitt álið Fluff akkurat núna, eiga Smoke líka. Default plant. Leikmæðin hérna rótita yfir á shortið. Bæði Uts og Krúser að koma sér fyrir þar. Fluff væntanlega að fara að henda niður þessu Smoke á bombuna. Edison er að taka út Uts hérna. Krúser reynir að ná að stoppa Fluff en það dugir ekki til. Dusty 11, KR 5. Dusty að taka bæði pistólinn í þessu leik og káringar ég er eftir að káringar eru í yfirtölu eftir fyrstu treytin. Já, vissulega, bara gott comeback, gott rotations, spila vel saman í þessu ríteki. Fá hins vegar inn þetta Galila og Akawa, ákveða að taka smá rússakaup á þetta. Þorsteinn tekur út Mikkelsorm og bætir svo Kapping við. Flassaður. Krúser kemur hérna örlítið tilbaka og tekur Kókó. Þeir eru ennþá að reyna að díla við Þorsteinn F hérna inn í playground. Og hann er ennþá að fragga! Nær hérna ofvirk niður í 19 og hann er bara bókstala. Ok, kannski ekki bókstala en hann er nánast búinn að vinna rándi fyrir þá.
fær hins vegar AK til að vinna með, þannig að hann getur verið eitthvað. Bjarni pollrólegur hérna í bara inn á klósettinum. Hægt og rólega fikraði sig áfram en Bjarni nær einum. Öts núna 1 gegn 2 leikmönnum Dusty. Hleypur hérna inn í línuna hjá Edison, býst ekki við honum. Dusty 12, KR 5, Dusty að nálgast það að sigla þessum sigri bara heim. Skori Þórsneff að toppfrækasörurinn ásamt Krúser. Krúser eiga góðan leik. Svo ofvirkur sýndist þeir sitja á 7-8 fröggum. Allir í þessum leik svo sem að fragga. Ekki til að benda á eitthvað sérstaklega en ekki rosalega mikið utility damage fyrir utan Ötsana. Rosalega lítið utility damage í þessum leik. En það er rétt hjá þér, allir að fragga. Öts lægstur af öllum á sörunum með 8 frögg. Dusty skipt sem milli sinna 12, 13, 14 og 15. Þannig að ekki vandamálið þar. Pistolsins er að koma út hérna frá K-ningum. T250s og Diglur. Og Bjarni hérna aggressífur bara komin í fountainið á það algjörlega. Krúser hérna síðan eitthvað hlufu. Þórsneff sleppur algjörlega í fíle. Fluff nær miðgars hérna í kjölfarið. Bomban eins og er himinlifandi að ná henni niður. Þetta eru nokkru dollarar í vasan. Skiptir máli, en K-ningarnir eru búin að hleypa Dusty allt og nálægt þessum. Maður er ekki að sjá það að koma tilbaka úr þessu. En aldrei segja aldrei. Þetta er rosalega hátt skor til að koma tilbaka úr, sérstaklega T-side overpass. Og já, Bjarni ennþá MP9, bara ennþá að farma pening, Kókó líka. AK-ur og Vappi komin í ofvirk, engin Vappi á Dusty akkurat núna, gæti nýtt sér þar ekki það inn. Aggressíft hjá Bjarni og Kókó á MP9-num. En Þórsneff minkar munin en Öts tekur hann beint tilbaka og það lítur ansi vel út núna. LeFluff og Edison 1-2 til að reyna að stoppa þetta galil á LeFluff. Þannig að þeir voru bara í bónusrándi hérna. Svo ofverkur skiptaðan á vopnum. Alltaf gaman að sjá þegar The Law of Bogdan er notað. Það er heilagt, heilug CS regla. Fluff hérna til varnar. Þeir voru að koma fjarka nær að taka út Krúser og minka munin. Rotate er samt svo langt í burtu. Er að hlaupa inn í gegnum miðunum núna þegar ofvirkur nær að taka niður Fluff. Edison, ég hann er fljótur og nær hann kannski Öts í baki hérna. Sem hann nú gerir 1 og 2. Kappingarna veit hann. Og nú tvingar hann hérna á. En Edison tekur út ofvirk gegn kapping hérna núna. Taka vel hann niður. Finnur kapping, tekur skoti, flassi kemur. Ætlar hann að keyra á því, nær ekki að flassa kapping út samt sem áður. Bomban tikkar. Ekki mikil tími eftir, kitt á Edison samt sem áður. Þarf að keyra í þetta hérna núna og gerir það í kapping, tekur út hann takkar þess að niður í 46 tómi. Þetta, maður verður hálf sjóveikur að fylgjast með honum því að hreyfingarnar eru það hraðar en hann var hann í bullandi sjans að landa þessu rándi. Ég sá ekki eins og hvort hann að vera með kitt eða ekki til að landa þessu en kappingarna rólegur og yfirvegaður landar þessu fyrir K-ringa og þeir þurftu ránd. Heldur betur, Vappi kom núna að sleppa Kókó og tökum svona eftir að þóttir að verið að safna sér upp öllum þessum pening þá er Þórsneff bara á famas. Flökkum að finna opnum, gerir það, kapping fellur. Við hitta á hann núna í tenginu, enginn til að svara í rauninni í Balloons alveg strax. Eru konar verið eins og að stjórna á 5-unni þetta, Kókó með engul upp í Balloons en er ýttur af því, ýttur aðeins lengra út frá klósettunum.
Það eins og að línu hérna niður fjarkan og þetta getur verið dýrt. Það? Ofvirkur fellur. Og bomban það með líka. Þorsteinn F og Lefla. Mikasómur nær 2 hins vegar, 1 á móti 3 núna. Ásinn, ef hann ætlar að klötsa þetta nær Þorsteini hérna, komið 3K-ið. Ísland við öðrum. Þetta sem skynsamur hérna, kemur sér fyrir og býður eftir hennum. Fær frýtt fragga á hann, Mikasómur klíra þetta ekki. Dusty 14, KR 6, Dusty. 1 rándi frá match point í stórleiknum. Spila mjög gott overpass hérna á neyða hérna Káringa í 21. rándi. 14-6 undir í deiglur. Þeir ætla að spila mögulega på overtime, fá gott kaup í næsta rándi. Flassi kemur hérna út og þeir vilja ná fjarkanum hratt. Bjarni orðinn lár, Kókó orðinn lár. Báðir falla, Asætir ekki opið, Þorsteinn ekki til varnar, nær 1, nær 2, nær 3. Og hann bara heldur þessu niðri. 4. leikmaður fallinn og Þorsteinn F krækir í 15. rándið. Og Dusty komnir í match point. Sjáum við aftur Auds með 2 og reynda báðir lágur en þetta frá Þorsteini. 1, 2, bætir svo við Kapping og Auds til að loka þessu. Káringar kaupa allt sem við geta. Ofvirkur nær að taka út Kókó, mikilvægt. Opnun komin. Og það er búinn að teygja svolítið á B-vörninni. Fluff að spila hana framalega í tenginu, getur komið hratt í baki á mönnum og sjá keyrir út hana á flassinu. Bakkar út við Auds mættur í vatnið, halda því. Ég ekkert frábæran pening akkurat núna. Nei, gætu vilja halda þessu bara. Já, virðast vera að gera það. Eru bara neðarlega hérna í playground og komnir hana ofan í rampinn og bara taka því rólega ná kaupi í næsta rándi með þessu spari og ég meina þeir hafa fullt af rándum til að spila með Kristján, þannig að þeir eru vantarlega ekkert hætti núna en Auds. Leita vopnum. Þetta fragg. Þurftileg Fluff að taka hann út. Mjög Og það er svo lítið aftan á. Mjög stórt fragg hérna hjá Auds. Skilur Þorsteinn einan eftir að halda þessu vopni og Þetta er spar. hann gerir kaupið aðeins minna. Gæti líka bara sleppt í að fjárfesta algjörlega í þessu rándi. Þetta er sinna á 1600. Doppel líka á honum. Nei. Þorsteinn kaupið sér niður, jafna bara peningin á í hinna. Gæti tekið smá tíma til að jafna út peningin og hjá Dusty. Það gefur Káringum örlítinn séns hérna að komast inn í leikinn. Mikasómur með opnun á Fluff. Ofvirkur sækir bombuna og heldur í 8 að B-inu. Sem því liðsfélagar eru Audsina nær að taka út Edison. Mikasómur nær svo steppa Kókó, B-ið er galopið. Þetta er riffillinn. Þorsteinn nær að láta hann telja og tekur út Cruiser. Er hins vegar lár eftir þetta. Og Ofvirkur nær að klára hann. Bjarni með vappa. Nær Ofvirk út líka. Þetta er hinn vappin hjá Káringum, Tommy. Já, þeir Alltaf að losa sig við þá. Hann að fela vappan. Gekk ekki svo langt að hendur út af mappinu. vita af Bjarna núna. hérna. Eru vantilega að sækja í hann. Ætti að vera örugur hins vegar akkurat hérna. Leikmaður að reyna að sækja í hann. Frá fjarkanum en já, Auds nær Bjarna út og já, þetta var eina vopni sem þeir héldu í þessu rándi og peningurinn ennþá að jafna sig, tekur alveg þó nokkuð tíma eftir eitthvað svona
Mikkelson með 20 frögg fyrir Káringa, Þorsteinn F með 24 hjá Dusty. Þessi tveira toppfraggasörurinn í augnablikinu og Mörkur ekki á nema 12. Það koma hérna hratt miðjuna og grensa niður. Gamaldags. Heitt gamaldags og ákveða að pússa þarna ofan í einn leikmaður sem er að gera það. Restin bakkar, B-sætið komið, bomban að fara niður núna. Það ætti að vera eitt bara löflétt ránd fyrir Káringa hérna og koma sér 9 og Dusty væntanlega fara að reyna að ríteka þetta, ná einhverjum byssum út frá Káringum. Kapping og Midgard með sekundmanninn. Leikmaður í Heaven væntanlega að fá hröðs í andlitið, gerir það. Þorsteinn F nær þarna aðeins að hækka skorið sitt. En 9. rándið, það er ákveðið comeback að koma hérna. Þorsteinn með 3K hérna til þess að gera hellingsskaða fyrir Káringa. En peningurinn í toppmálum þar ennþá. Byssurnar að koma út, stóru byssurnar að koma út líka. Kókó komin á vappan. Ofvirkur hinum einn með vappan. Spurning. Þetta rándið byrja á Dusty að lokum þessu. Já, vissulega. Þeir eru búin að safna núna í nokkur ránd eftir þessu. Þetta er stór séns bara til að algjörlega loka leiknum. Mikkelson komið framalega. Allir bara með stöffið sitt uppi hérna inn á shortinu, búast ekki við honum. Náðu ekki að gera neitt úr því. Fluff búin að klíra út hengið, en eru leikmenn þarna? Fluff ákveður að taka bara mollan, en nær að taka út Cruiser. Ofvirkur farin í missionið að reyna að finna fleiri. Það er leikmann að finna þar. Og þarna er Bjarni. Blessaði Bjarni. 2 opnanir komnar hérna fyrir Káringa í þessu rándi. Búin að galopna hérna rándið. Kókó hins vegar situr sem fast þarna inn á A-inu við vappalínu. Inn á fjarkan. Virðast vera búin að gera sér grein fyrir hættunni sem liggur á A og ákveða að overrótið hérna yfir. Ofvirkur með línuna geigar á þessu skoti og þetta getur verið dýpt. Þetta er fullt af info. Þorsteinn F finnst að nær bara einum kapping, tekur Þorsteinn F og Ödds að koma að 5-unni. Það er hérna ekki fragginn og Optimus. 2 leikmenn. Næsta mæta en Ödds og Mikkelson ná að klára þetta. Ödds ekki verið sáttur með þetta spray hjá sér. Nei. En sleppa með þetta. KR 10, Dusty 15. Þetta ætlar að verða spennandi inn í lokin. Dusty voru ósnertanlegir framan í þessum leik. Káringar eins og að núna gera vel. Lengi í gangi hérna í bæði fyrri og seinni hálfleik í byrjun og er að spila sig inn í mappið núna. 10 ránd í höfn og enn og aftur Dusty þurfa að sætta sig við í rauninni að fjárfesta ekkert rosalega miklu. Mögulega 11. rándið að koma hérna hjá Káringum. Þurfa eins og að leysa ráðgátuna. Mikkelson er hins vegar góður í ráðgátum og það er þetta opnun. Og annari, Cruiser með Edison tilbaka. Neff og Stebbi Kókó og Bjarni falla hérna og 11-15 fyrir Dusty. Stórt kaupa núna að koma inn frá þeim. Hvað er það mörgur rönd í röð frá Káringurum? Fáum alltaf skorborðið upp hérna núna og þá sjáum við það. Það er mikið til að vita allavega. 28 frögg á Þorsteini. Þetta eru 5 ránd í röð. 5 stór. Já, heldur betur. En 28 frögg á Þorsteini, hinum meginn er það Mikkelson sem er komin í 24 og Þorsteinn með 110 ADR, næsti maður í liðinu með 72. Hann er klálega með höfuð og herðar yfir í fraggleiknum allavega. Spurning hvað er að fara á stað núna. Það er að breyta eitthvað til. Eru búin að taka 2 í tengi, það gekk allt of vel. Mollin góður hérna ofan í rampinn, vappið að fylgjast með því. Og Sneffina með flassið inn í shortið og þeir vilja eignast það. Allt til alls hjá Dusty hérna.
En líka hjá káningunum. Kapping tekið langt niður. Takkið væntalega með okinum hérna. 3 leikmenn að fara inn 5-una hérna. Hugmyndin væntalega að enda á A-inu, svona miðað við uppstillinguna þar sem bomban núna. Smoking kemur hérna fyrir til að leyfa þeim að örlítið að aðtafna sig hérna. Kapping fær vappan og leita einhverjum pikkum. Kókó góða línu hérna hins vegar. Gætu labbað einfallega inn í línuna. Gera það. Kókó með fyrsta. Ofvirkur fellur. Kókó með annað. Það ekki að taka Cruiser þarna. Það verður Cruiser treyta tilbaka. Ekki ennþá allavega. Góð byrjun á rándunni fyrir Dusty að ná að læsa þessu niður. Eddes eins og að nær miðikasómið sem var búinn að líklegast búinn að kolla að hann væri kominn nánast inn á bíð. Þá snert nær Kapping og það skilur Cruiser einan eftir á móti 4 Dusty-leikmönnum að reyna að bjarga þessum leik fyrir Káringa. Cruiser bjargaði þessu, Dusty var að klára þetta hér. Eddersen gerir það, Dusty eru á toppi Vodafone-deildarinnar. Sigurlausir eftir hálfa deild eftir fyrri hlutan. Káringar þurfa að sætta sig við sinn fyrsta tap hérna og leikurinn framan var einhver besti leikur sem þessi Dusty spila. Já, áttu bara mjög góða rispur hérna í framan af en Káringar ná að spila sig svona einhvern veginn inn í þetta. Mér finnst Káringarnir svona fremur bitlausir þannig til að byrja að switcha upp hlutum og vera aðeins aggressívari, koma sér aðeins inn í leikinn en hvort voru Káringarnir bitlausir eða Dusty bara að taka alla réttu ákvarðanir? Það er nefnilega... Ég hef upplifað þetta líka svona, svo hugsaði bara nei, Dusty, rotatin eru spot on. Hvernig mæta, það alltaf lurker, það var allt einhvern veginn bara svo smúð og virkaði allt saman. Og hérna sjáum við mitt uppfara stöðutöflu, Dusty á toppnum með 14 stig, Káringar í öðru sæti með 12. Það er síðan 3. sætislið XE sem mætir 5. sætisliði Hafsins hindi smá stund, þannig ekki missa því. En við tölum aðeins bara aftur toppleikinn. Dusty voru bara svo góðir framan af. Dusty voru virkilega góðir í terrhlutanum sínum og voru að leysa þessar ráðgátur sem voru að henda í þá aftur og aftur. Voru að taka mjög góðar ákvarðanir, svona kannski alveg blind en tóku mjög góðar ákvarðanir. Til dæmis þegar voru að splitta hana 3 á móti 3, splittu hana fluffin og æð að búa til smá diversion og komast inn á B-sætið í kjölfarið. Það til dæmis bara mjög einföld og skemmtileg flétta, þarf ekki að vera flókið. Aftur þegar þeir að rótita sem sagt yfir á B-ið, farin á shortið, Kókó sendur ofan í tengið og nær rótitinum sem þá væntanlega að koma frá A-inu yfir á B-ið, ætlar að taka flankið en Kókó nær honum, þú veist, önnur rétt ákvörðun, eiga A-sætið. Þetta eru 4 ránd í höfn bara út af því að CT-arnir og efnaðinu þeirra ekki það, hann svo volatile, þú veist, svo erfitt að brjóta hann, auðvelt að brjóta hann. Þannig að, þú veist, þeir eru bara... bæði pistol til Dusty líka. Bæði pistol, hins vegar tapa náttúrulega öðru rándinu, en tilbaka þá vinna þeir þetta force-stríð sem að algjörlega fokkar upp efnahæginum hjá CT-unum að framan af, þannig að það tekur ennþá lengri tíma fyrir Káringa að komast í rauninni í gott kaup til að koma sér í leikinn. Ofvirkur fyrsti vappinn hans í 8. rándi og já, það er nú ekkert með hvað Tindastóll gerir í 14. rándi þá fekk hann fyrsta vappan sinni eða eitthvað, en þú veist, þetta er ekki optimal fyrir, þú veist, hann er kannski ekki alveg ADHD eins og maður talar skilju, hann er rosalega góður riffill, en overpass, þú vilt hafa vappaðinn eins fljótt og auðið er og efnahæfurinn bara gjörsamlega í mólum, hafði ekki option á því, virkilega vel spilaði leikurinn sem var hjá Dusty, vel uppsettur terrháleikur, gerur rosalega erfitt fyrir CT-ana með þessum 2 smókum fyrir closet og fjarka í byrjun, í hvert einasta ránd bara að koma þess inn í hausuna en bara þið fáið ekki þetta, við eigum þetta svæði og með þessum 2 smókum gerur það, þannig að bara mjög vel uppsett hjá þeim. Ef við horfum á Kárlið
og horfum á toppmannið þinn, ofvirkur, maður varst að nefna, fyrir fyrst á vappan í 8. rándi, var svona allt og atkvæðalill framan af. Já, vissulega. Þetta er stór, þetta er kanna, getum við bara verið með liðið í bakpoka með þessum stundum. Já. En við sáum allt og lítið frá honum í kvöld. Já, og við erum búin að sjá eiginlega bara of lítið af honum punktur. Hann getur miklu betur en þetta. Vissulega, þú veist, ákvarðanatakan þarf að vera aðeins betri. Þú ert með rosalega stórt vopn, varst í fjarkanum, hann reyndi að leita sér einhverjum frekari optionum annars staðar á mappinu, meðal annars með að pussa inn í shortvatnið á B1 á móti spari, missir þar af vappan og já, hann fór á klósettinn að reyna að ná einhverjum pikkum. En síðan getum við snúið þessu við og hort Dusty, en við getum ekki bent eiginlega á nein svona augnablik. Horfið bara á hvernig Kókó gerir sér relevant sem vappa. Þú veist, hann í aggressívum pósum með annan með sér. Hann í aggressívum pósum alltaf með eitthvað backup-plan eða eitthvað svoleiðis, því hann að spila í kringum liðið sitt. En því miður þá fannst mér ofvirku vera bara atkvæðalítill, bæði efnahagurinn bara einfaldlega bauð ekki upp á. Koma aðeins tilbaka í rönnu þegar í seinni hálfleik, en svona fram að því þá vorum við búin að sjá alltaf lítið af honum. Tommy, maður Alexis? Ég ætla að segja bara að pjúra fracking powerið hjá Þorsteinn F. bara gefur honum það. Hann bara er svo stór í þessum leikjum. Já, hann bara er rosalega góður að fragga. Ég meina, þú veist, já, vissulega hann var að ná 3K exit fröggum og hvað það, en bara, hann gerir líka bara svo miklu meira það. Þú veist, hann er ógeðslega góður að halda sæti, hann var virkilega atkvæðamikill í þessum, þú veist, rosalega back and forth rándum, þar sem að þið þurftu 2K tilbaka og mér finnst það bara mjög solid. Hann á það virkilega skilið að fá MVP fyrir þennan leik. Já, Dusty á toppnum eftir fyrri umferð Vodafone-deildarinnar, fyrir hluta Vodafone-deildarinnar. Það er svona einn leikur eftir í kvöld. Hafið gegn XI, hafið á heimavelli, ekki fara langt. Sama hvað þú spilar, við spilum með þér. Þú færð úrval rafíþróttavara í næstu verslun Elko eða á elko.is. Elko. Ef þú ert með lykil, þá ertu í vinahópnum. Ólís, vinur við veginn. Rómalús, borgið þín verður ekki byggð á aðeins einum degi. Full byggð? Hringleikahúsið mitt klárast aldrei í dag. Því miður, Red Bullið er búið. Svo þess vegna var Róm ekki byggð á einum degi. Okay, team, follow my command. Get in position and wait for my go. Já, það er komið að loka leik kvöldsins, Hafið gegn XI. Tommy, við erum að fara í Mirage. XI banna Overpass, Hafið pikkar Mirage. Sko, ég er mjög feginn að Hafið sé á heimavelli út af því að XI hefði getað dregið á beint út í djúpulegina, sko, með bara miklu stærra mappúli. En Mirage, mér líst mjög vel á þetta á blaði. Þú veist, við erum búin að tala þetta oftar en einu sinni. Alli virkilega góðu vappi í Mirage, gerði bara sitt nafn á í rauninni comeback-sigri í Mirage með liðina Sim Vega, Silver Sim, og erum með mjög góða Mirage leikmenn í mörgum, flestum stöðum í rauninni. Tölum B-holdið á Clever, Thompson og ANU, Hundsi, getur púlað
WP, hann örugglega að fara að spila shortið í þessum leik, Delli, tengispilarinn, þetta er doable, hafið náttúrulega í risastóru slömpi akkurat núna með hvað þeir hafa verið á fyrir leiktíðum, Exi rosalega stórt skarp til að ná sér í, þannig að þetta getur gerst. Já, klálega, eins og segir, hafið í svakalegri lægð núna, 2 sigrar, 4 töp úr 6 leikjum í deildinni. Maður hefði aldrei trúið að það væri einhvern veginn bara svo staða mögulega getur farið 2-5 inn í hálfleik. Já, nákvæmlega, og þú veist, búnir að tapa á móti liðum sem á blaði fyrir hefðu aldrei viljað tapa fyrir, eru lagðir að velli náttúrulega fyrir Þórsurum, tapa fyrir Káringum, Dusty, eru núna að spila á móti Exi, tapa móti Fylki líka og þetta er svona lið sem að þeir eru kannski ekki allt og sáttir með að tapa á móti, náttúrulega skellt gjössamlega í jörðina af Dusty Train, þannig að þetta er búið að vera ansi erfið leiktíð fyrir þá hinga til, þannig að þeim vantar 1 stykki sigur til að koma sér á smá braut. Já, Alli, Hundsi, Delli, Clever og Thomsen, þetta lið náttúrulega með rist og nöfnum, já, í hverju stöðu, við segjum til hvert einu skipti, en núna þurfa að delivera. Þeir eru á móti stóru nöfnum í hverju stöðu núna líka og hérna er leikur sem að hafi þar að vinna. Já, vissulega, og ég meina, þú veist, á blaði þá myndi ég segja vel að það væri örlítið meiri hæfileikar í rauninni hafsmegin heldur en Exi-megin og virkilega hæfileikaríkt lið samt sem áður í liði Exi. Exi í toppmálum í 3. sæti akkurat núna. Tommy, það er svo stutt í leik, toppmaður. Í liði hafsins, Clever. Við erum farið með Ras. Þessi gaur er búinn að sýna og sanna, hann er geggjaður B-spilari, hann er geggjaður að klötsa, hann getur gert gæfumuninn til að gera þetta aðeins auðveldara fyrir sína menn sem að virkilega þurfa sigur hérna í kvöld. Kíkjum þá á Exi-liðið og eins og við töluðum áðan, þú veist, Exi, drillalið, vel strattaðir, ótrúlega mikla hæfileikar, búin að spila sig upp í þetta 3. sæti, eru bara með töp, ef ég maður rétt, á móti KR og Dusty. Er raunum búin að gera nákvæmlega sem ætlaði að gera? Já, nákvæmlega. Þú veist, þeir koma hérna upp úr fyrstdeildinni, bara mjög sterkir, komið svo á blaðið hérna og heldur betur að láta finna fyrir sér hérna á sínu fyrsta tímabili og eru bara nákvæmlega þeim stað sem að þeim er spáð, standa það staðfastir, eru líklegast ekki að fara mikið neðar, kannski ofar, ég meina þeir geta gert einhverja wildcards á móti Dusty og KR, við verðum bara að sjá það í rauninni, en þeir ætti að vera mjög sáttir með það sem þeir eru í dag, 3. sæti. Tommy, þinn toppmaður í þessu leik? Narvi. Þetta er búið að vera svona up and coming, svona talentið í langan tíma, er að delivera á langhæðasta sviðinu á Íslandi í dag, bara virkilega góðu frakkar og bara er að koma með smá metnaðinn í liði sem að, já, bara ógeðslega góðu séspilari, mjög skemmtileg. Hún er frábær í þessari deild hingað til. Bara klárlega þeirra besti leikmaður hingað til. Hvað þurfa Exi að gera, þú veist, sko, höfðu séð hafið eiga jafn frábæran Mirage-leik eftir að Detnet hætti tengjur? Nei. Er það ekki lykillinn sem vantar? Lykillinn að Mirage er að hafa góðan vappa og mikilvægasta staðan er hins vegar tengið. Að vera með gott tengikontról og ótrúlega góðan frakkara í tenginu sem að þeir mistu í Detnet. Delli er búinn að reyna að leysa stöð af en því miður þá hefur það bara ekki tekist og það var bara rosalega mikið blóðtaka að missa Detnet úr þessu liði fyrir Mirage-leikið þeirra. Ef við sjáum, horfum svo hinum megin, ég heldur sem ekki búin að sjá Exi í Mirage-deildinni hingað til. Ég man alltaf ekki eftir en þeir eru mjög gott Mirage-lið. Þeir eru bara, þetta er mjög basic map og þeir eru mjög góðir í basic möppunum. Denos, Spike, bara þeir eru klálega konum með gott gameplan inn í þennan leik. Þeir nokkurn veginn vita væntanlega hvert hafi vilja fara með þá. Þeir eru, þú veist, eins og við höfum talað áður, Train, Mirage, lið, bara svona basic lið
sem að þú getur, þarft ekki svona anti-strattað og þér ekkert meira sérstak á blaði en þú veist hvert þú ert að fara og þú getur svona strattað í kringum það, æft jafnvel eitthvað í vikunni þannig að þú veist þetta þægilegt lið fyrir Exi að mæta því að heimavinnan þarf ekki að vera það mikil, þú getur bara svona nokkuð veginn séð hvað þú þarft að gera. Ég sé ekki betur en að leikurinn sé að hefjast hérna við hliðina á okkur, þannig að við skipta yfir í Mirage. Það allt undir hérna núna í lokaleik kvöldsins, lokaleik fyrri umferðar. Exi CT Haviter. Sjálfsögur fá að velja CT sætið fyrst að þeir hafið fekk að velja mappið. Pjúra A-hittina með einn leikmann í B-húsinu til að væntanlega að flanka. Eitt smókur, seint sem á að koma hann út fyrir, ef mér sýnist ekki rétt, fyrir tengið. Hann komin út núna, talandi sítbúin væntanlega að vilja spila retake bara á AF. Fyrir tengi, fyrir jungle og Narvi þarf að halda þessu sítbúinu hérna. Gerir það, nærið að opna á Della. Þarf ekki að pússa mikið lengra upp, þarf að bíða til sínum félögum sem að halda hana jungle og tenginu. Í kjölfarið á því ætti retake að koma inn. Narvi þetta með góð skota á Hundsa sem kom í 28 HP. Alveg nær spækarna, stálsnær Hundsa á Denos með stórslag á alla. Thomsen, einn eftir á 4 í tengi, glott og draumur. En það slökkt því ansi fljótt Exi með fyrsta rándið. Exi að byrja vel hérna og eins og segin, missa bara einn mann. Hafið, fá ekki deglur, hann hlýtur að vera. Annar væri örusök. Vissulega, en ég mjög hrifinn af það sem að Exi gerði þarna í þessu rándi. Þeir bara gerðu sér grein fyrir, ok, sætið fallið, við höldum sítspóninu, Narvi gerði vel þar, vann fætinn sinn og síðan héldu við bara tengi, jungle og ýttu þeim inn á sætið, ýttu þeim ofan í rampinn og taka retake út frá því. Spæka það með fyrsta, þannig að öðrum gerir það. Það ekki þriðja, Dellin að treyta honum með Ósalega lengi að refsa honum þarna. Já, örlítið seinir þarna. Þetta var ekkert hröðustu 2 kills sem ég séð á ævi minni, en Rífraki kemur þess inn, MP9 kominn, Narvi í eldinni, nær þarna Clever út, Stals með Della og þetta skilur Thomsen á teppinni. TN2, nær þetta Famars eins og þar. Mörder opið, kemst mögulega inn á B-ið en vill krækja sér í byssur hérna, eins margar byssur hann mögulega getur til að láta þá kaupa aftur inn í rándið. Mjög aftaleg vörn að koma núna frá Exi. Bara halda Mörder, halda CT-spóninu, halda inn á B-inu. Fær hérna fría bombu, 40 sekundur eftir á klukkunni. Flassi kemur yfir á A-ið. Spurning hvort hann hefði ekki átt að fara shortið út frá þessu. Leikmanninn búinn að spotta á CT-spóninu, Ogin þar. Í honum B-ið eftir að Flassi kemur að. Gæti mögulega að fengið hérna fínt plant hins vegar. Gerir það ekki, Denos á CT-spóninu. Afgreiðir hann, ákveður að planta þarna opið fyrir CT. Exi 2, Hafi 0, Hafi komið á AK-a. Gerðu ágætlega í sensta rándi hins vegar að neita 2 byssur þarna sem að hendur út þessum MP9 og Stals og Góter. Spurning hvort að þeir ætla að fara aggressíft eitthvað. Denos hérna með ágætið spamm þarna á hann að smókurinn lendir. Narvi með opnin á Hundsa. Sko, líka ef þú talar aðra svona tengispilara sem að, þú þarft ekki endilega að vera aggressívasti eða fragghefjasti leikmaður í liðinu, en það hjálpar virkilega að vera snjall. Skipt svo miklu máli að vera með eitthvað lifandi þarna bara. Já, ef þú ert mjög snjall leikmaður eins og Denos halda sér á lífi eins og þú talar
bara það gerir gæfum Stals hins vegar í bullandi vandræðum með það, hann er að fragga sig út úr hins vegar. Nær öðrum, Delli fallinn, Clever fellur í kjölfarið 3-0 fyrir Exi. Dálítið svona út allt mappið, tóku mid-controlið og einn aggressífur rampinum, enginn til að rífragga Narva og bara 4 á miðunni, rosa lítið. Núkur hérna fyrir rampin frá Narva. Hins hérna reynir eitt skítugt en geigar á því. Alli í Palace. Ekki að hitta sínum skotum hinga til. Leiðin, víst, haldin á bíð. Bomban hans var á leiðinni þangað. Restin af leiðinu ekkert sérstaklega mikið að fylgja því. Eitt komin undir Sniper, einn topp með 2 toppmitt núna, 2 í Palace, í Bíósunu. Bomba vinnist þeirra að hörfa tilbaka. Ekki búin að finna neina opnum. Ég er að læfi púka saman inn shortið eins og það núna. Stals með eitt, Hunsi fellur, Góten er alla. Clever þarf að hitta þessum deglskotum, gera það ekki. Og það skilur Della einan eftir. Narvi nær honum frá shortinu. Og 4-0 og það hinga til ekki mikið komið frá hafinu. Erum við svo að konum með vappa núna á alla. Spurning hvort hann er að opna upp einhvern veginn. Opna einhvern veginn upp randinn fyrir þá. Spike komin á vappan hinum megin. Spike mjög góður línuvappi, hentar einstaklega vel fyrir einmitt Mirage. Hann ætti að líða ansi vel í flestum stöðum hérna með vappan. Ég er líka búinn að spila ansi vel bara síðan hann kom hérna í deildina til okkar. Narvi væntanlega að fara að lenda í eldlínunni hérna á A. Er eins og búinn að stakka inn á sætið. Default Smoker að koma hérna út og Mólin kemur það beint í rampinn. Denos nær alla sem er vappin. Narvi nær Hunsa. Þeir eru bara ekki að komast inn á sætið, Kristján. Exi að loka öllum leiðum bara og gera þetta virkilega erfitt fyrir hafið. Góður nær það Thompson og Stals í bakinu nær Della. Einn leikmaður eftir í Palace og það er Clever. Og það er 5-0. Bara eins og hafið sé að hlaupa á steypuvegg því að Við tökum líka eftir að hvorki Hunsin er Clever konum með kill. já, Thompson er allir með sitt hvort og Delli með 2. já, 5 round. Það kemur óvart. Og sko Stals sem er 14 sko. mikill peningur á Exi akkurat núna. Grensundar eins og er á Denos, taka hann í 31. Spurning hvort hann ná að refsunum. Góð grensa hjá B-spilarunum þarna. Já, Stals að halda bíðinu. Stals og Góter. Búin að vera liðsfélagar gríðarlega lengi, Stals og Góter. Bara alveg síðan að Dói var í CS senast. Það er langur tími. Góter nær hérna alla niður sem að púsa bjósið. Clever hérna að tryggja sig fyrsta fraggið, nær því ekki hérna. Stals fellir hann. Thompson eins og var one-way smoke hérna, nær Denos út. Stals nær senasta leikmanninu Bíósunu. Thompson Delli 1-2 eftir. Splittaðir
Delli að koma upp undirpassið hérna í bíósið, Stals honum að mæta. Thompson rótið það líka, Delli fellur. Thompson eins og með okkin akkurat núna. Komur að þríkelling í þessu randi. Það ásinn alltaf klára en Góter tekur hann út. XE6 hafi 0. Þetta farið að líta ansi illa út fyrir hafið. Byrjar ekki vel allavega, en náttúrulega eru í T-sætinu í sínu mappiki. Getur verið erfitt að púsla saman einhverjum rondum til að byrja með, en eru konur aftur á AK-kaupið. Bara hratt upp rampinn, ná að rífraga. Leikmaður eins og það upp í Palace. Það er Spike, hann ætlar að halda sig til haga þetta, nær eins og að fraggi. Sýnir opnina beint rúsin og þetta var skot! Nær að taka niður leikmann. Og hér þannig að halda lífi. Stals komin á sítspónni, nær Thompson þetta út. Nær bombunni niður eins og það er einn leikmann eftir. Það er Clever. Bomban er niðri, veita leikmanninu í Palace. Veita leikmannum á sítspóninu. Það gerir sem mat í þessu, nær einum. Það gerir meira en þeir eru allir að mæta og þeir eru ekkert fara að gefa rándina frítt, Kristján. Clever að ná sínu fyrsta fraggi í leiknum. Þarna Hundsi eins og er komin í verstu töluna af öllum. James Bond er ekki góð tala. Er ekki töff í þessu. Nei. XE7 hafi 0. Og það er einhver smá pása. Smá pása. Hundsi komin að vappan eins og þar. Sjáum hérna skorið 13 kill á Stals. 6,5 í KD og 130 ADR, Narvið með 132 í ADR, Hundsi með 1. Já, það er ekki gott. Því miður. Það er því það ekki, hann sé búinn að gera 8 damage yfir 8 round. Já, 7 damage í 7 roundum. Það er ekki gott. Nei. Það er spurning, ætlaði að sé allt utility damage? Ég væri til að sjá það. Er alltaf komin að vappan akkurat núna, þannig að spurning hvað hann gerir út frá því. BS-mókar er að koma þarna út. Ætti að væntanlega að halda þarna fyrir einum leikmönnum. Mjög aggressífu vappið þarna að koma frá XI. Það er hans að taka Della niður hérna. XI bara með bjöð algjörlega lokað hérna. Þannig að hafið það sem er yfir A1, Alli er ekki að taka út Denos en Hundsi gerir það. Þetta fara ekki honum létt, ætla ekki sko, tekinn hins vegar út af Góter. Thompson náði Narvaðarna undan. 3-3 hérna, hafið að ná planti og eru jafnir. Bomba að fara niður, eru með síðbúnið alveg á sitt vald. Á móti hafið, er þetta með mörder, er með leikmann inn í snæper líka, góðum molliðarnir til að hæja á rítekinu. Það getur verið ansi erfitt stundum að halda A-inu. Góðu smókur á bombuna. Spike með flasskotana. Thompson Clever hérna. Stals bæti síðan við Góter. Nú er bara Spike einn eftir og 3K hjá Clever. Lokar þessu randi. Sækir vappan og hafið komnir á blað. Hérna. Gott ríki hérna frá Clever. Já, Spike ætlar að lauma sér í bombuna. Sækir til fjúsið. Spike hérna nær að taka Thompson. Og þetta er ástæðan fyrir að svona, mér finnst Spike vera rosalega góður svona vappi sem hentar í mér ass. Það er svo rosalega mikið af svona línum sem terrarnir eru að kíkja í sem að Spike getur svona rótita á milli og reynda að finna einhverja opnari, einmitt eins og svona. Þannig að hann er í junglinu, byrjar á að fara og tekka miðinu mögulega, fer síðan í tengið, nær að skópa út rampinn, jafnvel Palace líka, þú veist, hann er bara rosalega góður að finna einhverja svona opnanir. Líka búinn að spila leikinn í rosalega langa tíma og Alltaf að spila það, skemmtilegt búst þarna, Góter upp á, nær eins og er ekki að klára Della.
Komast þarna inn á shortið, Flassi kemur, það gott, Góter treyta beint út í það. Stals í vörninni en þeir að fara beintin á aðeins, Spike til varna. Það hérna einum, Narvin Clever og Alli svarar, Denos fellur, bomba eins og liggur, Delli mjög lár. Alli byrjar að hitta hérna, hann munar, heldur betur. Alli hérna að taka út Narva, Delli tekur út Spike en Stals nær að taka út Della. 3 sekúndur á klukkunni þegar bomban fer niður. Stals gegn Alla og Alli með línuna hittir ekki þessu skoti. Fer hins vegar í repeakið og lætur að telja. Alli með 4K hérna til þess að koma hafinu í sitt annað round. 2 röð. Næmi peningurinn sem var á Exi til að kaupin í þetta round eiga svona mismas af kaupi. Denos á MP9 finnst hún ekki leiðileg. Spike hins vegar fær vappan og nær að taka út Alla, heitasta leikmennið þeirra allavega í þessu senasta rándi. Þannig að þetta er góð byrjun fyrir Exi. Flassi kemur hérna út og þeir ætla beinast í leiðin á AF. Hundsi nær hérna Denos út á AF-inu, Spike til varnar, nær hérna Thomsen og lokar hans á þetta. Fullt af stöffi að koma hérna út fyrir AF. Stals rótar hérna gennum seedspónið, góð grensa mögulega. Fellir Clever á seedspóninu. Bomban ekki ennþá komið niður, mögulega hætta hana. Narvi hérna Della og þeir eru bara rosalega hættulegir í rítekinu. Exi 8, Hafið 2. Exi er búinn að tryggja sér. Ég ætla að vera yfir í hálfleik eftir bara 10 ránd. Counter-terrorists win. Ákveða fjárfesta örlítið inn í þessu rándi. Tekkur fullt af smókum, gætu verið að Armor og öllunum á Thomsen. Hann hlýtti að kaupa sér bara niður í 2000. já. Hundserinn í sleppunum líka. Efni á vappa í næsta rándi eða eitthvað líka. Denos, Thomsen að gera mikið inn í byrjun. Stals með mann hérna í Góter var búinn að taka Della. Góter bæti sig við Clever í safnið en Alli nær einum hérna. 2. Denos tekur hann svo út. Exi 9, Hafið 2. Exi að valta yfir hafið hérna í fyrri hálfleik. Alli kominn að vappa aftur. Átti góð 2 ránd með honum, þannig að fínt að fá hann inn á vappan aftur að leita einhverju pikum. Spurning hvað það fer með hann. Fyrst er að fæ B-húsi með hann. Ná einhverju opna á bíl, enginn að sína sig þar eins og Spækað með línuna upp í Palace, svo oftaður. Þannig sjáum við boostið aftur frá Exi, þannig á shortinu. Það að spila heavy á B-inu. Alli var að leita einhverju pikki þarna. B-húsinu er Narvi búinn að taka út Hundsa hérna. Hundsi virðist ekki vera tengdur í þessum leik. Nei, alls ekki. Fara aftur og aftur á AF er þarna örugglega búinn að láta lífi fyrir öllum rándum. Já, örugglega búinn að láta lífi fyrir Narva bróðupartin af þessum skiptum sem að fyrir AF. Spike sá hana Della, tekur hann út. Molli til að ná hérna Spike örlítið úr stöðu. Alli með gott jiggle peek og fellir hérna Denos. Narvi til varnar á A-inu. Tekur út bombuna. Vitað hana. Narvi nær svo tók alla og Clever einn eftir og Spike tekur hann út. Exi er að hitta öllum sínum skotum og Hafið á bara engin svör. Nei, það er spurning hvort það er hægt að hlaða í bara einfallega
default A-smóka, reyna að komast inn á sætið, ná seedspóninu. Eitthvað einfalt sem hefur virkað fyrir þá, ná A-sætinu og spila út frá því. En lykilatriði þá að reyna að halda eða reyna að ná seedspóninu eða tenginu og jungle eða eitthvað þannig. Það kemur smókurinn fyrir jungle frá Clever og 3 núna tilbúinir að koma hérna út úr Palace. Þessi stoppar. Hintsi og Thompson ná hérna manni hvor. Hann í yfirtölu. Spike ekki að ná að bæta við hana að gera hér. Bomba genur þess að niður. Báðir terrarnir með AK núna til að vinna með. Einu hins vegar að hlaða bara í retake-ina. Ekkert að flýta sér. Voru að býða til Stals í bakinu. Nær þarna einum, nær tveim. Fallega gert þarna hjá Stals og þetta innsiglar 11. rándið þeirra, 11-2 fyrir Exi. Ég kalla eftir því að sjá hafið sem við þekkjum hérna akkurát núna. En Halli hins vegar kemst að það fram fyrir hann og nær opnun Stalsfellu og með B-sætið og nær algjörlega að opna þetta. Frábær opnun hjá alla hérna. Dósaopnarinn mættur. Krifur upp þetta B. Þetta gæti verið 3. rándið sem að hafið verið að leita eftir að hafa verið í hafinu. Senastu ránd. Spike jafnvel á þann eigi peningur í vappa. Virðist alltaf að spara hérna. Nær að taka út alla samt sem aður. Narfi finnur svo hundsa hérna. Alltaf finnur hann hundsa? Já. Ég var eitthvað á mótorum, það er bara þannig. Denost er eitthvað sem della og þetta verður allt og dýrt fyrir hafið. Ég vil taka fram Hundsi búinn að deyja í öllum rándum í þessum hálfleik. Delli, Alli og Thompson öllum nema 1. Clever lifað á 2. Já. Clever hefur lifað þá. Nei. Hann var búinn að deyja 1 rándi sem þeir unnu. Spike með opnun hérna á Hundsa. Hundsi deyr. Og opnun fyrir Exi hérna. Væntanlega ákvörðin tekin til að fara á B-ið. Bomban, nei. Virðast alltaf leggja leið sinna á miðjuna og reyna að finna eitthvað þar. Gótir smókar hérna fyrir tengið og Flassi kemur út. Engin sem að kíkir með því í rauninni. Alli hins vegar nær Spike þarna sem ætlaði að vera sniður í snæper. Denos þarf að halda lífið hérna. Gerir það. Nær frakkinu. Faktur að segja hvað, nei, bæti bara við Della. En þá er frakk komið inn á A-inu og þar er Thompson mættur. Clever hérna sækir bombuna og keyrir til liðsfélagans. Thompson komin inn á sætið. Rótið að koma, gótir í gegnum shortið. Ég er að leita mannu sem vissu af í kringum B-ðana. Þessi grensa er svo góð. Nei, hún er ekki. Hún dreif ekki. Það var sárt. Þetta er góð grensa. 9 HP á Denos. Vappin kom eins og á Góter. Gammal kunnur vappi. Næstu búinn að hitta þessu skoti eins og þar. En Clever. Thompson loka þessu. Exi 11. Hafi 4 í hálfleik. Og gríðarlega erfiður hálfleikur hjá hafinu. Hundsa og Della sérstaklega. Hundsa með 19 í ADR. Já. En Alli að draga vagnin á samt Thompson fyrir hafið. Þannig að hinum meginn er Stals með 18 frögg. Spike á 17.
beint inn á æð með Exi, leikmaður í Palace. Utility mjög svipað og hafið kastaði í sínu fyrsta rándi. En þeir vita nákvæmlega hvað það gera. Þeir ætla að ná leið jungleina, skilja tengja eftir, smóka það aftur og ætla að sporna við retakinu með því að gefa CT-unum CT-spónið allavega. Denos til varna, nær einum, það ekki öðrum en takkar hann langt niður. Stals nær alla þarna í mittitíðinni og hundsa í kjölfarið. Delli og Thompson 1-2 eftir. Delli hérna inn á CT-spóninu. Hann búinn að taka ákvörðun að hörfa bara með dótið sitt. Hann á smoke og kick. Það er ekki að leifa þeim það. Thompson nær einum hérna. Spike næst að taka út Thompson en Stals fettar hann fyrir sprengjunni. XI12 hafi 4. Flask kemur inn á miðina. Það er stórt kaup frá Exi. Þeir ætla að kaupa vel inn í þetta ránd bara til að sporna við því að vera íkvæðir, en það er ekkert rosalega mikið sens á því. Minnkuðu hann strax með því að fjárfesta einungis í einni deglu og P250 á hundsaðana. Restin á uspum, eða er hann kannski á P2000? Lítill munur á þessum byssum. Jú, það ekki. Smókur fyrir tengið, já hann á P2000. Ein degla á Della, ekkert meira fjárfesti í þessu rándi. Spike nær Thompson út en Delli hins vegar að særa. Það er út Spike, Góter treytar honum, Denos mættur svo í hjálpina og tekur út bæði. Já, tekur út Clever, Góter síðan nær alla og þá hundsi einn eftir. Það er ekkert oft sem við sáum 2000, en ég sé af hverju ég á ekki að taka núna. Nei, jú. Ok. Maður skiptir kannski. Maður skiptir. Narvi tekur svo út hundsa og Exi komnir í 13 ránd til að 3 ránd til að klára þennan leik. Defense round bara koma á stað hérna. Mid-controlli gott frá Exi, gefa þeim hérna örlítinn sens, en Clever hérna á B-inu, vitum hann er sterkur B-spilari. Spurning hvort að það sé góð byrjun að gefa shortleikmannum bara frelsi til að spila miðjuna, vitandi það að Clever, hann sér sig þarna á B-inu, þannig að það gefur auka leikmannin á shortinu til að fæta þarna hart í miðjuna. Flassi kemur þetta hins vegar inn á shortið, Spike hendi því, enginn til að refsa strax, en Alli og Hundsi manninn tóknar. Narvi nær hérna opnun á Thompson inn á A-inu, A-ið er fallið, Hundsi hins vegar á sítspúninu með vappan. Spurning hvað hann gerir með hann. Alli að taka út Denos, það er bara Narvi einn eftir með 13 HP. Sér í mannanda en Alli nær að koma sér undan því, snýð svo aftur og klára það. Exi 13 hafi 5. Halda þarna vappanum allavega inn í næsta ránd. Hundsi að spila sinni leikinn, komin á 6 frögg núna. Lífið greinilega örlítið betur á þarna þegar hann er komin á seedsetið. Augljóslega. Exi hérna fyrir að starta að vera svolítið B-heavy hérna. Thompson komið framalega. Narvi Rugna skinnreiðar. Já, vissulega.
Thompson er ekki þekktur fyrir að eiga ljótskinn allavega. Nei, það er rétt. Hann á mjög falleg skinn. Rísmóka það fyrir rampin en leiðin sem virðist vera haldið á B og þar er Clever í vörninni. Nær einum, nær ekki öðrum. En þannig býst við leikmannunum, ætlar að fela svo bekknum hérna. Nær fleirum gerir það. Góter fellur, 2 leikmann eftir inn í B-húsinu og rótið er komið yfir. Þetta virðist vera ránd fyrir hafið hérna. Spækar sig að nær fella þetta niður en Hundsi klára dæmið 13-6 og byrja allt með Clever. Og Thompson á sjálfunni. Og Thompson á sjálfunni. Exi 13, hafið 6 og já, hafið eitthvað aðeins að virka líflegri inn í augnablikinu. Stals komin í 21 frag, Spæki 20. Kemur þetta óvart að sjá þá actually vera svona mikið betri í City helminginu sínum því að það eru svo virkilega góðir svona pikkarar. Alli, Delli, Clever jafnvel líka, Hundsi. Exi hérna í alveg spari með eitt flass. Og það er bara Fossinn, Delli, Alli og Hundsi. Skemmta sig konunglega við að taka á móti því. Sé ekki nefn við því og Krænk sér þarna í 7. rándi sitt. 13-7. Vendalega fjárfesta eitthvað inn í þessu rándi. AK var að fljúga hérna út hjá Spike. Engin vappi. En þeir ættu að alveg geta bjarga sig þarna á 5 AK-um. Ágætis kaup, vantar öllítið upp á flössin en það eru smókar í búðinu. Narvi hins vegar með 1 flass en Thompson á sjálfunni, nær einum, gerir fleiri, nær 3 þarna! Thompson með 3K á sjálfunni og þetta er ástæðan fyrir maður spilar þetta vopn. Það er að fá þessi hlaup á móti sér. Narvi veit ekkert í hvað á sér stóð veðrið. Nær þarna einum tilbaka, það er Hundsi, veit að einum leikmann þarna inn í Palace. Thompson er lár en það er alltaf opnast hérna. Denos búinn að jafna í liðum hérna núna og Thompson á 19 HP. Vita alla, vita Thompson. Bomban er náttúrulega inn í B-húsinu. Nei, inn í A-Palace minna ég. Thompson er eins og lár, hann er á 19 HP. Veit ekkert nákvæmlega hvað Narvi er að koma. Af hverju er allir að koma sér yfir á B þegar vitum bombuna í Palace? Það er bara gríðarlega góð spurning. Spurning hvort hann vilji koma sér inn á shortið og ná í bakið á Denos. Það er big brain en ekki búið að borga sig alveg strax. Denos mátti ekki klikka þessu skoti. Líka heldur ekki línunni þegar hann kemur sér upp tengið. Á mig fallast hendur hvernig hann lét Denos fara með sig svona. Bomban eins og að komin í hendur Exi núna. Og Thompson 1 á 19 HP sem var með bombuna er núna 1 eftir í Palace. Hann er ekki með kit. Hann er með 2 flush. Ekki lengur með sjóluna heldur. Og Narvi innsiglar 3K til að klára þetta round. Exi 14, hafið 7. Hérna fáum við þetta aftur. Já, þetta var gullfalleg 3K-ana hins vegar hjá Thompson. Við verðum með frábært spón og allan pakkan komið svo framalega. Já. 14. rándi í höfn hins vegar hjá Exi. Hversu pirraðar eftir þú Thompson búin að taka 3K með sjollu og liðið klára þetta ekki? Já, lætur bara Og allt með bombuna bara upp í... Já, bara í genuna. Spike hérna tekur út Hundsa. Exi geta komið sér í matchpoint hérna með því að taka þetta round. Narvi að læðupúkast þarna upp rampinn, sér þarna leikmanninn Thompson fellur æð, er opið, leikmann rótið þarna yfir frá sítspónun en þeir eru að fara að flæða þetta upp tengið. Denos eins og er að kíkja hvort að flanki komið frá shortinu, grensa aðeins út en við ætla að fara bara beinustu leikinu smókin, gera það Halli hins vegar til varnar á vappanum, sér leikmann í
stiganum út og spreða niður. Delli hins vegar nær að svara örlítið baka til stakana. Smókin kemur niður og bomban fer ansi fljótt niður núna. Leikmaður sem kemur hins vegar á CT-spóninu. Ekki búinn að sýna sig. Það Clever, sé leikmanninn þarna ofan í rampinu, veita leikmanninum upp í Palas. Delli seinna inn í retakið. Og Góter klárar þetta ránd, 15. rándið í höfn. Exi, matchpoint. Geta klárað þetta hér og nú. Thomasen aftur á sjólunni. Ódýr og góð. Já, tala ekki út í Palas. En að spila einn á B núna. Áhugavert. Það ekki oft sem við sáum Clever ekki á B-inu. Já, hann á shortinu allavega með hana. Já, Clever á A-inu með restina liðinu. Exi bara yfir, ætla að býja til pikkinu. Ef það býðst. Einn mann í rampinum. Annars þetta svona B-líklegt í augnablikinu en Rótitið tekur ekki langan tíma í Miraz. Sýnist Rótitið vera að koma með þessa yfir á B, eru búin að svindla einum, annar á leiðinni yfir, að staldra þarna við hjá Murder. Málin kemur þarna yfir á shortið, Stals í einhverju stöðu til að reyna að ná einhverju opnun þetta fyrir B-sætið. Sturblindi Thompson sem að fellur þetta fyrir Spike. Alli nær að svara. Alli með 2, Stals nær að svara hins vegar. Búast við þriðja leikmannunum inn á B. Það Delli. Nær ekki að klára. Nær Góter þarna. Clever núna, 1 og 2, Stals tekur nú doppelkillið á Stals til að loka þessu. XI 16, hafið 7 og XI bara sundurspila hafið hérna. Algjörlega, þetta var bara klassi yfir það sem hafið var að bjóða upp á akkurat núna. Og já, þeir voru bara allt og lengi að koma sér inn í leikinn að einhverju leyti. Þeir litu vissulega örlítið betur þegar voru konur að CT-sætið en það var ansi bitlaust hálfleikur sem að skila okkur í 16-7 stöðu. Hvað sjáum við frá hafinu í framhald af þessu? Maður saknar þeirra að berjast í þessari toppstöðu. Já, án þess að vita 100% hvað á seiði, þá held ég að þetta sé bara örlítið bara andleysi eftir að þið mistu þetta toppspot til Dusty. Það hafa þær ekkert skilað sama metnaði inn í leikinn einhvern veginn. Þeir voru svo ótrúlega beittir og spiluðu svo ótrúlega mikið á tímabili af svona rosalega skemmtilegum hröðum, pick-heavy CS, það sem að allir leikmennir voru að hitta skotunum sínum og það var bara ógeðslega flott. Það er bara ekki að gerast núna og þetta er bara hafið þegar þeir eru ekki að hitta. Já, það er bara leitan út. XI eins og núna konum með 10 stig í þriðja sætinu, bara búin að töpu bara leikjum gegn Dusty og KR í þessum fyrir hluta. Deildin hálfnuð, bara hér og nú. Ég meina, þú veist, voru þeir eitthvað búist meira? Er þetta ekki bara akkurat það sem að stefna var sett á? Ekki búin að tapa stigi á móti neinu liði sem var spáð fyrir neða á. Bara búin að tapa stigum á móti toppliðunum, gáfu KR einhvern fína leik, svona aðeins minni leik á móti Dusty en voru útivelli þar. Já. Og virðast bara að vera að vaxa. Já, teknin alltaf úr svona sínu comfort zone þegar voru settir í ópass á móti Dusty, þannig að svona skiljanlegt af hverju þeir áttu örlítið lagari leik og vissulega Dusty voru búin að fá smá svona forskot á þá með að spila náttúrulega showmatchið hjá Atlantic Seafood þarna, og fengur svona að sjá hvernig mappúliðala lítur út. Sterkt Inferno-lið og overpassið þeirra klálega lacking, spiluðu heila best of 5 seri á móti þeim, öll 4 upp á móti þeim
og fá að skima sig aðeins út þar. Áttu góðan leik á móti KR-ingum í Inferno og það var svona hvort liðið besta Inferno-liðið á Íslandi og KR-ingar rétt mörðu á þar, þannig að það var mjög áhugavert. En já, þeir eru kannski sáttir núna, en stefnan náttúrulega alltaf tekin á einhvern titil, en ég held að þeim líði bara ágætlega hvar þeir eru akkurat núna. Þeir byggust ekki við því að vera neðar, en þeir vildu að sjálfsögðu sigra þessi topp 2 lið og fá annað tækifæri til þess. Fá önnur 2 tækifæri til og það verður gaman að sjá hvort það actually nái að púsla saman góðu gameplani til að sigra annarkvort þessa liða, því að það vissulega mikill svona skemmtilegu sem kemur með þessu, mjög strategískur og góð rotations. Veist svolítið nákvæmlega hvað áttu að fara að fá? Já, mæta? Já, en samt einhvern veginn náðir alltaf að svona, já, við sem áhorfandi náttúrulega sjáum það, en þeir koma alltaf á óvart. Sáum til dæmis yfirspilið sem þeir voru að bjóða upp á í Inferno-leiknum á móti KR-ingum. Alveg gjössalegt masterclass í Inferno rotations og svona hvernig á að manipulera rotations og öðru liði í rotation heavy mappi. Ég er búinn að segja rotations 5 sinnum og það bara, þetta mjög skemmtilegt lið að horfa á. Svona basic, svona 101 CS, hvernig þú átt að gera á svona háu leveli. Já, við slum kíkja á stöðutöfluna, eins og áður sagði þá eru Dusty á toppnum með 14 stig, KR-ingar í öðru sæti með 12 og Hafið svo í því þriðja með 10. Fylkir í fjórða sæti með 6 og svo komuðu þarna bara í hnapp Aurora, Þór og Hafið öll með 4 stig, fyrir ekki Aurora, ég ætlaði nú að segja Tindastóll, Þór og Hafið, Aurora svo á botninum með 2 stig en náðu samt sem var í sinn fyrsta sigur í dag. Já, við erum mjög ánægðir með að Aurora ná ekki einhverjum seglusigri, bara rosalega góðum sigri á móti Tindastól, þannig að gaman að fá það á blað og gott að fá þarna, það var einhver breyting sem að þurfti þarna hjá Aurora og greinilega dugði hún til að landa þarna 2 stórum stigum fyrir það. Já, eins og við erum komin að hálfleik í mótinu og það þýðir að næsta þriðjudag þá ekki umferð, það hlé. Í staðinn verðum við Tommi hins vegar með góðum gestum að fara yfir það sem búið að gerast fram að þessu, að rýna aðeins í þetta og spá í spilin fyrir seinni hluta. Við slum eins og að kíkja á næstu umferð sem á föstudaginn í næstu viku og já, þá bara byrjum við upp á nýtt, fáum bara fyrstu umferðin aftur, umferðina raðast alveg eins upp og þetta sérst Aurora, Hafið, Þór, XI, KR, Fylkir og Dusty Tindastóll sem við fáum hana fáum það enda vikuna eftir, það náttúrulega vant að við erum að fá þriðjudaginn vikuna eftir hann líka. Fylkir, Aurora, Tindastóll, KR, Hafið, Þór og XI, Dusty. XI með stóran leik í næstu viku. Stals. Við vorum ekki búin að tala það? Já, Stals, maðurleiksins. Já. Ég held að það sé nokkuð vel kallast. Þegar ágrið myndi bara slökka á sjónu en það fengir að segja. Já, ég held að það sé gott kól. Stals og Spike báði frábærir. Stals og Spike, Narvi líka bara mjög góður. Ég er rosalega hrifinn að, við erum að fara aftur bara í þennan leik. Já, ég er rosalega hrifinn að hvernig Spike var að spila þennan leik. Bara rosalega góður vappaleikur aftur frá honum. Svona dálítið svona, kveikir í svona unglinginum í mér þegar ég var að spila CS 1.6 þegar Spike var bara toppurinn, sko, maður sá hann á server og bara wow, þessi hriki á server, sko. Já, það verður fullt af frábæru CS framöndan, við erum búin að eiga frábæra fyrri umferð hérna og seinni hlutin hefst í næstu viku. Minnum á hálfleiks þáttinn næsta þriðjudag. Kristján Einar og Tommi þakka fyrir sig að sinni og við sjáumst í næstu viku. Þessi þátturinn hann frelsið við að hafa ekki sveinspróf. Dóri heimsækir MC Gauta sem í vandræðum með mikinn áhuga sonar síns á ferðum upp og niður stigann. Þetta var svona eina verkefni sem ég hugsaði á myndi kannski að væri kannski ekki mögulegt fyrir því að tækla. Þetta? Í þessari heimsókn kemur í ljós að ýmis önnur verkefni eru til staðar. Ég held þetta að vera eitthvað skítamix-þáttur, ekki bara eitthvað full-blown bara... Býttu bara, skítamix ekki byrjað. Full-blown Dóri byggjumdæmis. Skítamix, fyrsti þáttur sunnudagur Stöð 2. Við ætluðum að hittast næstu. Vorið kallar. Þú finnur allt sem þarf fyrir heimilið og pallin í Húsasmiðjublaðinu.
Húsasmiðjan fyrir þig. Gervigreindin, hún löngu komin. Gervigreind að stýra hvað við elskum og þráum? Gervigreind hefur verið í tæknilegri þróun í meira en hálfa öld. En það fyrst á síðustu árum sem hún farin að koma inn í líf okkar. Og kannski hún að koma úr annarri átt en við höfum áður talið. Tölvurnar vilja vita á sér manneskja og maður þarf að taka smá próf til þess að sanna maður sé ekki tölva. Fylgist með í næsta þætti Stofuhita. Þar sem Bergur Ebbi fer með okkur í hugmyndaferðalag tækni og samfélag á Stöð 2+. Steindi Junior og félagar í S-inu sínu á Stöð 2 e-sport. Ég get nú ekki sagt að við séum fremstu rafíþróttamenn landsins. Við erum hérna... Ég veit ekki, ég myndi segja að við séum helvíti framlega. Það Gaur að koma hana? Nei, skugginn minn, sorry. Þetta tjóka. Já, ok, ég bara tekið þetta strax tilbaka, ég heyri það. Við erum fremstu íþróttamenn landsins. Ég heyri það bara. Rauðvín og klakar. 5. dag klukkan 21:00. Stöð 2 Sport. Besta sætið. Jú, komið sæl, það komið að því. Við erum að hefja úrslita viðureigna í Lenovo-deildinni Counter-Strike. Við erum velkomin í salinn og þið sem heima sitið, við sjáum það eru mörghundur manns bara að byrja að tjúna hérna inn til að fylgjast með og já, með mér hérna í kvöld, Tommi, þú ert mættur. Ég mættur. Og séðan Gunni Dínamo á kantinum. Hvað segir strákur, spenntur fyrir þessu? Heldur betur. Hrikalega spenntur. Eftir alla þessa mánuði sem við erum búin að líða og alla þessa slægi sem við erum búin að sjá í deildinni, þá þetta bara árshátíð íslenska CS-samfélagsins. Bókstaflega. Þetta hátíð. Uppskjörhátíð, klálega. Já, þetta verður veisla. Við erum að fá 2 liðin sem hafa verið best í vetur. Hafið sem að fara ósigraðir í gegnum alla deildina og bara ósigraðir í úrslitakeppni líka. En þeim eins og að Fylki sem að byrjuðu náttúrulega bara svona, kannski sem þeir ólíklegustu en eru núna á stóra sviðinu. 100%. Ég meina fyrir þetta tímabil þá held ég að það verið hreina línur og það hefði verið nánast enginn fyrir utan kannski mömmu og pappa þeirra sjálfra sem að trúðu því að þau myndu enda hérna í Háskólabíói í kvöld. Trúin alltaf góð hjá mömmu og pappa sko. Að sjálfsögðu, þess vegna segi ég, þeir stiði alltaf í baki á þeir. En staðreyndin er svo að þeir eru komnir hérna í kvöld og þeir eru búin að sýna þeir eiga heima hérna. Þeir eru búin að vera stigvaxandi út allt tímabil og það er frábært. Ég er búin að hafa svo gaman að fylgjast með þeim sko. Toppmál, svo er þess að geta Jói Shiner next á kantinum til að vera með okkur í því að analysa leikina á eftir. En það er spurning hvort að liðin sé ekki bara tilbúin og við fáum þau á sviðið. Byrjum á Fylkismönnum og ekki bara gefa þeim gott klapp. Það eru appelsínugulur glaðir hérna í kvöldstrákar. Já, þetta er náttúrulega spútniklið í rauninni, labbaði hérna upp á svið og það verður gaman að sjá hvað þeir eru að fara að gera á móti liðinu sem kemur næst upp á sviðið. Þannig að já, eins og var búið að stikla á þá náttúrulega ég hafði enga trú á þeim. Fyrirfram? Nei, fyrir deildina spáði ég þeim á bottsætinu og þeir eru búin að koma mér á óvart með hverju mappi. Já, þeim leiðist ekki að tróða sokk þessum? Nei, þeir eru með stóran appelsínugulan Fylkisokk lengst honni í koki sko. Það eru geggjulókaður hérna Fylki. Ef við ekki að bjóða þá meistarana í deildakeppni Hafið. Velkomna á sviðið. Það eru bara stórstjörnur eftir stórstjörnur að labba hérna upp á svið og Alessi skot og Delli og Tony, þetta er allt risanöfn, Detonate, Clever. Heldur betur hérna að sjá einmitt liðið, þetta eru náttúrulega bara gæðinni sem er búin að, þeir lékusvelin á þetta. Þetta er bara kóngarnir í CS akkurat í dag og það þarf að hrinda þeim af hásætinu til að hrifsa þetta fallega bikar hérna. Hann er enda mjög fallegur, vikina. Gríðarlega. Strákar, það er, eins og við tölum á hann, Hafið þeir töpuðu ekki leik á tímabilinu. Þeir vinna Fylki 4 sinnum en Fylki er kannski liðið sem gaf þeim mesta leikinn samt sem áður. Það var svona þegar leið á deildina. Algjörlega mjög stað. Þeir tóku óupparsleik alveg mjög tæft hjá þeim og létu Hafið alveg virkilega vinna fyrir þeim sigri og mér fannst það mest close leikurinn sem að Hafið átti. Þannig að á tímabilinu sjálfu klárlega, alveg klárlega og ég meina átti Fylkir ekki bara að vinna þann leik? Jú, þetta var leikur sem að þeir töpuðu inni algjörlega. Þeir voru með í bílstjórasætinu og það var þarna klött sem að kom þeir með leikinn mjög seint þannig að það var bara svona pínku
hafið stæl, hvernig þið vinna leiki. Já, kíkjum núna aðeins á hérna hvernig picks og bans á möppin voru. Ætlum að fá það upp hérna hvað og hverju, hvernig þetta allt sem hann fer fram. Hérna sjáum við það. Strákar, hafið náttúrulega á undan að banna eða undan að pikka líka. Hvað myndið þið taka ef þið verið hafið? Já, þeir eru búin að vera sterkir í nánast öllum möppum, en þeir eru búin að vera brothættir í Inferno, finnst mér. Það eina mappi sem mér finnst að þeir eru búin að vera brothættir í. Þeir eru ekki búin að spila núk, þannig að þeir banna núk. Skiljanlegt, svo sem. Eina liðið sem búin að spila er ekki eins og í þessum leik, þannig að... Ég gæti Vertigo tekið út á næstu þegar ekki. Já, þeir eru ekki búin að spila neitt þarna... Og hafið pikkað Train. Þetta sterkt pikk, þeir eru reyndar ekki búin að vera sterkir í City-sætinu hjá sér. Fylkir pikkað Dust 2. Klassist. Þarna vil ég að vera. Þeir eru mjög viljið Dust, við höfum séð það. Það er líka map sem að býður oft upp á óvænt úrslit. Klálega. Bjarni þarf ekki að rúnta neitt heldur eða blúskreina neitt. Hann þarf ekki að gera það hér. Og er þetta ekki overpass? Jú, sem er þá deciderinn. Ef við förum í 3 möpp fyrir þá sem að kannski þekkja ekki, þá er þetta best of 3 hérna í kvöld. Það er að segja að liðið fyrir að vinna 2 leiki til þess að verða Lenovo meistarinn 2019. Sáum F-fóðingarna, náðu því í gær í League of Legends. Það er spurning hvort að vera annað íþróttafélag í kvöld eða þá hvort að hafið bara klára þetta. Ég held að við förum allan í 3 möpp. Ég ætla bara að spá því hérna hér og nú. Mér finnst það að vera stilt upp fyrir að enda í overpass. Já, þetta er mjög gott vító fyrir Fylki til að reyna að lenda alla á einu mappi. Fyrir utan það líka. Mér finnst það að vera stilt upp út þegar við vorum að ræða. Hvernig komist Fylkismenn nálægst hafinu í deildinni? Það var í overpass. Við fara að enda í overpass ef við förum í 3 möpp og ég held að það sé alltaf að fara að ske. Og þeim líður mjög vel í Dust 2 náttúrulega og hafa spilað mikið. Eru mjög góðir að kötta rotations á sitt sætið. Andri og Rín eru mjög góðir í því og það er eitthvað sem að þeir eru duglegir í að gera líka aggressive pick, ADHD mjög aggressífur á appi á miðunni. En náttúrulega Train, við fyrir náttúrulega fyrst í Train og það verður Alli og ADHD sjóið líklegast, vappanir. Já, ræðum það eins. Við höfum ekki séð þessi lið mætast áður í Train. Nei, það held ég ekki. Ég held alveg pott ekki. Eins og segir, vappasjó. Pingu vappasjó. Aggressífi vappar báðir, þannig að við fáum eitthvað skemmtilegt. Síðan finnst mér Solo til dæmis hjá þeim, entryfraggerinn hjá Fylki. Hann er búinn að sýna sig sem mjög góður entryfragger og á eftir að vera mjög verðmætur ef það kviknar í honum. Þannig að þeir þurfa að hafa svar við því. Bjarni og Solo báðir sjóðandi heitir í undanúrslitunum. Þar sem að þeir slá náttúrulega út Tropical Elite. Fór í 3 möppin og það hefði nú ekki mátt tæpara standa undir restina allavega. Í seinna mappinu sérstaklega, en manni fannst að vera tiltölulega samfærandi með að við svona fyrirfram... Fyrsta mappi var náttúrulega rosalega samfærandi. Já, bara svona fyrirfram er ég að hugsa að troppar eru reynslu meiri, þeir eru búin að fara á miklu fleiri lögn, erlendis og annað slíkt. Já, búið að tilkynna einhverja leikmannabreitinga hjá Fylki og annað slíkt eftir tímabilið. Þannig að maður svona einhvern veginn bjóst ekkert endilega við þeim. Svona alltaf því Bjarni þetta geggjaða runnandi í göngunum sem er ógleymanlegt. Hrikalegur Ferrari. Svaðalegur. Þetta sýndi karakter frá Fylkisstrákunum. Algjörlega. Fannst mér sko og bara góð sviti fyrir kvöldið í kvöld. Algjörlega. Næst fyrir Dust 2, eins og þú segir, þetta er kannski akkurat það sem að Fylki vill. Þetta er bara heimavöllur, algjör heimavöllur og þeim lífið vel þarna. ADHD skín í Dust 2 og hún lífið vel og þeir eru mjög góður að kötta rotations. Andre á shortinu finnst mjög þægilegt að taka ákveðin plays þar og hann hitti ekki neinu af því en samt einhvern veginn náður að landa sigri þannig að ef Andri er að fara að hitta einhvern skotum í Dust 2 leiknum þá getur eitthvað gerst. Eitthvað bæði við þetta? Nei, raun og veru ekki. Ég held að bara líkilatriði í báðum þessum leikum, eða semst fyrstu 2 möppunum fyrir Fylki til þess að taka þetta allan í 3. Við erum svona að gera ráð fyrir því, ég held að hafið tekið alltaf 1 mapp hérna, hvernig sem það fer. Síðan byrjaði þetta rosalega hratt og ég meina, bæði Train og Dust er svona mapp sem þú getur byggt tölvöld mikið svona tempo og svona momentum. Já, klálega. Og ég held að fara svolítið eftir hvernig hnífarnir fara, náður að byrja sem setja í Train sem dæmi og í Dust 2 byrja hratt. Þú veist, establisha bara dominance í raun og veru, svo ég sletta aðeins í Dust 2. Það sem við sé frá hafinu í Train er ótrúlega sterkur terrorleikur. Rosalega sterkur terrorleikur og það sem við sáum á móti Troppa þegar þeir spiluðu Train á móti þeim þeir voru bara brothættir í CT og voru að opna sig fyrir mjög hröðum pushum og svo framvegis. Sýndu það ekki í seinna mappinu sem þeir spila á móti Troppa út af því að þeir læra mjög vel af möppum sem þeir spila á móti liðum. En þetta gefur mér allavega góða von að Fylkir nái að
að ná einhver rándum á þá sem Terr og ná að landa einhverju í trein. Já, ég framhaldi þessu á spurningu sem featured matchupi okkar klárt. Það eru 2 leikmenn sem við highlightum þyrfti að eiga stóran og sterkan leik í kvöld fyrir liðin sín. Það? Já, klálega. Ég meina þarna ef við fáum það upp á skjáin. Ég að leita af því sko. Já. En já, bara fínt matchupi. Það eitthvað bilað en við vorum búin að taka út Solo fyrir Fylki og Della fyrir Hafið. Já, Solo. Byrjum bara á Della. Það eitthvað pepp fyrir Della. Það eitthvað pepp fyrir Della. Delli, wildcardið. Hann svona don't give a fuck upp á sviði. Kannski að fara að gera eitthvað skemmtileg plays. Sé sitt og deglan hans í geggjuð og hann maður sem getur galopnað hvert einasta ránd bara með einu litlu hlut. Hann klötsspilari. Hann klötsspilari. Mér finnst hann hafa svolítið svona flotið undir radarnum það sem að vera sísoni. Við erum rosalega mikið að tala alla. Við erum rosalega mikið að tala Tony. En Delli svona típa sem að hann búinn að vera mjög jafn. Það sem að vera í tímabilinu. Skilar alltaf sínu og líka búinn að sigla inn rosalega mikið af mikilvægum rándum fyrir Hafið. Það svo sem ekki að segja neitt í Hafinu að hann hafi ekki skilað sínu á þessu tímabili. Nei, heldur betur ekki. Nei, það er mjög erfitt að segja það. Síðan pekka út Solo hjá Fylki og það er alltaf bara einfaldlega þess að leikirnir sem að hann hefur átt stóra leikir og leikirnir sem að þeir hafa unnið. Ég meina, Solo fyrir mér, þegar deildin byrjar þá er þetta strákur sem ég þekki raun og veru ekki neitt, og eftir að hafa, eins og þetta, svo sem ávi Fylkisliðið heild líka, en hann búinn að vaksa gríðarlega mikið, hann missir af fyrstu 2 leikjunum með það ekki, út af hann erlendis og eitthvað, þannig að ég fæ ekki sjá hann strax, en guð mig góður hvað þessi strákur getur skotið og miðað í þessum blessaða töluleik og hann búinn að standa sig frábærlega, ég búinn að vera mjög impressed. Já, gríðarlega, ég bara tek undir þetta og bæti bara við að hann virðist smellpassa inn í það sem að Fylkir að reyna að gera og búinn að finna sér bara það hlutverk sem hentar hún mjög vel og hann tekur það bara með stakri snilld. Já, og sjálfsögur náttúrulega erum við svo sem ekkert að segja það að aðrir í þessum liðum skiptir ekki máli. Það er bara gaman að pekka einhver út. Já, sjálfsögur. Algjörlega. Já, það styttist í að leikar hefjist og við, eins og við tölum byrjum í trein, þið vildum meina að CT-liðin þar skipti miklu máli en eins og við nefndum á með að Hafið hefur þessu öfliti Terr skiptir að raunverulega þá sem miklu máli. Fyrir Hafið, þeir geta byrjað hvað sem það bara, þú veist, það skiptir ekki máli. Vill Fylkir ekki bara hreinlega byrjað þá sem Terrar? Konfidensi. Sjá bara hvað ná miklu, já. Konfidensi. Það virkar á báða vegu, sko. Já, algjörlega. Þú getur auðvitað verið bara 8-0 undir á hann og veist af, sko. Þú hugsaði ég var að mæta þetta fyrir korteri og staðan er 8-0. Hvað er að gerast? En ef þeir ná að byggja upp svona góða byrjun, vinna pistoli, vinna kannski fyrsta gunround og eitthvað svoleiðis, þá sjálfsög getur það verið fínt að byrja sem Terr. En ég held að þeir myndu freka vilja. Svo er náttúrulega ákveðið munleika á reynslunni. Við erum að tala Hafið hefur verið á sviðinu margótt, Fylkir, flestir í fyrsta skipti allavega. Já, mögulega einhver minni svið, einhverjir ekki úrslitaleikir, eitthvað svoleiðis, mögulega ADHD, en það eru allir með einhverja sviðsreynslu þarna í Hafinu. Já, hnífarnir að hefjast hérna og við vorum að tala það að þú vilt byrja að setja í öllum öllum. Já, basically, Vertigo mögulega einhvers konar undantekning, en við erum ekki að fara að spila það, þannig að ég ætla að tala eins lítið þá ég get. Þetta endar í Þeir enda því að vinna hnífarna Fylkismegin og ég held að það sé nokkuð ljóst að þessi fara að velja setja hérna. Ég held að það sé engar líkur öðru. Já, ég sýnist það að vera að gerast líka. Væntanlega, það er mikið undir hérna í kvöld. Þetta er, stærsti titillinn í CS-sögunni hérna heima og þessi tvö lið vel að því komin að vera komin á stóra sviðið. Og það er low 3. Það er live on 3. Það er alltaf verið að undirbúið hjá okkur eftir. Spurning hvað óvilegðu okkar er samt. Það er vel spottað, Kristján. Ætlum að græða það? Óvilegðu? Já. Já, það er skemmtilegra. Vildum vera með smá kunstpásu? Já, það er alltaf skemmtilegt. Ef við komum að poppa kók, þá getið þið náðið það nú. Er það? Já. Er ekki okkar besti Benni Engastundar þessu? Já. Já. Það er bara ein leið til þess að komast í. Það er bara ein leið til að komast að því. Það er bara heldur betur þrekvirki að komast hingað því að það eru ótrúlega margir sem hafa komið að þessum útsendingum allri deildinni og svona og þvílíkt þrekvirki og búið að ótrúlega gaman að fylgjast með bara rafíþróttasamtökunum og í þessari deild vaksa. Algjörlega, það er búið að vera hrikalega skemmtilegt að taka þátt í þessu verkefni sem þetta er búið að vera og ég er búinn að njóta hverja einustu útsendingu og rounds og já.
Já, takk fyrir það. Það vil líka bara gegja þér. Við höfum ekki talað nógu mikið þetta. Það er náttúrulega rosalega mikið af fólki sem hérna bak við tjöldin. Algjörlega. Sem að sést aldrei í dagstæðlega en er svo sannarlega allan daga á fullri ferð. Rosalega auðvelt fyrir okkur. Heldur betur. Nú heyrðist mér að leikurinn sé nú bara hreinlega að byrjaði spurning hver staðan er á þessu. Jú, hérna komum við. Já, mistum á pistolinu. Ok, hafið hefur tekið það. Þess skellur en þeir byrjaði þetta þá vel. Við vorum að tala um hvað eru sterkir sem tær, þannig að þeir byrjaði þetta bara hérna af gríðarlegum krafti. 3 skátar í öðru raundi hjá Fylki, Rín, Ardi, Háti og Andri. Já, þetta er áhugavert setup hérna með nýtt. Hins vegar Alli hérna búinn að finna Andra og hafi búinn að opna. Það kemur hérna út. Finnur annan Dellir með, hann búinn að taka út Bjarna og þetta ætti að vera frekar þægilegt. Rín og Ardi, Háti hins vegar hérna báðir á skátunum. Ég verða bara að reyna að gera eitthvað skaða. Þeir eru smókaðir út núna. Þeir náðu ekki að finna þessar opnanir fyrir skátarnir sem þurfa. Þeir þurfa að taka svona long range hérna fæta og já, komið svona nokkuð auðveld út. Ég sá ekki alveg hvernig þeir stiltu þessu upp í byrjun ránsins í Fylkismegin. Engin ástæða fyrir að það mætti ekki að halda þessum skátum akkurat núna. Nei. Kannski finna exit ef þau geta en í raun og veru reyna að halda fyrst og fremst. Takkar hann hérna einu sinni Adi Háti en Kleifur er búinn að fella Rín sömuleiðis núna. Þeir eru bara að hönda hann. Hann er einu taki viðbúti en Hafi komið í 2-0 hérna. Hafi komið í 2-0, 86,6% þeirra sem að fylgjast með búast við að Hafið sigri, 13% búast við sigri Fylkis. Fylkir væntanlega til í að tróða sokk upp í þá en já, Hafið ætlar ekkert að láta það gerast til því. Hafið er að byrja líka vel, þeir eru að halda hérna 5 byssum á lífi, er að safna pening, mikilvægt upp á restina af terrorrándunum hjá sér. En þeir eru bara með P250s, ekki mikið að fara að gerast, þeir eru hins vegar að pússa inni allir. Þetta öllum nær 2 en ok, Bjarnin er að taka niður, þetta er ágætt. Ná hérna Mac 10, ef þeir ná að fella kannski einni viðbót með þessari byssu, þá er það mikilvægur peningur. Já, bomba komið niður og hvernig finna Detnet eitthvað að reyna að finna á hérna og hérna kemur einn maður upp en hann er fljótari til. Þetta er ekki byssa svo með long range fight á móti 2. Alli hins vegar hérna kominn með AK en að safna sér frekar í fröggum. Bjarni einn til varnar, hann er þess að koma með Mac 10. Sleppur út úr þessum. Alli sá hann ekki þannig, jú, sér hann núna veita á hann Bjarni að taka niður, nei, Alli snýr bara við og tekur niður Bjarna og Hafið komið í 3-0. Nú er að fá allavega fyrsta kauprándi, það er spurning hvernig þetta dreifist. Adi Háti ætti að... Tekur hann hérna Norm og Vappa eða? Þeir eiga ekki góðan pening hins vegar, Bjarni og... Nei, hérna, Solo ekki pening, hvað? Jú, þetta er 5 og 3, þú þarf hérna sínast að vera 3 og 5. Ég þannig í gliru. En er Adi Háti, er hann að fara að taka Norm og Vappa hérna? Er það sem hann þarf að gera? Hann er típan. Hann er típan í það. Það er greinilega einhver smá pása, ég veit ekki hvort þetta er tæknilega eða taktikal. Spurning hvort að Fylki sé bara að nýta sér þetta hendi taktikali á Fylki. Er Alli að nýta sér til að reikna út hvað er alltaf að gera. Er Alli að byrja svona hrikalega vel, 3 MVP. 3, náttúrulega MVP sem skipta máli, við vitum það allir. Það er eina sem skipta máli. 100%. 8-0-0, ég menna, hann byrjar þetta gríðarlega sterkt og við tölum um það. Hafið það skiptir á engu máli hvort þeir byrja sem tærið að setja í þessum appi, finnst manni. Þeir sá mikið pistólandi því miður en ég menna, þeir eru búin að byrja þetta bara að því miklu siglu. Algjörlega. Þeir eru þeim líður líka vel, þeir eru pingu bara svona, þeir fá að gera það sem þeir vilja í terri í þessum appi. Þeir bara hlaupa út allt á pikkum. Þeir eru geggjaðir í terri svona. Já. Er það ekki búið að vera svolítið saga tímabilisins, ég veit ekki hvað sé saman á mér eða þið, hvort það sé ekki að fá bara ómikið respekt á tímum. Alveg 100%. Ekki alltaf, náttúrulega, maður verður ekki að með respekt, þeir eru fáránlega góðir, en svona aðeins ómikið á köflum. Já, það getur vel hugsast. Sjáum þetta hérna, jú, Adi Háti fer á Vappan og allir á AK Hafs megin og þetta er eitthvað splitt. Já, Adi Háti verður að gera svo vel að byrja að stíga upp hérna, sér hann krossa. Þeir ekki verið í Ólaf, kemur hins vegar tilbaka aftur í miðun og Adi Háti hitti ekki skotinu en þetta eru einhverjar upplýsingar. Núna veit Detnet hins vegar sömu leiðis að Adi Háti er á Vappa og það eru mikilvægar upplýsingar fyrir Hafið. Þá nóg af utility þeim megin eiga hérna 4 smóka, nóg af mollum, þannig að þeir eru bara stilli svona hálf hægt. Það er komið út hérna Ólaf, Detnet er bara mættur út, ég veit ekki hvort að, ég veit að hann skýt saman á Vappa, hann er enda búinn að smóka hann út þarna en hann er alveg slagur á mótunum. Ekkert búið að skeiða, 1.15 eftir á rándinu, enginn farið niður, smá skaði á Della og alla, en voru Hafið til að byrja að fikra sig áfram, hérna koma þeir fikra sig inn longið, Detnet ennþá að hanga hann í kringum miðjulestina, tekur niður einn, Adi Háti er fattinn, þetta er Vappinn, Adi Háti, nei, Detnet finnur hérna að segja Solo líka. Solo, þetta er rosalegt. Andri inn í skemmtilegri stöðu,
ekki þetta. Rín hins vegar búinn að taka niður Della hérna. Þeir eru 3 og 4, 2 og 4, 2 og 3. Bjarni núna 1 eftir. Bomban hins vegar ekki farið niður, hann getur eftir langt tíma hérna. Nei, Alli hins vegar finnur hann og það er beint í haus. Hafið 4, Fylkir 0. Þarna voru nokkuð margir á okum og það sást alveg breytingin á byssunni síðan að Patsi kom. Það enginn að skópa og það mögulega að hafa ykkur áhrif. Alli að byrja þetta gríðarlega sterkt 10-0 á manninum eftir 4 ránd. Hann average sem en 2 kill í rándi. Þetta rosalega framistæða hérna hjá Alla. Náði 2 í síðasta rándi líka og Dettinit, það hann sem opnaði þetta ránd. Magnaðar leikmaður og magnaðar á sviðinu. Hann hefur reynsluna. Já, deglurnar hérna, getum við séð eitthvað skemmtilegt. Lenovo degluspil, ekki núna allavega því að Clever er búinn að taka út 2. Alli síðan hérna komin á varpan eins og hún tala Tony hérna og það er bara Bjarni sem er 1 eftir og þarf að reyna að finna einhvern. Það gerir ekki. Hafið 5, Fylkir 0. Vel samlokaðir og þeir eru ekki að taka neitt tíma í þetta, þeir eru bara bullið á þarna. Ég held að finna bara smá blóð á tönnunum sko. Já, þetta er bara klálega rándís eðlið sem hafið með þarna. Þeir eru bara farið í þá rætt. Double MVP setup hérna núna á Fylki. Já, ég verið að gjöra svo að fara að koma sér á töfluna hérna fyrir frekar en síðar. Staðan 5-0 og... ADHD ekki ennþá komið með fragg til dæmis. Nei, ADHD verður náttúrulega að gjöra svo að stíga upp hérna. Hann er fyrst og fremst vappið, aðal vappin í fylkisliðinu hérna. Kíkir hérna fram, hittir ekki. Það er erfitt sko þarna. Loðarnir hylja þér aðeins þegar þú skoðar hérna, ef þú skópar inn í eldinn. Ná ekki hitt að skoti í tóktölun, hann skaða líka í leiðinni. En nú aftur eru í þessum gunrándum, hafið bara takað þessu svona þokkalega rólega. Þeir eru ekkert að fála ykkur röss úti eða röss inni eða neitt svo leiðis. Þeir eru bara svona að finna fyrir hérna fylkismönnum, sjá hvernig þeir eru að spila þetta. Þetta er náttúrulega í tenginu að fíkra fyrir sér. Náði þarna góðu opnafraggi á ADHD í senasta gunrándinu. En það er einhverjir smókar núna að lenda í þessum rándum. Það hafa líka ekki verið að ná neinum niður eða einum, þannig að peningurinn bara búinn að vera þungur. En nú aftur í Dettinit að komast þetta út miðin og hann sér svo mikið í honum þessari lest. Þetta er frábær staða til þess að pikka ykkur út. Sér hérna 2 að minnst sem er í fragginu en það er Solo sem opnar þetta, gerir það vel. Alli hins vegar svara, tekur yfir andra og þeir flæða hérna út driftinn. Ring til þess að taka móti og svo minnst ADHD og það er ADHD og Solo sem finna 2 frögg. Tony svarar þessu sömu leiðis og nú er allt í einu Clever 1 eftir hérna á móti 3. Nóg í líf hins vegar. Ég er ekki viss að þeir hafi, viti nákvæmlega hvar hann er staðsettur. Bomban hann stuttu frá. Sýnist þeir ekki að hafa hugmynd sko. Þeir að gefa mikið respekt hérna. Þetta er svo sem alveg vel spilað, þú veist, bomban þegar hann þarf að setja hann niður. Mikið til hann að gera það frábærlega gert og Clever tekur engan skaða í þessari stöðu en ok. Það er ADHD sem finnur síðasta flaggið og Fylkir er komið á blað. Já, þurftu að komast á blað þarna. Þetta verið orðið ansi blóðugt fyrir að það er ekki eftir núna. Já, Dettinit þarna fekk að fara bara út og loksins var hann svarað þarna af Solo. Það var stórt killi Solo að opna rándi fyrir þá. Efnahagurinn fínn hjá hafinu. Það er hins vegar eitthvað skrítið hjá Fylkið með eina haglabyssu og síðan með umbuna hann líka. Og þarna er ADHD búinn að finna Tony. Þannig að vappin er fallinn í liði hafsins. Það er áhugaverð staða þetta hjá Rín. Af hverju reynir ekki að fara að klósi hérna rauðastega eða eitthvað ef þú ætlar að vera með þessu hérna haglabyssu. Ætlar að vera á bombulistinu virkilega til að taka móti mótum? Það er stór spurning. Það er spurning hvort hann hafi mistað einhverjum glugga þarna sem að reyna að pússa þar inn. En ekki spóna nú vel. Kannski, sá það ekki. En opnunarfraggi hjá ADHD og hann er greinilega vaknaður. Það er gott að sjá fyrir fylkismenn og stuðningsmenn Fylkis í salnum. Alli hins vegar búinn að taka niður Rín. Þetta var áhugavert pikk með autoshotgun hann var mögulega kannski bara fisk eftir upplýsingum en engar síður ég held að þú þurfum að koma nær þarna með þetta vopn. Jafnt í liðum og þeir virðast alltaf að skoða eitthvað inni. ADHD til varnar. Dettinit komur hérna neðalega. Þetta er bara tímasetning núna, þeir ætla að koma hérna niður. Og nær engum með vappanum, gerir það samt sem á hérna ADHD og meðan Bjarni múin að taka 1, þannig að þetta er bara Clever og Alli, 2 eftir. Clever er hins vegar búinn að ná einum niður og ADHD hann þarf að hitta svona skotum á svona stóru stundum. 35 sekundur eftir, bomban ekki komið niður, þarna fer hún niður. Andri er að koma hérna í baki, ég veit ekki hvort það líkir við. Mætir hérna á geggjuðum tíma. Glæsilega gert, tekur hann niður, nú er það Clever, 1 á móti 3. ADHD er nokkur lár en þetta er erfitt hérna hjá Clever. Nær ekki. Fylkir er að stíga upp, það er allt að ske hérna og við sjáum að áhörður eru að kunna meta þetta. Flott flankarni á Andri, þetta er það sem hann gerir svo vel. Hann er komið bakið á fólki og gera þeim lífi leitt þegar þeir halda þessi komnir í öruggt skjól.
Já, það ennþá nokkur sæti í salnum fyrir þá sem að heima sitja ef þið viljið koma inn í Háskólabíó og upplifa Counter-Strike í hæsta gæðaflokki á staðnum. En einu vandamáli núna fyrir Fylkissegi að peningurinn hjá Hafinu svo rosalega uppbyggður að þeir eru einhver vandræði með að kaupa hérna. Þannig að þessi ránd eru mikilvæg en þeir ná ekki að hafa jafn mikil áhrif á efnahaginn eins og þeir ættu að gera. Þeir náðu ekki náðum í spar allavega. Hann er bara í gegnum línu á vappanum, Solo hins vegar nær og niður. Solo virðist vera einhvers konar counter og detonate þarna þegar hann kemur akkur og þarna út termiðuna. Það er gott að þeir hafa svar við því. Andri ískaldur þarna með línu. Já, getur vatn að setja upp aftur. Næstum ágætlega. Passi á línu hérna. Plastast hann ætlar ekkert að hreyfa sig. Hann ætlar ekki að taka neina sensa hérna til að kíkja djúpt. Tveir hérna hinum meginn til þess að taka á móti. Sér í hausinn, hún frábært skot hjá Andra. Tekur niður Della. Á meðan Clever að lurka eitthvað inni. Hann bomba hann síðan í termiðinni. Alli hérna með vappan. Skilja hann eftir eins og það. Og núna á að fara í píkinn, passar út. Hittir ekki manninn. Og hættilegri stöðana. Nærsamt sem var í infói veitur Solo. Og þá tekur hann niður með geggjuðu skoti. 88 svarar á Alle og Clever. Og Tony einir eftir. Clever komið núna til Tony pikk út eitthvað með þessum vappa. Rín tekur Clever í rauðastegunum og skilur Tony einan eftir. Það er ekki bara að halda sér vappa. Tony eins og það tekur út andraðana, hann er 1 og 3. Gefur hann líflínu, það er stutt í bombuna. 20 sekundur, ég held þú getur ekki gert þetta 1 og 3. Heldur verður að halda þessu opni. Eiga pening fyrir kaupi í næsta rándi, þannig að það ætti ekki að saka. Ég held að sé fyrst og fremst það sem hann er að hugsa, halda bara kaupinu upp á næsta ránd. Fylkir hérna taka 3 ránd í rauð og já, byggja sér þá smá skada á efnahaginn hjá Hafinu í leiðinni og algjörlega, þetta er nákvæmlega sem við óskum eftir. Þeir byrjuðu svo svakalega vel að þetta tekur góð 4 ránd fyrir það að reyna að gera eitthvað skada á honum rosalega efnahag. Trommudamætt er alltaf skeiðin í Háskólabíó. Já, það er stemming með liðunum. Sjáum að Dettina kemst bara á skáti í þessu rándi og já, heyrðist ég að segja hérna var eitthvað ekki sáttur með spilamennsku liðsins hingað til. Ég heyra það hérna út undan mér en spurning hvernig þeir ætla að adjusta í raun og veru. Þetta er mjög duglegur að finna sér ný angles til að reyna að ná okkur pikkum. Núna komin inn að reyna að ná okkur pikki. Andri kom með vappan aftur á longi. Fallegt skot hjá Andra þarna, sá ekki hverju þetta var sem hoppaði yfir hann nær honum hérna ofan á tunnunum, honum alla. Þetta er opnunarfrækki enn og aftur, ég er ekki frá því að Fylkir sé búin að finna öll opnunarfrökkin í þessum rándum sem þeir hafa vunnið. Jú, hárrétt hjá þér og þetta er að gera þeim auðveldara fyrir. Núna þurfa Hafið að leita einhverju pikki, þeir eru ekki mjög aggressífir akkurat núna. Að taka í rólega að það er nóg af stöffi sem þeir geta gert eitthvað með. Já. Clever hann að leita af Andra í ævi en akkurat því spurning hvernig þið snúa núna og hvert er ætla. Þetta virðist nú ætla að vera eitthvað úti. Delli hérna gerir sér líklega að fara í píki og meðan eru vinnir að mæta í miðjuna og hérna ættum við að sjá hvað Rín búinn að taka niður Della og þeir eru komnir hérna út í Ólaf flasku niður og þetta er geggjulína á Solo, hann er búinn að taka niður Clever og núna eru bara Tony og Detonate eftir á móti öllu Fylkis liðinu. Tony tekir þetta Solo og þarna fellur Detonate og þarna nær Fylkir í 4. rándið og missir ekki einu sinni mann. Flawless rándana og Solo og Bjarni með stór play til að landa þessu algjörlega. Þetta er fallega gert þarna hjá ungu spilurinnum hjá Fylki. Stressið ekkert að fara með menn, þeir þurftu bara að spila sinni leikinn. Ég heldur að við bara þurft að komast að þessum stað. Þú veist, fyrstu rándi voru svona aðeins bara svona, ok, hvar er ég, þú veist, átt að sjá aðstæðum alltaf. Nú eru þeir svo sannarlega konur í stað og heyrðu þá hérna kalla vel og vandlega eftir hann síðasta sigur. Þeir eru að kaupa aftur hérna Hafinu og þeir náttúrulega hérna breyta tempo. Dettin ætla bara að keyra hérna út. Hann er eins og Mollari að taka út 2, Andri. Þeir brenna hann að 2 í Ólaf. Frábærlega gert þarna molla út bæði eftir í rosi að þangað sem þeir reyna að hoppa yfir. Tímasetningin alveg til fyrirmyndar fyrir Fylki en þeir eru komnir út hérna 2 núna, Delli og Alli 1 eftir. Alli fellur hérna og Fylkir að tengja saman 2 flawless rándstrókar. Andri með risastórt play hérna, mollar 2 leikmenn og hamra sér einn í fésið. Þetta er ótrúlega fyndið að sjá þau standa þarna í eldinum, eitthvað er hann að flassa sig út og eitthvað svona, það er bara allt og seint. Brennir niður 2, það er ekki á hverjum þú sér það. Nei,
og loksins eru hafið farnir að spara en við vitum nú allir hvernig þetta hefur verið í gennum Lenovo-deildina, bíðið bara, koma út sko. Það allt annað en sjálfsagt að vinna Deigluspar hjá hafinu. Deiglur eru veistla þegar það kemur að Lenovo-deildinni. Dettinate hérna fyrstur til þess að fara í eitthvað pík. Sjáum það að það eru 3 og Ivy, það ætla að fara í andra. Reyna að finna einhvern meðan. Tekur skotan í sig, þannig að hann veit á þeim. Og hérna, núna á að keyra af stað. Flushing kom út, þetta eitthvað execute. Dettinate komin út hurðina. Enginn múinn að tengja nú þegar og þetta róast eitthvað aðeins niður en það þó verið að leita píkunum. Dettinate fellur hann fyrir vappanum hjá ADHD. Þetta farið að vera svolítið predictable hjá Dettinate þannig að þið vita að hann vill fara upp á þess að lest og hann búinn að vera felldur hann á síðustu 3 skiptunum. Clever hins vegar búinn að finna hausinn á ADHD og það skotið mann! Suppuleg skot hann öðrum eða hvað? Bjarni ekki að hitta þessum skotum! Alli kom með 2 hérna. Það var Rín sem var í þessu baráttu, Bjarni felldi einn í middeltíðun og þeir eru 3 og 2, Alli er eins og hættulega lár en þeir eru komnir ansi ná koncentriðina hérna kíkir hann yfir lestina, Bjarni tekur niður Della, 2 og 2, Bjarni tekur niður annan, frábælega gert hjá honum, Alli 1 og 2 með 12 í líf, tekur Deigla næri einum í viðbót, 1 og 1. Þetta er bara, ég hef ekki hugmynd hann, ótími, headshot, 33 sekúndur, hann virkilega að horfa í áttina á honum, hvernig á þetta ránd eftir að enda er hann með bombun á sér, ég sé það ekki. Sýnist ekki að það hittir þessu skoti! Frábælega gert hjá Alla! Litla klötsið! Gott ef þetta voru ekki 4 frökk í þessu rándi og hann tekur, við vorum að tala þessa Deiglu-strákar. Hættuleg skot að það hjá Alle, rosalegu spilari. Solo hins vegar ískaldur líka, tekur þarna góða línu og bara rólegur í þessu 1-on-1-i á móti Alle. En þeir eiga hins vegar nú fyrir kaupi en þetta setja í geðveika stöðu. Já, þetta var líka bara það sem að hafið þurft að gera þarna, þetta að stoppa þessa lest sem að Fylki var að byggja upp, gera það í spari. Áhugavert. Sjáum við þetta. Ég líka tók eftir því að peningurinn hjá hafinu alls ekki góður, ef þið tapa þessu ránd, það verður að fara í spara aftur. Clever, eru svona viti á honum, hann grunar þetta. Jú, gerir það en Andrei fljótar til. Dettinate hins vegar í backupið, tekur hann á móti og einn fallinn í hvoru liði. Bara svona einhverja þreifingar í gangi hérna hjá hafinu í þessum gunnerátum allan að fyrir það mesta tóku 1 raus úti sem að gekk enga veginn en kíkir Tony sér hann þarna og stoppskildi mínúti eftir þessu rándi eitthvað sem svotað út hafið ennþá bara svona býða taka út þetta utility hjá láta að nota þetta söpulegt pík hérna frá Dettinate tekur niður Solo sem búinn að vera atkvæða mikill fyrir Fylki. Það var komið að Rín til þess að taka mót honum hérna. Já, Dettinate að kíkja hérna. Fylki ætlar að koma hérna áfram. Rín til varnar. Þetta er fake strákar. Þeir sjá þetta. Við horfum á minimappið. Það er aðeins einn maður til þess að taka mótið því. Hérna komaði niður Bjarni. Hann er einn til þess að taka mótið þessu. Kíkir í það og Alli tekur hann niður auðveldlega. ADHD er að svara. Veit hins vegar að mannum í bakið. Eftir þetta með vappan, vill væntanlega reyna að halda þessum en hann er í vonlausu stöðu á þess að taka einhverju út. Ekki nema hafið, ætli bara ekki eldan. Jú, þeir eru að fara eldan í allan. Þeir heldur alltaf eldan. En jafnvel þó að reyndar alveg rétt þegar Kristján, peningurinn er alls ekki góður hérna hjá hafinu. Þannig í raun og veru vil ég aldrei missa fleiri en eina byssu hérna. Og það geta keypt þægilega inn í næsta ránd. Sér hann byssuna skrift í hann að gera þetta vel. Shoulderpíkarn hann að Delli. Spurning hvort að ná að halda þessu eins og bomban er alveg við það að fara að springa og mér sýnist náttúrulega að halda þessum vappa. Gæti reynst stórt í komandi rándinu. Ég tala ekki að mér hérna kemur Delli fyrir hornið en tími eða hvað. ADHD tekur Della hann í staðinn. Það er tíma að taka niður. Gerum við aðeins dýrara fyrir hafið inn í næsta ránd og peningurinn ekkert svakalega góður hjá þeim en þeir eiga vissulega nóg fyrir kaupi. Bjarni getur keypt, Rín getur keypt, ADHD hefur eftirlega droppað einni og já, Solo tekur skátinn. 19-6 strákar. Bara benda á alla. Taka fram Dettinate. Já, og eitt risastórt ránd. Byttu fyrir þér. Taktikapása Fylkir og einmitt þetta var svona spurning núna. Hvernig ætla Fylkir að svara þessu? Því að þeir þurfa að svara. Þeir voru komnir í óþægilega stöðu, leikurinn svo sem að fara í gang aftur. En þarna þurftu þeir klárlega að vinna sér tilbaka bara strax. Þetta stemdi í óefni sko. Staðan var 5-6-0 og þetta stemdi bara í gjörsamlegt rúst. En þeir svöruðu þessu gríðarlega vel og gaman að sjá að þeir svona byrjuðu að peppast og byrjuðu að hitta sínum skotum gríðarlega vel. Það er bara svo erfitt þegar fagnalætin hætta og þeir byrja að tapa rándum því að vissulega fyrir að gerast. Hvernig gerist það eiginlega?
hvað gerist fyrir liðið þá? Ég hef aldrei tapað rándi í Counter-Strike, þannig ég veit ekki hvernig þessu tilfinning er. Við veitum það, þú ert sigurvegari, fæddur það? 5-7, hafið allavega, já, þau þurfa 1 ránd í viðbót til þess að vinna þennan hálfleik. Andri er á vappa, en ekki solo. Andri er búinn að spila vel á vappa reyndar. Já, hún að vera í þessari stöðu þarna á longinu. Já, hún að standa sinna plikt. Solo, scout. Engin skaði hingað til í þessu rándi, en nú aftur þessar þreifingar hjá hafinu í þessum grunnrándum. Það er að hópast meira hérna innra bombsætinu í þetta skipti. Konni 4 hérna í áttina B. Það veit, það er aldrei neitt sett, þú veist ekki að blóta sér 4 menn í það tómi, þá geta þær auðvitað að fara niður rauðastegan og sprengt úti á 2 sekúndum. Svo auðvelt fyrir þá bara að... Það droppaði 2 niður rauða, sáum það hérna í X-rayinu. Og solo... Eiginlega að halda 2 stöðum, það er bara halvveg. Er þetta ekki dettin? Nei, þetta er Alli með vappan hana sem er að kíkja í termiðinu. Engin komin út, þetta er Elli sem finnur fyrsta fraggið, ADHD er fallin og þetta er vappinn á útisvæðinu. Tony hérna komin gríðarlega langt, næstu komin í set í miðjuna. Fær að fara hérna alla leið upp að setja í spónin nánast. Andri hins vegar búinn að finna þetta gagnfragg hérna og Andri er búinn að taka niður 2 Alli næðinu í reynu, menn hann hafði ekki hugmynd Tony hérna sem var kominn á gömlu bombulestina. Báður hérna í miðuna, sér glitt í hann. Tony kom með 2 fragg í þessu rándi. Bjarni 1 á 3. Það þurfi ekki að halda þessari byssu bara. Algjörlega, það er rétt ákvörðun og já, peningurinn hjá þeim eins og við sjáum er ekki góður. Þeir myndu mögulega að kaupa einhverja pislur með þessu, en það er ekki mikið meira. Lúsbónusin hjá þeim er núna að fara í 4 ránd ef ég skjáltast ekki, þannig að þeir fá eitthvað fyrir sinn snúð, þannig að þeir kaupa þá í næsta rándi. Já, 20 búið, það eru bara 2 ránd eftir þegar við klárum þetta, þannig að annarkoð tekur við eitt bara þokkalega stórt spar í raun og veru, kaupir bara sem minnst og átt svona þokkalega hérna bæði í síðasta rándi eða kaupir þokkalega í bæði skipt. Ég veit ekki, ég held ég að þau myndi spara í næsta. Þeir eru skynsamir og gera það líklega. Já, Bjarni hérna búinn að taka Tony, 1 eftir kemur og bombaspurningur. Hafið 8, fylki 5. Hins vegar, ef að þeir taka þetta spar og taka það bara rólega, þá eiga þeir kaup í síðasta rándinu og ef að þeir landa því, þá er þeir ekki það slæmri stöðu eins og við töluðum Nei, 9-6 er ekkert svo slæmt sko. Það er ekki eins gott þú myndir vilja hafa það, en svona úr því sem komið er, þá held ég að það sé bara þokkalegt. Við hefum allt saman kaupa þarna með moll allavega á ADHD til þess að mollum sér til miðuna, kaupa eins og við sjáum, kaupa bara mjög létt. Nokkrar deiglur, B250, sér hérna onlestinni allir með suppulegan haus þarna á ADHD. Rín búinn að taka mikinn skaða fyrir Klever. Það falla hérna eins og flugur í þessu rándi. Það er nú ekki við öðru að búast í sjálfu sér meðan við búnaðinn á liðunum. Mónaði hann nú fara að byggja, hann er feldur. Alli kom með 2 hérna Klever með 1 og Sól á vallinn. Þannig að Bjarni er bara 1 eftir, vonast að finna einhvern. Skemmtilegt angul þarna. Alli bara með, hvað er Alli komið með eiginlega? Hvað er hann með 22 frögg eða svo 23? Við sjáum hann með nánast 3-falt fleiri frögg heldur en næsti maður í hafinu og Alli sé skot eins og réttilega nefndur, hann er algjörlega mættur. Já, ég bara skammast mín fyrir að hafa ekki valið hann sem feature matchup, en hann er hrikalegur spilari sko. Þeir verða að gjöra svolítið taka þetta ránd fylki. Ég ætla ekki að segja að þeir verði það, en ég meina bara upp á móralinn, kannski taka síðast rándi í fyrir hálfleiknum og sigla því svo saman með pistólunni í þeim seinni. Þeir ætla bara að keyra þetta hratt hérna út. Þeir eru mættir út termiðuna, hérna koma þeir. Rín hins vegar tekur á móti þeim og tekur niður 2. Ná að svara þessu, Klever tekur hann niður, hérna er vappinn á ADHD, enginn að kíkja. Dettinet kemur með fragg á Andri en ADHD tekur niður. Dettinet rakleiðis. Og Klever allt í einu orðinn 1 á 2. Keyra þetta inn í sitt í munni í síðan þetta. En Bjarni tekur á mótunum. Hafið 9, fylki 6 eftir fyrir hálfleik fyrsta maps. Algjörlega og eins og þetta stemdi í byrjun þá lítur þetta bara mun betur út fyrir fylki maður þarf að vona en ég meina þetta er CT map. Já, hins vegar þá eru þeir ekki búin að standa sig vel í CT, það er að segja hafið. Þannig að það er spurning hvernig þeir ættu að standa sig þar og eins og við vitum þá er fylkir þekkti fyrir að vera með einhver svona setstrött sem að geta mögulega að landa einhverjum skemmtilegum rándum. Þannig að við sjáum bara til, en það er gott fyrir allan að mæta með smá vind í seglunum inn í seinni hálfleikinn. Algjörlega. Sjáum hérna skorið á leikmönnum og já, förum bara á stað. Strákar, hvað, já, kannski erfitt að spyrja núna, en hann er með fylki verða að taka þetta pistol. 28 og 148 í ADR. Það er sæmilegt. Ég hef bara aldrei verið með þetta á æviminni. En það heitir þú ekki Tommy C-skot? Nei. TJ Powerlifting? Powerlifting God.
Herri, fyrsta rándi byrja. Þetta kemur þetta bara gríðilega aggressíft til að taka á móti. Nænur einu með Rínir snöggur að svara. Tony hins vegar tekur niður solo sömuleiðis og ég ætla nú bara að halda þetta áfram með bombsæði. Tony hins vegar heldur þessu áfram, tekur niður annan. Ætla Tony að taka við keppninu af Valle frá því fyrir áleiknum. Það er aldrei að vita. Já, Rótið er komin inn, Andri komin út en Clever búinn að taka hann niður ATHT hérna 1 á móti 4. Þetta samt svo stórt ránd að hann verður að reyna að finna eitthvað en erfitt verður það. Þetta er bara þetta range sem að Usparnir vilja vera fæti og þeir eru bara að hitta skotunum sínum. Algjörlega, Tony alveg með svakari skotana vélminni sjálft. ATHT að reyna að finna einhverja hausa hérna en já, lítið eftir að skotum þegar Tony tekur hann niður og hafið kemst í 10. Þetta byrjar ekki vel fyrir Fylki akkurat núna. Það er verið að setja á Pinku upp við vegginn og bombi hausuna þeim. En þeir ættu mögulega að kaupa einhverjar pislur, þannig að P50 það er ekki mikið meira. Þeir koma á í næsta rándi, þeir kaupa AK í næsta rándi held ég. Þeir megin ekki við því að reyfa hafinn að vinna of mörg ránd til þess að byrja að sitt til hliðina. Algjörlega. Bara að keyra longi hérna og Clever, hann er að fara að fá veislu hérna að taka á móti. Hann er að hitta skotunum eins og nærnut einum, Dettinir kemur í backupið. Hjálpar honum aðeins að ATHT fendir þetta í viðbót. Dettinir hins vegar komið með annað backup frá Della og þeir ættu að sigla þessu auðvitað heim. Ekki alveg auðvitað, ATHT tekur niður einn en 11 ránd komin á borð fyrir hafið. Ná þarna fyrstu 2 leikmönnunum allavega sem að er í vörn að taka við Ivy, þannig að það er fínt. Gerir þetta aðeins dýrara fyrir hafið og það er fínt. Þetta er rándið sem að Fylkir þarf að vinna. ATHT er komin á vappan og já, restinn er með fullt af stöffi. ATHT hins vegar þessi glasskannon sem við þekkjum og fer til píkið en skor ekki manninn. Jó, gerði það, tekur hérna fallit skot og Clever til þess að koma sér yfir. Kemst síðan út miðjunni, Dettinir eins og hérna klári hann að taka niður en tekur akkurat upp flassið þegar að ATHT hoppa fyrir og ATHT hérna tekur hann út. ATHT eiga risastórt ránd hérna í byrjun. Frábært að sjá þetta, ATHT, við vitum allir hvað þessi strákur býr yfir. Hann er ekki búinn að sýna einhverjum einasta leik á tímabilinu en hann býr yfir miklum kröftum á þessum AFP. Þriðja gerir það reyndar ekki. Nei, hugaði samt sem var hérna að kíkja hann Delli að það er ná í vopnið og gerir það. En núna þurfa Fylkir að gera eitthvað executina. Delli komið fullt af information núna og þeir eru bara að taka ákvörðun núna, Fylkismenn. Við vita alveg hvað er að fara að gera. Rótið byrjaði að koma eftir þessar upplýsingar frá Della sem þeir eru 2 á framliðinni inn. En það kemur ekki solo, tekur niður Tony sem var 1 að verja einar bombsætið. Kemur Alli hérna í backupi en er hann ekki orðinn og set Delli kemur stigan. Þetta ætti að vera auðvelt frak fyrir Andri og er það. Það var það 1 maður eftir Alli til að taka á 5. Ég veist að maður sé bara að gera þetta stóðan sem búin að vera frábær í þessum leik eða hvað. Aldrei segja, aldrei Gunni. Alli er búin að vera stórkostlegur hérna. Já. Þú er réttur í þetta skipti. Ég hefði alveg verið til að geta mín eigin orð þarna. Ég hefði verið rosalega til að sjá 1 on 5 þarna. Algjörlega. Við höfum ekki gott klöts. Nei, það skal ég segja þér. En þeir eru búin að gerður vel í sparnóttunum sínu þannig að þeir eru búin að halda peninginum í algjöru lágmarki og er að senda það í bullandi spar sem er samt ekki sparnóttu þegar þeir kaupa deglur. Já, og það er bara mómentið sem að hafið er hættulegast. Þeir keyri eitthvað á þá núna ef það tekur bara stöðu. ATHT hérna, það er kviknað í ATHT. Þetta var bara svona timing skot eins og þú talaður um ekkert Tommy. Hann vissi bara svona nokkurn veginn hvernig hann var að krossa, tók skoti, hitt hann, glæsilega gert það. Vappa inside. Vappa inside. Hann fær mann hérna í crosserið, hann leggar Dettinir, það tekur hann í gegn, en það er ekki nóg. Og hérna er Clever með geggjaða línu. En það er svo gaman á hann, hann gefst ekki upp, hann ætlar bara aftur. Og nú fara ATHT að passa sig. 8 í lífi og ATHT, hérna fara ekki aftur. Nei, sjáum líka Dettinir til Lára, þetta er hættulegu leikur fyrir Fylki hérna. Við vitum hvað hafið getur í þessari stöðu. Andri hérna hins vegar búinn að taka niður alla þegar þeir eru að keyra hérna inn og það er verið að píka hann á full hérna. Hann er ekki að hitta skotunum sinni, men Dettinir er ekki að gera heldur eða hvað. Rín tekur hann niður og Andri og ATHT báðir mjög lágir. Clever og Tony hérna báðir með fullt líf. En ekki vopnað er hann einu viti. Solo hérna tekur niður Clever. Tony 1 á móti 4 með bara uspuna. Þannig að ólíklegur en eins og við sögum á hann, þetta segja aldrei. Ég sá hvað eru gríðarlega lágir eftir þetta ánd, ég var ekki búinn að taka eftir. Andri á 5 í líf, ATHT 8. Vissi nú reyndar af ATHT en það var smá galli hann eftir að Clever finnur þetta frakk við termiðuna. Hann fann ekki byssuna í botnum. Já, því miður, en ég er til í þetta. Ég er til í þetta. Ég er til í þetta. Smá stælar. Hann er að bíða, hann er að veiða þá inn í neti hjá sér. Munið þeir koma. Ætlar að ná einhverjum.
Það eru bara 5 headshots sem hann þarf að lenda. Vantarlega hirti ég honum hana, en sé ekki betur en allir bakki út úr þessu. Hann ekki fáinn á þessu. Það er hirti í honum. Það engu. Ætlar að elta. Þetta var svo gert að sjá hann að reyna þetta með Súsin. Kom ekki sem skildi, Fylkir 8, Hafið 11 og já. Þetta er leikur, strákar. Þetta er leikur, þetta er 100% leikur, Kristján, og ég ekkert svo sannfærður það að Hafið sé hérna að fara að kaupa í næsta ránd. Ef þeir kaupa, þau eru alltaf ekki gott. Þetta er skotið sem að opnaði rándið svona fallega fyrir þá og þetta er bara vappa inside. Heldur betur, sjáum peningurinn alls ekki góður Hafsmegin, þetta er annars spar. Gæti vel verið, já ég veist með full spari hérna, þeir eru eftir að kaupa einhverja deglur og P250 og annað slíkt. Þetta er HT efstur á blaði 15-2 hérna, það er nákvæmlega sem að þú vilt sjá, er það ekki Tómas? Algjörlega, þetta er minn maður. En það er eitthvað búið að slökna í alle í seinni hálfleiks, 5 ránd og hvað, er hann komið 1 eða 2 frögg seinni? Gott að maður enda ekki á hvað, 23-4 eða svo. Þannig ekki, þeir eru komnir inn. Þeir vita að sér greinlega hérna í hafinu, Tony búinn að finna þetta info og þeir voru að stakka ytra bombsætið. Og þetta er líka þetta gjörsamlega óskuldlaust eins og við segjum. Það eina sem er í búið hérna fyrir hafið er að taka niður einhver exit frögg. Og það er komið nokkuð langt á leið. Svo sem ekki endir heimsins ef að hafið heldur þessum armórum og þeim öðru sem voru að kaupa inn að kíkja nefnir hotni og ja, það er hafið sem tekur niður 2 sól og hins vegar Forsvara tekur niður 2 sömuleiðis, Atti Hátinn er einum en þetta er að fara að vera dýrt fyrir Fylki. Algjörlega 2 á 2 hérna, Clever reyndar, Lár og skemmtileg skot. Atti Hátinn. Þetta er einn mættur með stælana, nývar Atti Hátinn. Nær ekki halda vappanum, springur hann upp með bombunni, það var fallegt að sjá þetta. Við erum ekki búin að sjá marga hnífa í deildinni í ár, ef einhvern. Það er spurning hver öskraði, Dettinatið Atti Hátinn. Já, Salurinn var líka ánægður með þetta. Smá stælar hérna. Já, pungur í þessu playi og fullt af pening fyrir þetta líka, þannig að það getur verið gott fyrir efnahaginn. Já, kaupinu báða megin, Atti Hátinn lendir í mólanum og missir eitthvað á því, en við erum að finna línu hérna. Hún sér út. Það er leikar að dykkum einhver staðar. Það er svolítið fróðilegt að sjá hvernig Fylkir ætlar að setja upp innan tæra helming. Ég meina, þetta er svona mappa sem að þú hefur í raun og veru ekkert rosalega mikið tæki fyrir að áneinu alvarlegu map-kontróli. Það eina sem þú nærði kannski long og innra svæðið þarna fyrir ofan fjarkun og 5-una. Algjörlega og þú er eiginlega bara að vinna út frá því og vera með svona setmóka. Þeir sýndu ekkert rosalega mikið á móti Tony þetta með opnunarkilla og solo sem við sáum ekki reyndar en þeir sýndu ekkert rosalega mikið á móti Troppa því þeir þurftu þess eiginlega ekki í terrhálfleikinu þannig að þeir gætu verið með einhverja ásað mitt í erminni sem að þeir geta one-trickað einhver staðar, einhverja smóka, eitthvað skemmtilegt en þeir eru ekki búin að gera neitt núna. Þeir þurfa að fara að taka ákvörðun núna, ekki rosalega mikið tími eftir á klukkunni en þetta var bara pure default. Já, þetta er bara pure default, solo fellur þarna og er entry-fraggir þeirra. Dettinatið sá hann hana, þetta var sneaky play hjá andra, reynir að sníka sér þarna hinum með smókin. Ekki langt frá þau takast en hérna koma þeir á einu svæði. Tony til að taka móti allir sömuleiðis, allir búin að vera heitur í fyrir hálfleik allavega tekur niður fyrsta, tekur niður annars sömuleiðis og það er Tony sem að næra að sigla þessu heim, Fylkir 9, Hafið 12. Já og Hafið að stoppa 3 ránda win streak hjá Fylki. Já, nákvæmlega saman og gerast í rauninni fyrri en þeir þurfa að stoppa þetta akkurat núna Fylkir. Þeir þurfa að koma með eitthvað sniðut fyrir okkur en Atti Hátinn á alltaf líkur vatn fyrir hann, eitthvað svoleiðis. Lýst nú ekki við því, hann er líklega bara að kaupa þetta upp og það að taka stöffið og svo pikka byssu frá okkur öðrum en það leggur handra hann með eitthvað og molla þér út hérna koma þér og við sjáum ekki hver er að taka móti en Alli er búinn að taka niður 1 solo í fallin og þeir eru nú komin hérna nokkuð nálægt bombsætinu, þeir eru komast í close range til að taka á niður, Andri hættulega lág og Fröggin, Clever, Delli taka niður sikkora, Rino að svara en Dettinatið, hann tekur niður 1 til viðbótar, Atti Hátinn 1-4 nær fyrsta en það gengur ekki upp, 13-9 fyrir Hafinu og Fylkir líklega á leiðin í spar. Já, þeir tóku þarna sensin og keiptu í þessu rándi en ég er hrifinn af því. Já, það eru hreðjar, ég fíla það líka. Þeir megi raun og veru ekkert leyfa Hafinu að byggja upp einhvern banka, þeir verða að halda þeim heiðarlegum. Algjörlega og hérna, ég meina þetta var make it og break it fyrir bæði lið þannig séð þannig að þetta var fair play fyrir Fylki að reyna þetta allavega og hérna
Sjáum hérna þá að keyra hratt inni og Alli hérna kemur í píkið, tekur niður ADHD, nær ekki öðrum en Tony hins vegar hérna niðri til að sópa þá upp, búinn að taka niður 2, Alli ætlar að keyra hérna á eftir þeim bara og Rín hérna og Andri komnir með sikkvot pikkið og Rótiti hins vegar komið inn en þeir eru með bombuna. Hann Kristi í hrafinu aðeins að býta þá í bakið. Sá þarna í tætnar á leikmannum sem í fjallinu. Andri. Hún jafnaði liðum hérna, 2 og 2 og það líka fullt af tíma eftir Kristján, 1 mínúta 12 sekúndur, þeir geta gert hvað sem þeir vilja hérna, þeir geta bakkað, þeir geta farið long, geta gert hvað sem er. Já, ákvörðunartakan skiptir núna máli og þeir eru líklegast alltaf að fara að mæta bara einum því að það hefur verið að kofra bæði sætin og við erum fróðilegt að sjá hérna hvað er alltaf að gera. Lurka aðeins hérna hvenær kemur ákvörðunin. Þetta er svo hjúts ránd fyrir Fylki að vinna, það er ekki hægt að understata það. Heldur betur koma sér í stöður. Leita af opnunum, leita tækifærum, vita lítið hvort annan. Hérna, Andri á vappanum, ætlar hann að klífra hérna upp á lestina. Klefur eins og var í skemmtileg í stöðu, ekkert að sína sig. Ég er stórefast að þeir kíkja á þennan stað. Nefnum að er að bombuna fara niður. Já, ok, næri hún niður. Andri snöggur að hugsa þarna. Hefur bara 15 sekundur til að koma sprengjunni niður og hún gerir það. Bomban komið niður, Andri einn á móti Della. Þetta er svo stórt hérna, vita hvern annan, Andri hittir hann ekki. Og þarf að reyna að finna hausinn hérna núna og þetta er bara 1 og 1 en Delli tekur það og kemur hafinu í 14-9. Tommi, spurningamerki við að taka upp P250 þarna, ég veit það ekki sko, þú ert ekki með armor sínast mér og ég held þú verður að hafa vappan þarna uppi. Þú ert búinn að vera að spila vappa hálft spilið og ert að hitta. Þú verður að taka bara upp vopnið og lenda þessu, ég meina. Ég skil hans það alveg, þú veist, þetta er erfitt. Ég meina, ég vil ekki vera að kóla út hérna allt og mikið en ég held að þú verður að halda vappanum hann uppi og reyna að sigla þessu skoti. Þú ert bara að hitta einu skoti svo lengi sem það ekki lappirnar á honum og maður mun deyja. En eins og þú sagði Kristján, hafi komið í 14 ránd og þurfaði bara 2 viðbót til að taka þetta fyrsta mapp í úrslitunum. Heldur betur og núna er það stórt, það er kaup báðum megin og þetta er ránd sem að Fylkir verður að taka til að halda, ég bara sýnu vonum á lofti hérna. Skulum þetta ekki gleyma því að senast ránd var algjörlega budget ránd fyrir Fylkir. Já, við slum ekki taka fyrir það að Fylkir kom með þetta comeback. Peningurinn alls ekkert skóður á hafinu, sjáum að Delli, Tony, Klefur, fyrst og fremst þeir 3 eiga ekki mikið pening en það kemur ekki að sögum fyrir hún nær fyrsta rándinu. Andri hins var búinn að læða sér hérna út í Ólaf. Veit ekki hvort þeir hafi heyrt á honum, hvort þeir vitað ekki. Kemur hann alla leiðan út. Kominn rosalega langt. Hefur allan eitthvað hugmynd þetta en hann vissi ekki að hann væri kominn svona langt, hann er tekinn niður. Já, jafnt í liðum og komnir hérna á sæti. Ekki mætt. Klefur og Delli hins vegar og Delli aftur hérna. ADHD 1 á móti 3, Klefur Lár en þetta er risastórt hérna fyrir Fylki, risastórt fyrir Hafi líka að vinna þetta ránd. Getur ADHD klötsað þetta, það er svona stór spurning núna við hvernig þetta getur allt saman farið. Tony hindi varnar með geggja línuna. Frábær staða hjá Tony, ég held að þetta sé einn af síðustu stöðunum þú ætti að fara að kíkja inn á. Ég held það alveg. 24 sekúndur er spurning hvort hann haldi þessu bara, ég veit það ekki. Það er erfitt að segja. Hvað, niður? 16 sekúndur, 5 sekúndur niður fyrir stöðun. Já, það kemur ekki sögum. Klefur, hann tekur hann niður frá bomblestinni. 15 ránd komin á hafið og þau þurfa aðeins 1 í viðbót. Matchpoint hafið hérna og já, nú er það dugið að dreipast fyrir Fylki í þessu fyrsta mappi. Við minnum á það að þetta er pikki hjá hafinu náttúrulega. Já, það getur sendt smá sjálfströst allavega í beinaðum að þetta er náttúrulega pikkið á hafinu og þeim líður vel í þessu mappi greinilega. Algjörlega. Kaupið ekki gott. Alls ekki gott hérna, Ingi Vappi og þeir keyri hratt. Alli hérna heldur betur að pússa og þetta, hann hitt ekki skotinu. Já, hérna hér. Nær samt sem áður síðan Andra í staðinn og Fylki bara sofnuð á verðinum hann. Já, þetta er enga veginn von á þessu. Þetta var 30 bomban hjá Alli, by the way. Þetta var 30 frakkið. Dettin er búinn að taka henni rétt út en ok, ADHD og Solo eru búinn að svara. Og heldur betur búinn að svara. Solo tekur niður þriðja. Komnir á bombulestina. ADHD með bombuna, hún er ekki ennþá komið niður. Alli og Tony hérna 2 eftir. Það er Alli sem tekur niður ADHD, jafnar þetta í 2-2. Rýn ekki beint heilsusamlega, hérna kemur niður bombuna, hérna ekki séðan. Það gera það hins vegar á endanum, Solo tekur hann niður.
Bomban ennþá liggur hún, ekki ennþá farið niður, nógu tími hins vegar, mínútu eftir, Alli hérna, hókröptur, keyrir í þetta bara, en hann er tekið niður. 10 ránd. Litla rándi fyrir Fylki sem að hanga inn í þessu, en við erum áfram í matchpoint hafið og núna með að Fylkir ekki mistiga sér neitt. Spurning hvað þið gera hérna, Tommi, sérðu peninginn? Peningurinn er gríðarlega lélegur. Þeir eru búin að halda þeim lágum í þessu sparrándi sem við fórum langt með á í 1-on-1-ið. Þannig að þetta er ránd sem að, Skynsamlega kóli hérna er að spara, sem hafið. Já, þeir eru bara ekki rosalega skynsamir. Nei, ég veit ekki, ég ætlaði að fara að segja, ég er ekki sannfærður að þeir geri það endilega, en þeir virðast ætla að spara, sem að hérna, ef ég var að coacha það myndi ég mæla með því allavega. Hefur hérna í raun og veru 4 ránd til þess að gefa, ekki þá þú viljið fara með þetta í 16-14, en þið liggur ekkert á að klára leikinn akkurat núna. Í 15-20 fyrir að koma frá ADHD en Alli kom með 31 stykki. Betur magnaði leikur hjá Alla. Ok, þetta var áhugaverð ákvörðun þarna, einhver misskilningur. Heyraðar í vappanum hann í miðjunni. Klefi tekinn hérna af Andra og ADHD búinn að taka smá skada. Andra eiga góðan leik. Já, Andra var mjög góður, ég hef ekki honum það. Alli reyna þarna að gera það sem að Klefur tókst ekki og finna frækki á longinu og einhver skaðin. Alli, hann finnur hann bara hérna í termiðinu. Þetta er vappinn, hann er fallinn og Rín, hann er komin út af longinu, tekur niður Della, Alli er hérna hinum með við til að taka móti, Rín er búinn að taka niður Alla sömu leiðis, 2 frögg frá Rín og Fylkir á leiðinni í 11 eins og staðan er núna, Tony og Detonate. Já, ekki afskrifa Tony og Detonate samt sem maður með deglurnar, því að þeir vita hvað þeir eru að gera. Svo sem þyrfti Tony að pikka upp deglu fyrst, en það er unnum það. Það kemur ekki að sökja þessu. Detonate fallið hérna fyrir Rín og þetta ætti að vera Tony, nei, tekur út solo. En þeir vita að geggja skotið og taka út Bjarni, þetta var bomban! En Rín síðan tekur Tony niður og hann má alveg spyrja sig hvort að Tony hefði þurft að spila á tíman á hana. Já, það er vel spottað. Það eru 45 sekundur cirka eftir, en þetta er söpulegt one-tap þarna með kríkinum. Búm! Reifa hann hausinn, en 11 ránd kominn á Fylki og ok, enn og aftur erum við að sjá efnahaginn hjá hafinu. Þeir eru að spila þetta gríðarlega skynsamlega. Já, þetta er full skynsamlegt. Full skynsamlegt fyrir þinn sem ekki segiru. Núna eru deglunar aftur og þetta er hættulegt. Bjarni þarna hafði challengeað Tony. Tony með smá info en núna og Delli hérna keyrir bara inn, hann er bara sultuslagur í þessu, keyrir niður ADHD og náður reyndar ekki vopnum hans. Ég þarf ekki að kíkja fyrir hotni hana. Detonatorna sem búinn að taka út solo og er hafið að fara að landa fyrsta sigurinn í spari. Það væri þeim líkt. Það kemur engum óvart. Allir með armor, hafsmegin, aðeins 3 eftir hérna fylkismegin. Allir nokkuð heilsusamlegir, allir með 100 í líf. Já, hann er bara búinn að finna 1 AK. Þetta er svolítið svona 50-50 myndi ég segja akkurat núna. Spurningum að finna réttu svæðin og annars líkt til þess að finna opnunarfrögg í fylkismegin allavega. Þetta er alltaf sér í öllslega ánum, hefum ekki niður en ég gerir þokkalega skaða á Bjarna. Já, treyta svolítið þarna. Þetta er líka upplýsingarnar held ég hljóta að þessu leiður út á núna. Það er Rín sem að nær niður Klever. Svolítið hikandi hérna, 35 sekundur eftir og núna hópast hafið allt en þetta bombsæti, ég geti lofað ykkur því. Bjarni hins vegar, það er ykkur lögflegi en þetta er áhugavert. Það verður að gera svona hitt þessu skoti en Tony rýður hann hausinn með deglu. Tony búinn að finna annan og allt í hennu Bjarni einn eftir. Þetta eru mögulega síðustu sekundur þessa fyrir leiks. Getur hann eitthvað klösa þetta en hann er komin út, byrjar að tengja hana. Það er hins vegar Alli á skápnum, hann taka niður og Detonate klárar leik númer 1 fyrir hafið. Já, 1-0 hafið. Fylkir bara númer og litlir hérna í fyrsta leiknum. Strákar MVP leiksins og viðkomandi Alli þarf að koma upp hérna og heyra þessi í okkur. Þurfum við að segja það? Ég held við þurfum ekkert að taka Alli átti bara risastóna fyrir hálfleik. Ef Alli geti komið hérna til okkar aðeins, þykist ekki heyri í okkur. Frábærlega gert samt sem maður en Fylkir, þeir gerðu allt sem við gátu og þeir reyndu að koma tilbaka aftur og aftur. Já, þú veist, þetta var alltaf að fara að vera erfitt en út því þið byrjuðu frekar illa, það var pingur svona titringur í þeim og svo framvegis en þeir gerðu vel og gerðu þetta aðleik. Þetta fór í 11 ránd, þannig að ef við fáum CS-skot á svið. Já.
Alli, frábær sigur. Já. Lykillinn að spila á sokkunum, eða? Já, það það sko. Algjörlega frábær leikur hjá okkur og sérstaklega frábær fyrri hálfleikur af þér. Já. Þú átti mjög góðan fyrri hálfleik, 24-5 frögg? Eitthvað þannig sko. 32 kill, 2 assist, 14 death og 2.29 KD rate, það ekki eitthvað sem þú bara sáttu með það? Jú, það mjög fínt sko. Ég meina þeir að fara inn í núna train, þetta ykkar map, þeir að fara næst í Dust 2. Já. Líður ykkur vel í því? Já, mjög. Eru þið búin að spila mikið? Nei, en okkur líður vel það sko. Ok. Hvað þurfti til að vinna trainið? Ég veit það ekki sko. Bara drepa það? Bara drepa það sko. Já. Það var allt í haus og allt fínt. Þið tapið, þið ná að tengja saman 3 ránd áður en þið snúið þessu við í seinni hálfleik. Hvað var svona turning pointið? Ekki hugmynd sko. Nei, það ekki mikið sem við fáum upp úr alla, þannig að gefa okkur upp fyrir næsta leik. Við bara þökkum við fyrir að kíka samt á okkur. Já, ekki málið. Og fyrir að finna skóna hérna og við komum tilbaka með bestu bitan í boði Dominos hér rétt á eftir. Jú, það eru bestu bitandir í boði Dominos. Við förum yfir highlightinn úr fyrsta leik kvöldsins þar sem að Hafið kemur sér í 1-0 á móti Fylki og með okkur hérna núna Jói, betur þetta sem Shine. Yes. Velkomin. Takk fyrir það. Ég sé að hátíð á þér komin í skyrtu og allan pakka. Það er ótrúlegt að ná mér í skyrtu sko. Það er veistla. Við ætlum byrja að kíkja á klippur úr leiknum, stór leikur, við köllum í alla hérna. Það var ekkert umdelinlegt hverju MVP í þessum leik sko. Já, það var bara stórkostlega leik, eða ekki? Jú, frábær. Bara típísku svona Veka Alle leikur eins og ég kann tala um það. Ég tala alltaf um að þessi Veka Alle þegar hann gerir svona, þegar hann er að karja einn ógeðslega góður þá bara hann karja hann leik algjörlega sko. Sko hann er, ég veit að eins og við mótt tala um, hann er tölfræðin ekki allt eða statsarnir en hann er alveg bara í sérklassa hérna með 32 frögg, síðan kemur hópurinn hann að Detnet, AT, Clever, Tony og Andri og Rín, bara 20, 20, 19, 18, 18, 17. Í þessum leik er tölfræðin náttúrulega alltaf því að Alli þegar þú skoða skórbortið rétt í loks fyrri hálfleiks, þá er Alli með 23 frögg og samtals er restina Hafinu með 28 frögg. Þannig að Alli er þá bara gjörsamlega með það á bakinu á sig og rándin sem er unnu þá drap hann 3-4 bara ótrúlega oft. Þannig að hann har risa leik og á allan heiðurinn á þennan leik sko. Já, við ætlum bara að kíkja á flotta klippur úr leiknum. Þetta er skemmtilegt pík hjá Andra. Tekur hann í gegn. Já, sér svona rétt sér í hausinn. Heldur bara einfaldri línu og tekur fyrsta killið þarna. Þetta er í leiknum þegar Fylki kemur tilbaka með smá comeback. Það er sérstaklega leikur að Hafi byrja 5-0 yfir, Terry Train, byrja að vinna pistol og taka svo anti-íkorhóndin og byrja mjög vel og þetta leit út fyrir að vera mjög one-sided. En svo taka Fylki mjög góð 5 ránd í röð og þá held maður að þetta er kannski leikur en svo koma Hafi bara aftur, taka 3. Þannig að svo kemur Fylkir aftur. Fylki tekur seinasta rándið en fyrri hálfleikurinn í rauninni sko, hann fór betur en áhorfðist en samt var hann eiginlega ekki nógu góður fyrir Fylki til að klára leikinn þannig séð. Hafi byrjaði bara vel en mjög flott hann að 5 ránd hjá Fylki í miðjunni. Tjekkum við á geggjum doppel molla frá Fylki. Það er flottu molli á Andri og hrifin að þessu. Þetta er molli sem hann hendir frá longinu yfir Ólaflestina þannig að hann coverar allt og málið er að hann spreddar þess vegna degja. Hafi heldur hans í sloppinn, svo spreddar hann leit og tekur þarna 200 damage með einu molla sem er frábært. Magnað og ótrúlega einmitt þess að segja, kemur öllum hann í opna skjöldu einhvern veginn og bara gaf þeim þetta ránd náttúrulega. Já, frábært utility uses þarna hjá Andri og hann átti flottan leik, mjög góður í þessum leik og eiginlega bara einn af betri spilum Fylkis og það er kannski smá vandamál fyrir þá að því hann hefur vanlega ekki verið það þannig að við þurfum að sjá Bjarna, Solo og AT steppa meir upp. AT var svo sem ábyrg. Bjarni og Solo eru 2 neðstu í stöðsonum hjá Fylki í fyrsta leik. Já, það bara eiginlega má ekki í þessu liði. Þegar við sjáum þá góða, þá eru þeir 2 góðir. Þannig að við þurfum þá betri til að fá Dust 2 sem jafnara mapp. Er það tilvílun AT og Andri og Rín í stuði? Nei, ég held ekki. Eins og við vorum að tala um, þeir eru pingu í rúðinu núna að sína sig og sjá en tökum hérna bara smá Fylkissirpu á meðan ræðmynda því að þeir keyrðu sig aftur í gang eftir að hafa lent 5-0 undir og byrjuðu að koma tilbaka. Já, þetta er enda risaránd hjá Solo þarna. Eitt af svona einu sem að mann eftir frá hann. Man tekur hann 2 góð kill í þegar þeir koma út úr kompuna, tekur gæðan Ólaf og svinga svo hinn og tekur 2, ég held að það ekki 3. killi líka Bjarni tekur þetta, hann er mjög vel tekið hjá þeim og þarna kemur Fylkir mjög vel inn í hálfleikinn en svo er það þetta, Alli með sko 3 kemur deiglunni, fyrsta skot til hann til að skýta út hérna, bang svo erum við Alli með 12 HP í 190 og þessi sprayfat hjá Rín, við missum þetta á honum en Rín tekur hann í 12 HP en Alli klárar svo rándið 1v2 með 12 HP og gífurlega velgert og ég heyrði Tómi með tala með það að þegar hann lendir í 1v2-inu að
spilarinn ekki, þeir lendi í vonum í túgun Fylkir, þeir virtust ekki vera nú svona graðir í að reyna að vinna fight. Andri gerir þetta í seinni hálfleik og svo þarna var þetta líka, að þeir svona virtust ekki alveg vera, peppaðir í það. Já, algjörlega, og þetta er mitt swingarpingu, þetta er 5-5 og síðan faraði bara í 5-10 eða eitthvað. Þeir komast upp í 9-5 úr þessu, það er eiginlega rosalegt swingaránd. Bæði því að peningurinn í hafinu aðeins búin að fara niður, svo vinna þetta ránd, koma sér, og þetta er típist líka svona ránd fyrir hafið að vinna. Með Deiglur, þeir vinna leikinn líka með svona rándi og líka það, eins og við töluðum að þetta var leikurinn hans alla, þetta var líka rándið hans alla. Já. Já, hefur að sjá hnífinn. Já. Mér finnst þetta hrikalega góð, við mistum pingu af því en einhver öskraði og ég veit ekki hver það var. Ég var ekki átt að maður hvað var að gera svona, það er eitthvað. Hann snýri sig bara við og ég sá bara þegar þetta öskur og maður var ekkert að tengja. Það var líka svona stór hnífur, þetta var í Spari og hann gefur mér unni svo mikinn pening. Það er eiginlega vannmettna við þetta því að þetta er þetta á 4-6 og nær nýpnum hann hérna upp í 6-1 og þannig að hann á fullt af pening til að og það er sem hjálpar þeim að klára hann að leika út frá þessu. Þeir spyrjast með peningu. Við erum næst að fara í Dust. Það er mappickið hjá Fylki. Já. Jói, segðu okkur. Sko, Fylkir eru búin að líta vel út í Dust 2 í Lenovo-deildinni í sumar og hafið er ekkert svakalega hrifnir en þetta er samt sem áður Dust 2 og þeir eru með hafið bara svona pögg í lið, þá er þetta bara aim duels og þeir eru þetta er ekkert mapp sem mér finnst óþægilegt að spila. Þeir eru alveg að fara í aftar standið þeim og ég held að þetta verði erfiður leikur fyrir Fylki þó til mappi gera. Já, þetta verður erfiður leikur fyrir Fylki en þeir verða að vinna næsta leik til þess að, bara einfallega tap ekki fyrir hafinu í dag. Þetta er best of 3 þannig að verða að vinna 2 leiki til þess að komast til þess að sigra. Við tökum okkur auglýsingahlé og smá pásu. Það er 1 tími núna til að fara og fylla á glösin, kíkja í sjoppuna og við komum svo tilbaka aftur að vörmu spori. Jú, verið velkomin aftur. Það er annar leikurinn sem er að hefjast og það er stemming fyrir honum. Hafið 1, Fylkir 0, Fylkir verða að svara núna og ég hef ekki bara kallað Dust þeirra heimavöll, þeir pikkuðu þetta. Algjörlega, þetta er bara þeirra heimavöllur, þeir eru búin að pikka þetta. Þeir lönduðu fyrsta sigrinu sínu þarna, í góðum grændat sigri á móti Troppa. Þannig að ég býst við að sjá einhvern hrikalega leik núna. Já, við erum komin af stað, það eru hnífarnir og hvernig sjáu þetta. Við rættum hnífana svolítið mikið fyrir mappinu. Skiptir ekki jafn miklu máli því Dust 2 og hvorum meginn þú byrjar. Alveg vissum að menn hafi ákveðið preference en þetta er svona það mapp sem skiptir kannski hvað minnstu máli. Ég var valið tær sko. Já, það er fullt af lið sem hafa valið tær. Það er bara því að það er svo svalt. Við erum með það helviti mikið læti fyrir hafinu. Hverju halda með Fylki út í sal? Ok. Skellu. Hanna komið. Það komið nokkrir. Ok, ánægð með ykkur. Við verðum að rífa ykkur menn upp hérna í seinna mappinu. Við erum live og núna er allt undir. Ef að hafið sigrar þetta mapp, þá eru þeir Lenovo meistarar 2019. Ef að Fylkir getur svarað, þá fáið úrslita mapp. Og sáum hérna kappið. Þetta allt í hátíðinni í 14 í byrjun ársins, það var að reyna að fá info þarna. Sá ekki hver það var, en ekki góð byrjun á þessu seinna mappi hérna. Delli áhugaverið stöðu mjög framalega á shortinu, fær þessar upplýsingar, bakkar, skynsamur þarna. Fyrstum með Clever 3 í gegnum smókinn! Litla playið henni á Clever til að opna þetta fyrir hafið. Rosalegt, sáum þetta skjóta blind í gegnum smókinn og hann er ekki að tengja þessum skotum innan hann solo. Komur út í miðuna, Delli. Ok, solo nær einu. Clever 4, er þetta aceið? Nei. Það er svakalegt ránd hjá Clever. Litlu stælandir í Della að stela þessum ás af Clever. Já, minnst það vera illa gert. Já, minnst það ljótt. Ég held að hann leiði við það. Er það? Já. Þetta er gegn! Annað eins hjá Clever. 8-10 og 2% kjósenda búast við sigri hafsins hérna. 18% Fylkir, þeir eru heldur betur underdog og vilja svara. 3 skátar hérna á Fylki við samandáðan líka. Deiglur og rest. Já, þetta er bara klassískt plan í Dust 2, þeir eru að ná bara einhverju long range duel hérna. Sá ekki leikmanninn hérna í fólkinu eins og. Það má ekki fara út þessa miði, það var hann gjörsamlega stöður 99% tilfellum. Svo hann hefði aftur ekki finna eitthvað síðan skuggan hérna. Hann alveg tekur upp jafna, fyrsta frakki komið strax. Og enn og aftur þessi skátar einhvern veginn ekki finna þessar opnarnir sem þeir þurfa. Auðvitað í train líka en hafið bara skynsamur ekkert að sína sig Rín hins vegar að finna alla hérna. Okay, hún er ná einum niður. Dettanit er komin hérna til þess að koma í staðinn inn á miðjuna og
Ekki til alls líklegir hérna svo sem. Erum með byssur á öllum mönnum núna. Mínútu eftir nógu tími. Ættu núna bara að reyna að grúpa saman og gera eitthvað en þeir eru ennþá stóískir. 50 sekundur á klukkunni og gæti orðið stórt fyrir þá að svara hérna strax. Þeir eru núna bara að taka ákvörðun augljóslega. Það er bara svoleiðis. Klassist split og hérna koma og Rín hérna búinn að taka niður Tony, tekur niður einn og Delli heldur betur lár líka eftir þessi skipti en Dettinit hérna finnur hausinn á Andra til þess að svara fyrir sig og Dettinit hérna og Clever Hátti einn eftir, getur hann náð þessu? Nei, gera það ekki, Hafið tryggir sér annað rándið og núna verða Fylkir að spara. Já, þetta ætti klálega að vera sparand, mögulega eitthvað P250, eitthvað svoleiðis, mögulega því en stórt ránd þarna hjá Dettinit að koma í hjálpavörnina og klára þetta ásamt Clever í bak. Þetta byrjar maður nákvæmlega eins og fyrsta mappi. Hann er staurblindur, tekur niður Delli. Það sá gjörsamlega ekki neitt þarna. Tony hérna til að taka á móti, hittir ekki þessum fyrstu skotum. Þeir komast í grifjuna. Einn maður hins að skemmskriðuna. Andri er búinn að finna Tony sömuleiðis og upp úr þurru eru Hafið allir þrír hérna eftir. Sjáum samt hver eru aftarlega ennþá. Ekkert byrjar að keyra í þetta. Nei, Advantage er klárlega ennþá Hafsmegin þótti sem búinn að finna tvo hérna í þessari stöðu. Engin armor hérna Hátti er að gera. Ekki bara að tæma þetta B-bónsar B-megin bara lúra hérna á longinu sem við myndum segja ekkert að færa sér neitt framar Það verðist einhver ákvörðun vera tekin að það hjá þeim og þeir ætla að executa það Ég veit ekki hvort það Hátti sé að reyna að feika eða eitthvað, ég veit ekki hversu mikið hann að fara að feika með Glock þarna þannig að kíkir hann og sjá þeir ennþá á longinu Þetta ekki að plata neitt í raun og veru Nei, Alli er búinn að finna Bjarna hérna, hann er svona tekinn af Andra og þetta eru bara Clever og Dettinit eftir á móti 4 fylkismönnum Andri kominn með vopn Allt á Dettinit hérna, allt á honum til að halda þessu vopn hérna Clever er honum 21 í líf, honum hættulega lág Dettinit nær fyrsta, tekur hann hérna Clever Rín tekur hins vegar Dettinit á móti og þá er það Clever 1 eftir á móti 2 Hátti hérna í áhugaverðri stöðu bomban ekki ennþá komið niður, minn á það 30 sekundur eftir og hann getur ekki krossað hérna á þess að hann sjá hann það kemur skoti næra að hoppa yfir þetta er stórt frá Rín, hann er 26 í líf og Hátti tekur Clever í bakið kemur Fylki á blað Hafið 2, Fylkir 1 Stórt ránd þarna hjá Fylki og þeir voru bara að sína sig á longinu og létu hausa sig einn af öðrum þannig að það er ákveðið spurningamerki sett á það hjá þeim en Þú ert aldrei að tapa þessu randi, við slum bara segja það alveg hreint út. Já, það er bara þannig. Það kemur fyrir bestu liði eins og við sjáum. Hafið náttúrulega ekki mátt tapa mappi í þessu móti. Hafið vinnur náttúrulega ófá svona rand líka. Já, fyrir utan það líka. Þeir eru mennskir, en þá eru þeir konið í sparið. Dettinit á deiklunni og já, við sjáum 4 deiklur og 1 skátt og alla. Já, við getum sagt það bara í 100. skipti þegar við erum afskrifað þá. Nei, það er alveg og Alli hérna 3 HP þetta er svona hættulegt hérna hjá Rína að vera að sína sig hérna á móti skápnum aftur, rípíkaður raun og veru Já, hættulegur leikur en aftur, þeir hægara enn í bjóstuði til að byrja leikinn, bjóstuði kannski svona aðeins meira tempói Ég meina, ef þú ert Fylkir og þú gerir ráð fyrir að hafi sig að spara þá vistu þau á deiglunum Þetta var molli aldarinnar Þessi var sett Þetta er eitthvað æfingarsvæðinu Hátti, hann er allan að koma í grunum með vappan og þetta er staða sem er gríðilega hættilega spottar þetta aðeins byssuna Hittir Tony í gegn ekki aftur samt sem aður og Tony kemur svona í burtu Við getum ekki ákvæmst hvernig hann á að skjóta sólotekunni og svaraði hann alveg Bjarni hérna með sprayið, tekur niður 1 Delli fallinn, Andri nær niður öðrum og bombsettið við það að falla aðeins 2 menn hérna eftir og þeir eru báðinni og setja spónið þannig að bombsettið sjálft er fallið, ok, Clever tekur niður Bjarna sem var orðin lág 2 og 3 og já, þetta er ekki búið, Fylkir eru ansi lágir, bomban ekki ennþá komið niður. Bomban er sem komin á sæti núna, fer niður og Clever og Alli reyna, Alli pottþétt. Clever ætlar hann að fara fyrir lengstu línuna. Ég held að þeir eru ekki að reyna þetta, þeir eru bara að reyna að valda efnahagslegum skaða. Ekki það að við viljum taka spennun úr rándinu en miðað við stöðuna þá verður þeir ekki að reyna að vinna þetta ránd. Það er nokkuð ljóst. Einhverjum fínn í næsta ránd hjá Hafinu og það gæti komið sér vel að halda einum Aká eða jafnvel einum Vappa eða þeir verður hefnir. En hverju sem fylgir þá er Fylkir að fara að jafna hann leik 2-2. Grunar að sjálfsögða að Clever sig þarna í bakinu og grensa þarna lobbyið.
Rín hérna tekur niður Clever, Alle einn eftir, bomba fara niður, bomban springur og við þurfum að taka örstutta pásu hérna. 2-2 og já, allt galopið náttúrulega. Já, við erum rétt byrjuð. Kemur allir bakinn á góðu P250 kaupi þarna sem fara bara hægt og rólega, býja eftir að Peking koma bara í andlitið á þeim og gera þarna gríðarlega vel og ná næsta rándun eftir það og pásan er búinn. Eru núna að fara í raun og veru Það kom ekki bæði frá hafinu, ég held að þetta er betri peningaldur eftir að tapa 2 rándum í röð. Mörgulega forsa meira heldur en ég hef spottað, þannig að Rannars bar tækifæri fyrir Fylki til að komast yfir. Það er nú verið fyrsta skiptið þegar við kemumst yfir í þessu einvígi þá. Já, ég hátti hérna framalega Alle hérna búinn að taka niður solo í gegn og Dettinir tekur niður ATHT. Svo skemmtilegt setup. Það er svo nákvæmlega sama. Alle sé hérna búinn að finna andra og þessi spör hjá hafinu eru biluð. Ég fíla þetta responsan hérna, keirum á B-bónsið, reynum að taka það, en á þess að ekki fragginu og alla, en það er mjög erfitt að reteika B-bónsið eftir að fella upp. Þetta er svona helsti kosturinn hérna fyrir Fylki í stöðunni, eins og það er Rín ekkert sérstaklega samlegur, verða að gjöra svona að finna einhver frögg hérna áður en að bomban fer niður. Það er erfitt að halda þessu með 5 óvinni. Bara að fara niður, er það ekki? Gæti úr svona hrættir, það fer niður, en þeir fella bara hérna Rín er fallið, Dettin tekur niður hérna í skóknum, þeir vita 100% á honum. Clever tekur niður og þetta er flawless spariránd hjá hafinu til þess að koma þeim aftur í forystu. Missa ekki einn einasta mann, Tómi. Þú veist, hvað er að gerast? Ef þeim vantaði eitthvað pening þá var hann að pikka þér upp náða byssur og fá þetta allt frítt bara. Þetta var bara fóld og reyndar frábær skot hjá Alle þarna í miðunni með skátunum. Já, Fylkir væntanlega kaupir hérna. Geta droppað. Clever vaknaður, 8 kill, 2 dauðar. Það er kannski ekki gríðarlega atkvæða mikill í fyrsta mappinu en hann er kominn til þess að spila hérna. Þannig sér hann í hann að hitta hann ekki. Vissum hann hefur takkað hann. Ekki þessinni. Þeir vita af vappanum núna og spurning hvort að Fylkir reyni eitthvað aggressívara heldur en hafa verið að gera hérna. Mollin stoppað þetta. Það verður mér að spilja þá maður hafi verið að gefa sjálft í raun og veru. Hann hérna alltaf að halda langinu og þeir halda sjálftinu bara aftarlega. Að gefa Fylki þetta map control. Saman með miðjuna. Það var nokkuð passíft spila hérna frá hafinu. Svona litið meira heldur en ég hefði búist við. Já, ég hefði búist við að það væri og jafnvel sjálfti líka. Voru það í Fylki líka. Það er alltaf gott, þú vilt mixa þessu. Þú vilt ekki alltaf spila sama veg, þannig að þetta er alveg gott að þeim. Út miðjuna og þarna er Alle mættur til að taka niður Bjarna. Hann er eins og að tekina Rín og þeir eru að keyra inn á sæti. Rín búinn að taka niður Clever líka og þetta er opið B-sæt fyrir Fylki. Eins og ég var að tala um þetta rétt á það, það er svo erfitt að retaka þetta bónsa. Þeir eru 3 og 4, bomban það bil að fara niður. Og já, skátt til þess að gera hlutina verri á Tony en eitthvað pikk bak á. Molli, frábær Mollin er ekki að stoppa á held ég algjörlega en ATHT tekur niður Tony og ATHT tekur niður 2 Delli, 1 eftir á móti 4 og hann er aldrei að fara að gera neitt í þessari stöðu nema að halda og Fylkir enn og aftur að fara að jafna þennan leik 3-3 og hvernig peningurinn þokkalegur hérna á hafinu sín sem er eiga mögulega kaup fyrir Solo tekur hérna niður Della og Fylkir jafnar. Ef þú vilt að einhver leikmaður byrja að fara á eld akkurat núna þá var það líklegast ATHT. Aðalvappin er á þeir ákveða að nýta þessa dollara. Já, góður í fyrsta mappinu ATHT, hann var alveg að stíga upp þar. Algjörlega. Var hægur í gang samt. Fragg hæstur, já, getur verið það, það var tilstrákur. Reynir ekki pekið hérna fyrir mjög seint. Sem hérna Kríkin taka þessa línu, er þetta vappi sem er hinum með til að taka móti? Já, þetta er það. Ok, Alli ákveður að halda ekki þessari línu, það er svolítið áhugavert. Bústæðinni haldi henni kannski í 10 sekundur eða svo. Nú aftur að spila, já, mjög svipað. Taka longið, gefa shortið. Það er búið að vera svolítið hvernig þessi ránd hafa þróast hingað til, allavega bærándinn. Og aftur bara svona þreifingar millir en Alli er búinn að finna fyrsta fraggið í miðjunni, bomban dettur. Það er Rín sem fellur. Solo líkurinn hættulega lágur, sá ekki kannski, hann sá ekki ATHT yfir smókinn, Alli snegrir til, tekur hann niður og þetta er alltaf fallið sundur hérna fyrir Fylki. Þeir eru nú ekki búin að gera neitt í þessu rándi, ekki búin að taka neitt map control. Engar skada bara hreinlega. Já, ekki gera neitt skada, þannig að það er sundur hérna bak í smókinn, það kemur Dettinir sem finnur fætti, það er Alli sem finnur sitt þriðja. Dettinir tekur svo niður solo og þá er Andri 1 á 5 og já, erum við að fara að sjá þetta? Við erum að fara að reyna að finna einhvern veginn að finna eitthvað pick og
gera ekki hérna, hann ólíklegur rýpíkur, nei, tekur sér niður alla. En Detonate keyrir á hann til þess að koma hafinu í 4-3. Alltaf þegar fylkin á að jafna, þá jafnar hafið þetta og fer bara yfir. Þannig að ég býst við að fylkir reyna að svara núna. Geta keypt núna, þokkalega á já, gera það. 4-3, svolítið fór segir, bara fram og tilbaka. Já, þetta er barátta vantarlega einhvern veginn klifmýraði. Ég ætlaði að gera þetta. Það er bara þannig Klefurinn að taka á móti Alli sömuleiðis á vappanum. Hérna kemur inn í smókin, Alli hittir fyrsta skotinu, Bjarni fallinn. Og Klefur fær ekki að taka til sín hérna, hann gerir það svo sannarlega nær einum. Alli tekur annan, Klefurinn er raunin komin 2, Sikko frakkið og Alli og Klefur gjörsamlega að loka þessu B-bombsæti. Þeir taka varla skada, ég er ekki svona vissum að það hafi tekið einasta HP í skada þarna. Allir á 100. Bókstaflega flawless. Þetta var rosalega vel tekið á móti þarna og já, nú eru Fylkir leiðin í spar. Ég veist líka ekki vanmeta að þetta var force hjá Fylki, þannig að þeir, þetta er dýrt fyrir að taka svona til. Mjög, þeir voru án þess að gera neitt alltaf. Þessi hraðabreyting átt að gera gæfumuninn en hún kerði ekki neitt. Þeir líka stoppa bara sem lífið. Já, ég var að búast við einhverju aðeins sniðara en eitt klassískur rússi getur ekki klikkað. Þannig kemur Tony, hann hittir ekki fyrst skotinu. Delli hins vegar er þeir vatnar á bílnum en hann er tekinn niður að Rín. Tony er núna að hitta skotinu, kom með 2, kom með 3. Er hann bara að taka 4 þarna? Nei, Detonate kemur og tekur hann. En hafið, er í fullu 4 hérna. Sannfærandi, mjög sannfærandi þessa stundina. Og já, Tommy, við erum kannski henda þetta spurningu á því hvað viltu að það geri Fylkismegin? Ég vil að raunir bara defaulta sitt aftur og reyna að hendi einhverju að smóka, ná map-controluna aftur og ekki falla svona... Vá, skotið! Þetta er eitthvað spyrjum líka. Ekki, það er fínt að fá ADHD pick bara í byrjun. Rín hérna. Að finna annan. Já, búinn að ná í vappan líka. Headshot, gríðarlega stórt og já, þetta er hættan. Ef þú ætlar að spila svolítið kokki í miðunni, jafnvel þetta sé bara skát, getur alltaf tekið þær hausinn. Tony, Klefur og Delli einni, já, 3 eftir á móti 5 og þeir eru konir hérna með vappa. Megin. Þeir eru verið ekkert map-control þannig, þeir eru ekki búin að koma eins og longi, þeir eru ekki búin að taka miðjuna eða shoti þannig að gæti svona, já, það er einn svona galli á þessu hjá þeim, þá er það að þeir hafa ekki mikið map-control. Algjörlega, þeir eru að taka núna bara ákvörðun, gera þetta saman, en já, þetta er nákvæmlega sem ég kallaði, þið verður bara að drepa á. Einfalt, skjóti í haus. Og ef allir myndu hlýða Tomma, þá myndi bara ganga vel en hérna er Andri að reyna að ná einhverju bíki hérna á Klefur en Klefur svarar og þá er Tony hérna í góðri línu sem hann næri ekki að nýta sér, hann tekur svo fullt af skaða sjálfur hann tekur niður að ADHD, Klefur að koma í rótetnu, Delli með honum hérna til varnar, Delli einninn þá, þeir verða að kíkja á hann saman hérna, Bjarni tekur hann niður, Klefur einninn það á móti restin, nær að taka niður bombun en er svo tekið niður á solo og Fylkir nær að, já, krafsa sig tilbaka. Mjög flott ránd þarna, opnunarkillið frá ADHD náttúrulega óaðfinnulegt og flott þarna hjá Rín að spretta í vappan og ná hinu. Tóku síðan bara góð ákvörðun þarna, fóru saman longið og treytuðu mjög vel. Þetta er bara, þeir þurfa að gera meira af þessu, þeir eru góður í þessu, þannig að Rín að leiðin í longpiki, það er eins og er enginn að fara að vera þetta hinum en Alli, hann sem finnur fyrsta frakkið í miðunni með því að taka aggressivt pík sjálfur. Spurning hvort að Rín ekki bara, jú, hérna koma sér út longið, reyna að ná þessu map-contróli. Koma sér í grifina mögulega, mjög klassískt að koma 2-3 mönnum út longið, skilja kannski einn eftir í grifinu og vinna svo aftur yfir í miðuna, reyna að taka miðuna, sjokkið eitthvað slíkt. Algjörlega, Bjarni að það með eitthvað set smoke. Já, ADHD kominn í grifinu sem tölum við með vappan, leita af... Smók sitspón þeir ætla að gera þetta. Það er bara svoleiðis þeir eru að fara að koma hérna longið. Bjarni fremstur í flokki, Detonate til að taka á móti, allt smókað út, þeir ætla að lifa á honum að feita eða hvað, neina, hérna kemur annar smók, hérna kemur allt stöffið, Detonate ætla bara að bæta þessu, kemur þetta fram að nær einum, gerir ekki betur en það, en Rín svarar þessu, Delli eins og að bara taka niður annar, hérna hoppaður upp á bílinn, Tony með fallegt skoti en ADHD svarar, hann 1-3, þetta er smókað hérna, hann getur krossað, hann er ekki með bombuna á sér, jú, hann er með bombuna á sér eins og stendur, nógu tími til að vinna með 50 sekúndur til stefnu, hérna kíkir hann, sér í hausinn á honum, ákveður að taka ekki skotið, það er allt í nálum. Sjá líka það maður að verka longið tilbaka. Líka eftir mannum í sig. Skins að þeir eru að gera bara uppið. Þeir eru að gera 100% réttar hlut. Þeir vita hann er að vappa. Leiðunum bara að planta. Þetta er allt í lagi. Ekki sæl ykkur. Leiðunum bara að koma bombunni niður. Þeir eru skinsilega í stöðinni. Þeir eru bara að fá svigrum til þess að koma henni niður. Núna koma þeir heyra að hann heldur þessu inni. Og hann svormaður inn. Hann finnur fyrsta flaggi en næri ekki að finna annar. Klefur
siglir 7. rándinu heim fyrir hafið og þeir eru farin að taka nokkuð afgerandi fórstuði fyrir hálfleik. Já, þeir þurfa að svara núna. Þeir eru væntanlega að fara að skella í eitt rosalegt kaup bara til að stoppa blæðingunni í rauninni. En þetta er alltaf hafið við stjórnum akkurat núna með 7 ránda sjálfsögðu. En þeir eru að svara svo vel með þessu opnakillum. Þeir þurfa að hætta að deyja svona í byrjun frá þessum pikkum frá vappanum. Alli búinn að vera... Smekir að fara í það, hittir hann ekki í gegn en... Herðu,